Sua mali e oe anganga paia a fiumaya e mana o mia o lo fetalaya mai mato te fia fa'alongo iai Totema liliai Yeshua mali e oe anganga paia a fiumaya e mana o mia o lo fetalaya mai Mato te fia fa'alongo iai E mato te ma lili e ai A apa mai fa'u mai Tango mai Yesu iai Tangata awa o le atua e o le mana holo pa I mai anganga paia e le mawhai e upona whaamatala Tangata awa o le atua e o le mana a apa mai fa'u mai tango mai Yesu iai
o te whātalo whātu I le tunu le nei tai au fau whamano whanau manuia, nei ua tātua uria le tai au le nei o le stofi o le aso luas fulumale lua o Januari lua fe luas fulumale ono. O le au au nanga ma le tautua amata le nei le siu fonga le laumua. A mai ale vi ingo le tua, o le a whaafonga iai, mai le e whakasa Hata Valley. Ia ona sa unuele o le titalo e amatalia ia tātou whaasala launga le nei tai au, tālo whalawao. Ia tātou te talo, le tamāpa I ai, o loa lofa maloanga le lei, mātou te manatua ma le anganga whaafi te tele, nei māsa oma o lo mātou wola I le nei lalolangi le tū mau. O lau o fio o le mātai sau ma le pongai o lo mātou wola ma le mālosi. O lau o fio o le atua o le langi ma le lalolangi nei, ma mea uma o iai. Ma lo whaafetai I lau pule whaale soifua I lo mātou wola ma le mālosi I le nei asa fau o mātou maua. O le nei ua malei fua mai I lo nuu ma ua taape atu e tofu malana I matata ma ngā ruenga ese o puno nou ma au nai. Whaafetai tele mo au whaamanuianga I tele o lo o sa saa mai pēa mo lo nuu e a mata mai o na tai whaale malo, e maise o e kāle sia, nuu whaapea maa inga te tāsi. Mātou te langona ai le whaatau waa pe a manatua, I o mātou a leo ma whaale tonu tele, e maise o le mauanga sala o lo mātou whaia pea ma le iloa ma le mauti noa, I lea aso ma lea aso. E mātou te tālo ai ma le anganga mawalalo, se ia wha mole ma ia wha ngalo mai I mātou o lau whanauanga sala. O mātou moonga ma tālo talonga I le nei asa fau, se ia e alofangia ma wha manuia lo mātou o tenu whaafonga, ma ie mātutua se ia o I se o pito I titi. Alofangia o mātou tamā ma tina mātutua, Fua I le malosi o le tino mai mai o loo whenga iai. Whamanuia o mātou taitai o whainga malo I New Zealand nei, ae whapehai ma Sāmoa. Ai mai se o taitai o mātou e kāle sia, nuu ma ainga uma.
Ia maua e loa tunu a toa, ia whaamanuianga ai maise o le file mu o lau fio. Whaamanuia lo mātou o tunu whaafonga i le au nanga le nei le si ufonga o le lau mua. Ai maise o le au ngaru lua i le nei fo ia sa fau. Ia mātou whaia mea sisili, mai wai mea uma i lou lava vi inga. I le swafa po ia o Yesu le li ma le whaola, o mātou te tālo tuai nei. Amene. Ele hace alofa esilia.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here.
Sano fifi falong ile atau le tayao. Laugh of the morning. Sufong lo mua atau le tayao. Ole tatu por kalame le ata ole taia ole nei tatu te felo ai lungo pe ule e pe ona tu mai fasa longa ile aso na nafi ya ole tala fia ole mo ole ola man malo sil nei tu ole tatu tu no e au te o fo lo fam fatalo fatu ile tatu tu malo so fu malo fo lau ta ile tu na tu singa fo tatu te felo ai sunga fa fenga nei tatu mutu tausi ole malo so le tu no mana fa nau patalo fa mo fo lo fa tu le tai au tono Wellington ni usila mo se vai ngol langi lo e mo mai tatu fa sele lo ia ma lo la vol tau tai o se e la vol tatu sa e le nei tau sanga na tu ia o le wa tele na to fo il to tele o le tino inga lu ma tiute se i vanga na ila to lo ave piala to asmano lo ia o le va vai tu Wellington ni ya so po pe fo ling mai fa malu ne minute on tatu se tu le talo le tau malo so fo malo fo lau e fa wala lo mo tatu fa se longa pe o le website www.samoacapitalradio.co.nz o tatu Facebook Sāmoa Capital Radio e o le YouTube channel Sāmoa Capital Radio e mo tatu frequency tasi ono tasi mo tasi fa mo le mfa ina fa fonga mai ile nei tai au ya o mai le nai tu o tatu wa inga ma tatu no tatu tunu o mesel tatu au fa fonga ya tonu New Zealand, Australia, America, Hawaii, America Samoa, o Samoa, o Alaska, o Kanata, Afrika Saute, e pe isi nei vaenga na o le atunu o polalangi e nei o tatu tangata o lo fa longo mai ya o fatele atu programa family nei tai au. Alo fatu ya tu le epa matutia fa tai sunga Island Solomona le wanai mai e fa pe ya sunga ya media fa mona fa tai tele lava sunga ya fa vai ta fili malo fa vai ma lui le so ma fo fuanga epi fa le lo tele atu programa le sunga ya losa mai fea fa tai fa talo fa tu ni tai fa tai ya Joseph Willis Simmons lui tele tai fa wina tanelu ya ole so a pali e mo sion tu a lo tele atu programa fa tai ma foto mai le la tatu se atu nei fa fianga dos furu minute o te nei di tu la fitu mo le penino te fa a mo le punia la va a Sāmoa le penina good morning talo fa lava maloni tatu so to kelau si fonga le lomo a Le faccio una tutto ile alla moana so
Tatou tala o le tau mo le reitai au pe o le wharia le ofisa o le vai tau le so i ina i timu e wha malu malu le nei aso. O le aso a tai au ina i timu le tai au na matalo ni vai le matalo la istaimi. O le asto na i he timu na matalo ni kilia ya ma e fōringa mai matele la wenti munga na asto na o le aso sa ina i timu na matalo ni vai le matalo la. O le aso ngafua o le vai aso fōu o le alangi le lei le tau. Wawai ka piti le sofa pea mana watu matara naki Marlborough taupo ma waiwe rapa e to uluti munga ile asono nei. O le nu leo whanui he ili teime wa iele matale la matele ni wha malu malu le so ma yeina i wila mawhai tili Hawke's Bay. Au kilani le so lea e ili teime wa iele matale la ma e wila valo timu. Ma vai ile motu i saute ile asono nei matele ni ti munga le tele o vayanga le motu i saute. O le malulu o le eolo iai sifuru luanga ilunga sifuru ono ea mawhanawhana le motu i saute sifuru waluanga ilunga lu sifuru male lima. O le au telenga o le atunu o ne yaso e matele ina te munga le tele o vaenga o le atunu. O pia e whai titi lia le aso nei lu sifuru iwa le fuo le e vela lu furu ono le ea mawhanawhana. O le angoto ifo le la le so Wellington le toi 5 minute le iwa nane le fiafi e o soa ele la tai au sifuru 2 minute te ele ono le tai au a tai au. O le fuo le malulu Wellington manutua oi sifuru whaanga ilunga sifuru male ono e mawhanawhana sifuru fitu whasolo ilunga lu sifuru male tolu. Tala o le tai nei aso Wellington e sua le tai te o le valu le tai o nei pe le tai toi 5 minute le tolu i le awa uli toi sua le tai toi sifuru 2 minute i le iwa nana i le po. O poli rua ia pe le tai i le afo le ono i le tai o nei sua le tai toi sifuru tasi minute i le tasi nei le awa uli toi pe le tai toi tolu minute i le fitu i nana i le fiafi. Tala nao le tau ma le tala o le tai mo e whangota ni aso ia mnuia tele ia fuafuanga le tātou tunu. Ia ni staimi e fuafuanga ngā luenga le tūlanga o le tau. Ia mo le swinga le tupe ni aso tasi talani usila mo la tupe Australia e valu sifuru ma le 5 sene. O le tupe Amerika e 5 fitu sene tasi talani usila mo la tupe fiti tala lua fitu sene. Tupe Sāmoa tala 5 sifuru ma le 2 sene. Ia ma le tupe tonga le utala lua iwa sene. Tasi talani usila mo la tupe Sāmoa tala 5 sifuru ma le 2 sene i le so tala 5 2 sene. Ia manuia le foina la use eleni. Ia mano la val soifua manuia le wa soifua. O le vano fa manuia nga wa soifua mas fa na ule utatu ia i le tai au le nei. Po le aso 2 sifuru ma le 2 o le fola unga le masino Januari. Ia manatu ia o le ue auria mailo wa soifua i o le tausinga alofa leli. Fa manuia le tu ia to o le email level na aso fa na at Sāmoa Capital Radio.co.nz pe afia mai se fa manuianga. O le tusi feitaulo mo le tusi al perfecta o a mosa e 5 fe upo e wha. Aua o loo wha pia mai ova ili a ingo Israelu. I au tau sa ili mai a te au tau te ola ai. Ia, ma nei el feitau o le nei aso sa ili le tua maua ili ola. Aua o loo wha pia mai ova ili a ingo Israelu. I au tau sa ili mai a te au tau te ola ai. Manino a. Ona o ia maua ili ola. Ia manuia tele lo wa soifua
Ia le pese nei e whaamanuia tua i utou as whanau.
Usmel Fafonga tala mena tupula langi ne ya se tato ni ele se luas fun manelua o Januari. O le aso nei tu sanga tasi fitu tolulua na fana wail tangata leo George Washington. O le urua i Palestine leo malo Amerika. Lo nas fana nei tu sanga tasi fitu tolulua. O le sol tu sanga tasi valu fa o. Na urua i taunu mai ai tangata Europa o tangata mai Britania ia mananofo i New Zealand. Ia o le nuu le na mua taunu mai ai mananofo ai o Pitone. E te tonu mawhaawaina i loa maua i loa Wellingtone. Ia o tau umalo nofo i Pitone ma lor soifua o le son taunu mai tangata Europa mua nofo ia Wellingtone. Ia na taunu watula ina i Pitone. Tu sanga tasivalu fas fulu. O le sol tau sanga tasiva o tasi o tangata e swafa ia Edward le fitu na taua o ia le tupu le soi na ua maliusi o le tina o Queen Victoria. O le sol tau sanga e tasiva lua fa o le tangata e swafa ia Ramsay MacDonald. O ia le urua i pā le mia o le malo Britania mai le vaianga wha upu whai le leipa. O inga o le urua i taitai a lea o le urua i pale mia lea o Britania e sau mai le vaenga le leipa. Na veo ia pale mia le aso le tau sanga tasi iwa lua wha. O le sol tau sanga tasi iwa lua. O le tamaitai swafa ia Ropeta Bonda. O ia le urua i tamaitai kanata o malanga i meio space ia po vaavo ile alu vatetea. O le sol tau sanga tasi iwa valuiva. Na whatau nuu ina ita alonga so ngā fusi o le Super Bowl la pifa Amerika lona luas fulu mo le tolu. Na taalo ai le lile o Chesi Sapolu. Ia whapea o Sāmoa lona whale o taalo i se Super Bowl. Ia ma na taalo ai le so taonga lea na taalo le aua San Francisco 49ers. Na manu malona la to au luas fulu ai i le se fulu mo le ono o le au lea Cincinnati Bengals i se fulu mo le ono. Ai luas fulu au 49ers. O le asone nei e tātou tala whasol pito. Ia, na iai le saunoanga a lisi Palestine leo Amerika e suafa ia Lyndon Johnson. E whapea, if one morning I walked on the top of the water across the Potomac River, the headline that afternoon will read, President Can't Swim. Whapea talan tu siel tamano le tau ua e fo tangata lea. A whai sa vali o ia I lunga o le vai tafe po lunga o le vai na tau o le Potomac River. O le winga o tu singa mauru tala o le pepa i le nā fwoi vai tau I Amerika I le aso arana. Whapea mai, o le Palestine tātou e le inofe ausi. Tātou tala nātou maua le whapoponga tai masani whaftai. Sāmoa lea ua tai matali. Ua manu mai le autu o le ngangana Sāmoa. Ina ia o ina I o tupulanga lalo maoa. Ina ua motu ma le taula e tu maulona o ina. Lo tato fi awala vane I vale
Whapei ona manu manu o le tawa e I ona fulu E whaapea fo I Sāmoa e mama pola wa I lana manuku E bei o se umanongi E sili sili le taumata Ai te u I le vaolo uvatu malo umama Tele ole vai a sole mangana Sāmoa Pola uia I langi ma Pola ui le matila foa Awala pane I pisia I ngā luta ole vasa Tautua na ia sisi le la afa Forma tau tua si fongo le mua le tai au le stofi fa fianga ma le sunga tap soli mai ava u fi malu lo sa o le te mile o to sfur van minuti na tale o le valu ta tu telefo pe o le masedi ai a malo atu ya pasta tapoino fu ainga ya paongo malo so i fu le sunga fa finga inga sam a sunga saulo fa ya sunga tau mai le al sana lo fte atu por kalame sunga fa va te fili manuia fa unga lunga le ya so e kam o malo lava al pati le la ulu Mafuta mai manureu e ukilani, maluia tele nei aso I whiau ngāluang amata. Nisi o tala lata mai ma losi lewa te munga pe o leo tau ranga le putia le tau nei. E le nuna o papa moa. O ringa mai e lua nei tangata na e sa idia le teimi nei. Halo fai. O lisi tangata o lo o e lisi tangata na manua ti ngā ina. Pe ama le sifuru wafe tangata I a inga po tangata I a inga I Bay of Plenty. O le ripotia le tau nei le isa e le tise. Na o na whamanatu atu peo to I Kispen, Bay of Plenty, Coromandel, o Hauraki District, Whangarei, o ringa mai o lo te tele te munga, na amata mai le pōna pō, whai tete le leipa whai o mō me tātou whasala. Lunga ringa te leo, tō I a inga I, mana I fōi le. Siaki po a mai la tau, pia na whaino atu I talanata mai a le Radio New Zealand. Lua nei tangata le misia lo inga pena tā whea I tā whinga na pō tālu sia. O lele o maua le temi nei a maua mulimuriane o lo so I fua pea. O le tūlanga nā lulu wā o le tau na iai a isi nu ui o le tātou I le moto I mātu nei. Mo I nei ai Wellington o lo toa lava le nei tāe au. Le oangi tele le savili e mawhana whana lava le tau. Manatu o lo o whapena se tū o le lanolangi o lo e mōma I tātou whaasalalonga. O le tautua lava le nei siu whonga le lau mua. Ia le au nanga le tine I mua ni usila I totonu o le nei ai. Le la tau whaasili silanga le nei mo le whaamoe moe le aso atai au. Alo fatia Elena tupse manuia tele nei tai au. O whaelo mai la official tine mu ma whalawalawe tutupu whaafosei. Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fuluruanga e le tasi le a woli o le aso wharai le aso lus fulmal tolo o Januari.
Ona o lea tūlanga o le awa ai ai le whaatuai o na tali atu o sui o le ofisa i ni wala awe o mai. O le whautuanga mo le tōtele i a whae tete o na whaatino ni vaenga o no tūlai mai ei ni mu. Tautua nā ngā sesenga o mea taumafa i a awa le tūlafua ia. Mana tua a whai e tūlai mai se mu i a vave alu ese mai le fale ma vili le tasi. Asia siane le tūlau o le fireandemergency.nz moni whaamatalanga e tusai ma nei fuafuanga. O mawhai nei ona whaatau top up al DigiSound i lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fo i ona la fo i lau se eleni le mai cash al DigiSound i Sāmoa tonga whiti mawanu atu i le fi e na o le lima tala. E le leile rate i aso taitasi mai whai mo fie fo i ona le si tala ai oe. Asi asi le website www.clickx.com. E la fo i sau top up al DigiSound. E la fo i fo i sau tupe le mai cash al DigiSound i Sāmoa tonga whiti mawanu atu. O li si whaamtalanga whaafsota i le o lua tasi, lima ono tolu whawha. O lua tasi, lima ono tolu whawha. Sekia, DigiSound. Nisi o tautua lo langango ina le tātou au nanga nei he pe le DigiSound, malana whala ulone nā sifuru rua minuti lo toi na tāne o le tūna e vanu. Whatara whātu ia pale la vea le mafuta ma ia whenga uta. O ameri tau i Sāmoa pale, e lo fitele atu le porokalame, whapea fo ia taape mafua, ia mesiona tu au lo mafuta mai lo hat. Sunga ia talavu pes 40 lo tele atu programa te sia Agustino mano ya te tonu ya o lewa tapina pena nei matua molitoya e wa onga nava yaso ya pole va yaso fo yo tua e o le songa fua saula so lufu lono la smalo lole au kilani la to anniversary ya on so ile mala so malo lo ta to le waitangi le so no o le masina o February lo vinga umalas farila saula farila no tua le sia so malo lo ta pena ia ulivi mau aso malolo i ona toia e fo ile ngā luenga le aso fua so ile aso iva o le masina o February ia ua tātou sāwali vali fo le nei tau sanga o ani au fuafuanga ua whātā oto ma whātā tia mo le nei tau sanga ia ngale le ile li ma whātau nu nā fuafuanga uma pe tā pena i Sāmoa le whāunga le nei tau sanga ia manuhia tele nā fuafuanga o tāno ile li ia Pui si o tātou tunu o mai matangi ma wha
ia whātia i le Pasifika i le whaiunga o le istausanga i aulia la matanga o le istausanga. Ina ia sao mauli pēr wholaunga tātou. Ia, toi o wholo whātou por kalame nei tātou matua tausi umalawa. Le minute yn whaafonga lori tātou telefon rela tāle valu tau sifuru minute le valu. Manu wia ngā luenga matau ni nei aso i tātou tunu. Whaafifianga marisunga alei, malau whai pese ale All Stars. Ia la tūwhal tātou wafa. Alo whātou lona lote manuel tāi au whaafitai le mafuta mai. Aole anga kongo le kākou kai au pesisi le whai le neu ma vaonga mākou sue i vai. A mawai le lupe ma le upenga o le a whasoso. Au si la ua le whasoso. Sāmoa e la uala ngā upu, e mamai le taba e iona fulu, e avatua e se pautuanga, tau whimau lau anga nuu, a tau nuu o ni malo, le au manga wa tau whaimio, ali i tai au o le nuu, e topu le matai ma le ava e Talofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa pa fonga mai pea i le si fonga o le lau mua i Wellington.
Ao ai ona pale te tele Pisi nisi whātaunga ese Ua whaatulanga mea uma Pale ainga tama le computer O lou taulanga lea Sāmoa mo aso i luma Aso i luma Tula i mai nei loa Tongi sa uma a ua e mautino O lou sao lea mo la taua Sāmoa E paloma le oli whawhetai nei mo lou tofi O lau Sāmoa o le whatu o le Pasifika ina nei mo atu Ave ese le whaitu au e tele ai o tā ai e mau Hele mawai se Sāmoa mautu ma whaavavau Ma whaavavau Tula i mai nei loa Taungi sa uma a ua e mautino O lou sao lea mo la taua Sāmoa O lou sao lea mo la taua Sāmoa O lou sao lea mo la taua Pawhianga o le tai au, ia malisunga tēnā i tautua te tolu minute lo toi na tāle o le tūla. Valu, tāle valu, ia o tātou tala mai Sāmoa ma tala fōu e peo le masani ai. No fatu ia wena fuwai ma lo le mafuta mai o se fatu la wano, mafuta mai i Hamilton, ia oa mai le naitu o le tātou tono. Ma lo fafutai, e ina i lipoti le tamai i lo longa, e ia o le ua whaonga e le malo New Zealand helicopters po valele e lavia ina inisi o le tātou tuno mai le nuu leo te Araroa. Talua i o le mamafa o te munga malo longa o lo whenga i lea i tū o le tātou tuno. Ia le ua amata o le whaonga helicopters e lavia i tangata le ilunga o la tau fale. O le malo losi nau te munga lena i eile po i nei nuu ia. Ia peo na whano ia la mtanga o neva i aso lo longa ne ia o te loa lan tā pena i eile atou. Ia tālu sia peo na whailo atu le teimi o sola. I nei so i fua i na whailo mai o lo misi. E lua i la atou ia na sau i le tala ia manisi o lo manurua te ngā ina. Ia o le tūlanga lulu wā o le tau le mafuai. Ia mō tātou nei. Mamoni whaatai ma le whamalo ia o la tau fo i o lo o whaia le whamamaina o lo mawhale ia pe a o na lulu wā le tau. Ia e tua i atu i le City Council po i lava i whaia ia ngā luenga ia o lo o whaanga solo ma whaia e tātou ainga ia mana ia mana o lava. Lua menu te lo toi na tā leo le tū lai valu. Toi whātala whātu mwhamarui atu nei tāia o Marcelina Masoe sa ili i lalo malo.
Malulu atu tātou whawhiwhianga, hono le wol teimi o tātou telefou, ia usi mai loa le whawhonga I tala mai Sāmoa. Whiwhi lava te whaatalo whātu I le whawhonga lo tātou tunu le nei fo iaso, I le isi whaopopoka le nei o tala whau mai Sāmoa, o si mai ilo whawhonga. O whaopopo atu le isi tangi I lunga o le tangi le whionga le minista o mtanga luenga wa onga, o le tangi lea le whionga le teitai o le atunu, le whionga le palemia le lauli le mani I tōpula te Valfose Schmidt. E whaasanga I le teitai o le tuangai, tui le epa Dr. Sailele Malieleng oi. O le tangi le whionga le minista wa onga, o lo ia tua ia I tui le epa, e nisi o saunuanga le whionga tui le epa, o lo tua ia ila na whale mai tū maote, a o avea o ia mwhaululunga le mtanga ruenga le soifo malolo ina. Ai o le whionga le palemia, o lo ia tua ia le teitai o le tuangai. E nisi fo o ana whaasara launga na whaalia e whaasanga ia hatea, e ana whaasara launga I lunga o pengta whaelangi. E wha mōrianga o wha mawina le mtanga ruenga o leo loe whaasanga le teitai o le tuangai, o lona whia leo ni wha amtalanga e whaaleanga I nai le tamari ango se tangata. Mai o le aso lua se funma le whao le maasina o mati, e wāna awe lea mata opo I le whamas noa. Ua maa ngalo le sala le tamai a malele paulo, po king whai popo e si le fia I le atunu, e na wataria lana tālo sanga I lato uma e anga waa mo le palola. O malele paulo, wa savalia I le lua tau sanga talu o na tāo fia le whadpuipui, mai le whaasalanga e wha tau sanga na tu I nā tu ia I le whamas nonga, e na wafa mao nia mōrianga o li iai leo lona sotanga, e le tau pulpulenga e whao o le maliu I lea sa a vea mapare mi o le atunu, tui le epa Dr. Sailele Malieleng oi. E wha maubonga e toa fitu se fulmilitasi a li I matamai tai paungu tāntal sanga I le awa noa e palolo mai I tua, peitai e na o le toa lua se fulmalilima na mawhai ona talia. O le soe toi wāla au ele mata opu a le tu malo whale a lili numero mo mua. Lea na wāla au le amatanga o le vaiaso a na toi tolo pōma I le so. Ona ele I maua lava mō ni mauta ua e to lua, lea o lo sa I lia lava vai tula I le whaamasnonga. Mai o le so fo ina tu ina mai ei e le whaamasina sili, lea vano I lo I e to tolu, e tu ina tuai la tau fōla sanga, e whaatatau I le mata opu. O le vaenga mō mua, ia sila po le a leisi ngā yuinga po se la sanga fau, e au tasi ina ia whaia, pe a whai ai le maua lava mō ni mau ie to luolo sa I lia. Ai a ngai I le vaenga o whai ngā pālota, tasi lima pui wha, ma le tasi lima pui pi. Mai o le vaenga lo na tolu, pe a whai ai le maua lava ia mō ni mau. O le a whao ngā mai loa, a la tau mō ni mau tu sia, e au noa ma le toe tula I e whaamnino la tau mōni mauni tu sia ma whaatau tō I lumo le whaamasnonga. Pe o le sile fia, toi paula wale nei o le mata opu mai tāro sanga, o whainga whaatau sino o le whainga pālota o mawai, lea o lo to toi nei, a iwa mai a uma I si tāro sanga. Wa tari mai le whionga le li pāre mea e nisi o atunga lunga, wa wha I loe nisi o le atunu I lunga o upenga ta wha I lange, e whaatatau I se whaamnuianga maasani malinupi whae a matanga o tausanga, e mō le tausanga nei, e tā pena I mātua mō le toea e o whanau I a onga. Sau no le whionga le teta I o le atunu o le whairoa inga ma le autu stala ina o whasiringia le mata aupule nei. O lo iai, por kalame whatatia al tātou mano I le lave ina o back to school. It's come out pretty soon. Te musu e tau watu te futo o whasalau skala se. E
It's not only Nupifa. It's not only Nupifa. Oro yele me lo fufu el tato malo e tali e toi le tunu. Whamama venga moa onga, whamama venga mo soifu malo loina, me umalava martau soifuanga. It's going to come out very soon. Elena lupi fala, alusangi vona lupi fala sasa pala ya kenyu. Patoleta penal temi nei el tulanga ole. Whamama venga mo tato umalava ele ia onga. Te lolo unau lansa tamaiti, me pasese tamaiti, me lansa toina me vapena ia onsa. Onsa ia laeta pena, te lo lava o laeta pena le tangalo ngo tupe. Ai leo te fai atu. E le si tangale le ilai muri mai. Ana fa pena atu to te pesa iam to tau mate ia polea. Ai ona sa ise i tatu tau nu iai ia no to sisila le. O le tausangan te nei e fase $4 miliona tā la le seleni la whaamatu uatu le nupi whaile na au whaisa o whanga e tā pena i whanau mole toea e oa onga. Tusa lea ma le whapa sene. O tāna whauia, whamania tele le tua i whango le ni aso si utātua tunu. Whasoi whoia. Talo falavo talo fo mai le si ufofongo le lau mua mo le nei tae o la sotofi aso lua se fululua Januari lua fe lua ono. O le awa uliana na fina fa asila sila i le pandemia Christopher Luxon le aso o le palo tatelea New Zealand o le aso fitu o Novema na fa asila sila e Luxon o le aso le o le whainga palo tatele a le atunuu o lo o tatala i le National le avanoa e toe ngā lulue fa atasia i ma le Act fa apele New Zealand First pei o na saunoa Luxon o le aso mua o ke topa e fa ata apea i le palemene ma fa amuta i le paia inga lona 5 o le aso fa o ke topa e aloa i aile poloa inga mai le kua wana silio New Zealand Dame Cindy Kiro o le aso valu o ke topa i le awauli e whaangatai le whaaulunga o suitau wā mai pāti ese o pālota mua e amataona tatala i le aso luas fuluono o ke topa ai ia o atu i le aso tolu o te sema ua toi whaafo i le poloa inga ale kua wana sili e alo i ai suitau wā ua manu malo i le whainga pālota o kala i estete i le nofuanga na whai ai le whanotanga mua le National na whai ai le saunoanga ale palemia i le aso ananafi. Na talile taita ai o le Labour Chris Hipkins, whaasanga i le saunoanga a le panemia ia Christopher Luxon, le ana whaia e whaalawi loa i le aso le pālota te lea New Zealand, na saunoa Hipkins, o le asa ili e tangata New Zealand se wha moe ma se fesosoani, a o tāpena ai mo le pālota le tausanga nei, i sana saunoanga i au kilani, ele o maua i New Zealand se fesosoani po o se wha moe mai le whainga malo o lo o iai nei, wana o le tele o tangata le aini ngā ruenga, ma le toa tele o ainga ua le nga fatia le tau o le soifuanga, ta lona tula i mai le whainga malo so o whaatasi, pei ona saunoa Hipkins, ua tāpena le leipa e whaia whanotanga a waala tau tāpenanga mo le whainga pālota. E o mai le tae au nei ua lipotia le silia ma le se fulu afe o ainga i Bay of Plenty ua motusia le elitise, mai le malolosio savili whaapea tāwhenga malolonga, e to olua tangata o loo leilo loa mai se solonga ele i se whale i papa moa, ma le to atasi na manu ati ngā aina. O loo tapunia le tele o awala latai Pairoa i le tumalo o Hauraki, ma ua whaaleanga ina le awala ua motu ese ai le nuu o fitianga. O loo iai pele motu i mātu i la pata inga lanu mumu, pe ona lipotia le tio New Zealand le tae au nei. O Gisborne, Bay of Plenty, Coromandel, Hauraki District, Mawhangarei, o loo iai pei la pata inga, ina ia o ese mai manofanga maula lalo, e puipuia mai ai i tāwhenga malolonga. O loo tamawhai au nanga lavea i mai isi tangata, o loo poloka i lungo fale i te araroa i East Cape. Whaalia inisi ana nofo i Northland, e sili ato o na onga ma mawhatia i timunga ma mafa, whaapesa vili malolosi i le taimi nei, na i loo lea whao Gabrielle. O loo whaawau peo na iai le vaenga o le ED i le whale mai tele Wellingtone i la pata inga o le lanu mumu po o le Code Red
I tūlanga whaale tonu o le lava moenga ma le sioti o fō mai ma le au whainga luenga na amata ona iai i le kouda lanu mumu mai a o ke topa se ia o mai le masina nei ta ai whaalua i le aso e tasi i wha maunga na whaailoa ai e na o le afa o le numero tanga senga se sa tonga fitia ma o ese ma le whale mai i tonu o le ono i tūla o lo i lalo lava o le numero whaatulanga ina pei ona iai fōfuanga le malo e tusa ma le tolu afe lua se lau tangata na tu ua le idi e le ima whai ona whaia tonga fitinga pei tusa lea ma le toa se fulu tangata i le aso pei ona lipotia na saunoa le minista o le soifua malolo ina Simeon Brown o le toe whaale lea o le whale mai Wellington e ai maise o le idi na ave i ai le wha mua ma le wha tupenga mai le tala wha tatau o le tupe lua afe lua lima sa wha alawi loa fo ie Brown i le masino se te mai le tausanga taluai le lua se fulu miliona ta lana whaanga i le malo e fesosoani ina ia si itia i le numero fo mai i whale mai New Zealand e au fiai ma le fesosoani tupe wha au popo mo le whale mai tele i Wellington ne. E o atu le lua fetala i le aso le tupe ua ngau a se whai pisini si Wellington ne talu ona poloka pe o se sasi na mafuai ona whaasa le whaonganga o alata upenga o fesoota inga o le Facebook ma le Instagram o Alex Hong o le pule o pisinisi e lua i Wellington ne le PHOV Street Food ma le Velvet Nail Room o le aso se fulufao Januari na ia mawai se fe autustusia e longo ina ia ua loka ana accounts o le Facebook ma le Instagram o na oniata matanga sailunga o lana upenga o fesoota inga peitai sa ia te e naina na apili e Hong mafinau i le meta e lana mata upu peitai na poloka tu maua i loa e le meta na upenga o fesoota inga na saunoa Hong i lunga o le leite o New Zealand o ana pisinisi e wha moe tele i upenga o fesoota inga e mawai tangata whaatau na fesoota e Hong le embi mo se fesosoani na whaali e Chris Pink o le minista mo tama i pisinisi e pea ma le se lautalo sanga na wha o atu talu mai o ke topa e winga ia i tu ainga whaafita uli o lo ngā lulue le embi ma le meta e ilo mau ili mata upua pisinisi e tau fia se sele whaonganga o upenga o fesoota inga. Ua ausia le whale whasimanui o tako i saute se matati o fōu i le lanulangi o le tele o māmoe e sele fulufulu i le aso e tasi e ni tama i tai. E tusama le afe iwa se lautolu walu māmoe na sele fulufulu i totonu o le walu i tūla e tama i tai e toa wha i a Rose Lewis, Ariana Missy Tefata, Te Atakura Crawford, ma Pagani Mene, e le iai nisi ua ausia lea matati a mua i le lanulangi e tusai ma whaamaumaunga a le World Sheep Shearing Record Society. O le tamaitai i a Te Atakura Crawford na whaingoina le New Zealand Merino Shear Senior i le luafe se fulutolu, mai na au ia le tamaitai na awai ai au ali i umasa iai le tauwanga. O le aso tolus fulutasi o Januari o le afa iai se tauwanga i le vao Shane Ratima, Pairata Abraham, ma Leanne Samuel. Ewa ai pe fia moe e mawhaiona lato sele fulufulu i totonu o le valu i tūla i More Flat i le tuisi sifo o Tago. Ua whaalawi loe leo lingo o le tau lea au kilani leana maliu i le matawhanga i Coromando i le vai aso nei. O Jack Oliver Hood, tolus fulfitu tau sangan matua, o ia fo o se loa i au kilani, na mawalona tino maliu i Hay Beach i leo auli o la songa fua. O Jack na whai malo ia a le Lego, i se fe ese inga tau i fe whaataua inga male kamupani mea taalo, a le Zuru, pe ona lipotia i le leitio New Zealand. E le titi fo ma le toa whase fululua tangata mali liwi se whaalawelawe tau no foafi i se pā nia i saute. Na mawhaiona whaasao mai nisi au fiai ma se tene titi ono tau sanga, ai na mali liu uma o na mātua o lona tuangane ma lona tau songa i le whaalawelawe. E tolu aso o le a whaavau whaatasia i le pitonuu, mo e wa mali liu i le a whaalawelawe. Ua whaamawai le sa avea mawhaia o ngā ulu mo le whetu Sāmoa le susunga ia Jamie Saward, taluona avea mawhaia o ngā ulu i le luafe lua tolu. Na mata ina ta mawhai ngā le aulikia ta maitai Sāmoa i lalo le ta ngā Saward. A o tāpe nā tua i le whetu Sāmoa mo le ipo le lalolangi, ua momoli ana whaamanuianga mo le au. O nisi o vaenga na lawalunga ia Saward, a o avea mawhaia o ngā, o le manu maloa le whetu Sāmoa ia tonga mawhiti,
I la taalonga sa ili ai solata wavanoa i le ipo le lalolangi le tausanga nei. Whaapea le manumalo ia Papua New Guinea e whaalawiloa i le ipo le Pasifika lua felua lima whaasanga ia Ausitalia ma New Zealand o lo fofua le lakapili ki Sāmoa e filifili ma whaalawiloa le whaia o ngā fōu le au i se taimi lata mai. Tala fōu ia mai le si ufofonga o le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. O le itu na iwa tue whafonga le tunu ule whapoponga o tātou telefou, ia, talana mai Sāmoa, tā pena le sunga, tā sesalem Sam, ana whasolo tātou tala ni usile nei, o le teimi 15 minute, ua te ae le walu tātou o atu sine whawhia whianga, o le tae au le whatu tangwai, tau tas, ia, mai se foi le tina ia Rachel, sinate tuua, ia lo ftele atu le programe wena afuwai, ma no lava le mafuta mai le nei taimi o le tae au, ia, na i whawhia whianga su filoi, foi mai tātou whasoa nei mata upu i peo na tā ui telefou, ia ministana e whamanatu atu i le nei tausanga o amataria. Pawhianga mai le sunga te nari tautua o le pese le penino te whau. Sifurona milu te te elvalu. So I la taula lino, la mama so eto que la taulima. Ole ano vaile mana me a la la sui pua. Tu ai moana, tu ai moana. Tu ai moana, tu ai moana tatu matala. Fia valo summe sole ya eti ane la pasika ai o sueina o ila kaiva oleta so o la taula lino la mama so etu que la taulima con le ano vaile mana me ai la sui puai tu ai moana tu ai moana tu ai moana tu ai moana tatu matala ea vai mai sau e tu ai ni mala e tu ai manu O mawhai nei ona whaatau top up al titi sao li lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona la fo ilau se eleni le mai cash al titi sao li Sāmoa tonga fiti mawanu atu i le fi e na o le 5 tala. E le leile rate i aso taitasi mai whai mo fie fo ona le si tala ai oe. Si asi i le website
www.clickx.com. E lafo ai sau top up al DigiSal. E lafo ai fo i sau tupe le mai cash al DigiSal i Sāmoa tonga fiti ma watu. O li si wham talanga whafsota i le olua tasi, 5 fafa. Olua tasi, 5 fafa. Sekia DigiSal. O whaeloa mai la official le tine mu ma whalawalawe tutupu whaafosei. Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fululuanga e le tasi le woli o le aso whawaile aso lusful mal tolo o Januari. O na o le atulanga o le awa ai le whaatuai o na talianto o sui o le ofisa ini wala awe o mai o le whautuanga mo le totele i a whae tete o na whaatino ni vaenga o no tulai mai eini mu. Tautuana ngā sesenga o mea taumafa ia awa le tu la fo ia mana tua a fai tu la mai se mu ia va velu ese mai le fale ma vili le tasi asia jane le tu lau o le fire and emergency.nz moni fa mtalanga e tu sai manei fu fuanga O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand on air. Nisi nā tautua e whala uloa e mana tua le aso atai au le vāus fululua le tasi na ua whailo mai e le Vaenga o le tine mua ni Usila, me se le tātou ai nei Wellington e po porirua. Ia o nai le mawhaiona whaia e la tō ngā luenga i whāta. E ono whātua ia tu stawa le fui mu. Pe a whapea e iei se vaenga e te walau le tasi. Ia ono nai malo loa ia ona o loo. Whanga solo pe ia whatatanoanga po whete na inga fo le tūlanga taututongi. Lea mafuai le nei wha moi moi. Msalo na ua e talitonu na ua e maua mai le tātou whaasilisilanga tā ua le nā. Whamela tō atu i le tunu ua le aso sifuru tasi o le masina fau o le masina le o Februari. Ia le wha moi moi le tātou tunu. O le wha moi moi le o le tātou tunu ua le a o atua ilu mo le pālemene ni Usila. E le o se pili. O se tālo sanga. O le se senga o le pili ma le tālo sanga po le bill and petition. O le pili tusa o se fuafuanga lo ia sui e se tula fono e tau mawhai e sui e se tula fono pe o se tula fono fau tau whaofi o le pili le na e tono le parliament o le petition ia po se talo sanga lea la tau te o e mamoli atu ia le tātou saini ngā lima i luma o le mauta fono ni Usila ia ina ia toi liulius tau wha ia i tu sai ma le tula fono lo o iai ai watu se ngā lima le tālo sanga i nai le malo e liu si tō wha ia e ana le o tele o tātou le ua saini lima ina ia i se swinga i le tūla whanoro i te minei. O le tātou mata upu la po le tātou maule la momoli e le o se pili ai o le tālo sanga e tu inatu e ana i le tātou saini ngā lima. Ia i whaia la lea i le aso se furutasi o le masina fau. Ia mana ia le tātou awai umale nei wha moi moe. Ia le tātou ai longo i nei le tātou li tio wha manatu atuai. Aso se furu maletasi o le masina o Februari o le aso lulu. E umale aso lulu a sau, Malaysia aso lulu, ia le aso lulu i ona tua. Na winga le aso malo loa tātou ni Usila o le aso ono o le masina o Februari. Ia le vai aso lo i tu atu. Ia le aso sfutasi le na o Februari le solulu ia le tātou whamoi moe na ia mata i le se furu e o atu le se furu e le au auli ia whawenoa nei so teimi e o e langolango le nei whamoi moe e pe o le tālo sanga tustusia le nei po o le tālo sanga le nei ala le saini ngā lima o umana wha o atu ina ia whawhaingo fie visa o tātou tangata o mai New Zealand tā whau i le ula tātonunga e au fia ma Sāmoa atoa le whamoi moe le nei o tātou umana i tātou ai ngai Sāmoa fia mai tā whao ma sesi mai. E a fia uma tātou i lono inga tā ua le tātou uma. E ui na o le whāsfuru lima awhi la tau na saini lima. Ia e le o a fia uma Sāmoa saini ngā lima le. Ai awanoa i maa nei a lo fio atu. Susu atu i Wellington e lango nei whaamoi moe whaamoi mole. E le isi i fuafuanga le saini ngā lima le no whai ei. Ina ia mauai ia le citizenia la tau ia na whanau le piriota. E o te talitonu ele isa ini ai fo i tangata e to tele la tau ia pe iei la tau le ua manuia ina i tātou mātua mātutua. Ta ita I le anga wa aise si olo ta inga ia na to saini ia olo ta langolango
a pena fo ni se o lo tainga ia tau fo na e fa fonga mai ia tatou no le ua pasi le teimi o umalseni ngā lima zafa ia le teimi nei o le atu ina atu talu sanga i le palemene ina sila le isi komiti whaafoi o le a ilo ina le tatou whaamoimo ia tatou talu le li o le talamoni a sole e se le taunga tau visa ia i Sāmoa sole e se le whainga tāna maua le tele o me mana o mia e lango o i le talu sanga ia manuia statou whaamoimo le ia le whainga o fia le o ia fia sau te whao tongi al pase sau te whao sau se i o malneinu o ni usila e te nuu ia nā le pese ai o nei tangata le Sāmoa e tō tele le atou ele i o mai nei ia o mai nei ia sau lole ai le matanga o fia le nei e tunu to ia lulo le Sāmoa pe sol e le whainga o fia le o langa o sivaenga le ni usila e uso e whainga luenga le malulu ia pe le i au a wo e whainga luenga ia pe whainga luenga le level po ia le omi le tatou Facebook i nei Sāmoa whaia tatou pinko tatou whao ia na le vili e ni usila mai ni tupe ai au mai nei asi mai na toi lo lea e le whainga o fia le o langa o lea tunu o lo whatu sione tupai ma lo le uspo le nei tai au ia lo fitele atu mwhamiri e whaiu mtiute o lea whenga ia ili ni aso lua si furu ora menu te o te nei le valu pia ana whai lo atu fwoi tatou telefone nei le tai au e o lo ia ngā luenga o lo whaia le vanga lea ia le whanga ina helikopter se na vea e nisi o le tatou tunu o lo pangatia i le itu o le tunu ia mafua mai ona o lo longa pe ana whai lo atu e nei soifua pe i la ua tau lua tangata o lo misi le teimile nei o lo tau sa ilia ma nisi o lo manu o tinga ina o nisi o lo ilunga o la tau fale e whatatali le o atu le helikopter e la vea i la tau ia tāru sia tiu whonga neo la mua e se pata upo ti faso e me tele mta upo le tatou talu sanga le la tu ina tu il parlemene vili mai le o fa tolu valu lima lo o fa tasi tatou tala noa a faisa e malanga po fesa e te fao mai asia il fa ungo na tau sanga mala mtanga le tau sanga ia mala mai e fo tatou tala noa pe na mel malanga yo nei vaenga tau sila fia nei te ua malanga nis ia ai ona ua maua mai a o ni stala o le fa moi ia lo fitele tu sunga ia ola ia fa tail ma futa mai o le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Oh
Mana tuai matuai so ualu Sa taua whai mai Mo oi ma Whaafetai ai le tuaua umi le ola Wai e whaatau mutu O tamo o moonga E tatu atu ai pea o e lau Sāmoa E maua o le fia fia Awale whaanoa noa Uso matua whawhine ia tautuana O oe o le lumana O lau Sāmoa Alofa inai matua malo ainga Ia maua le taulele Awale whaalumaina Whaafetai ai le tuaua umi le ola Wai e whaatau mutu O tamo o moonga E tatu atu ai pea o e lau Sāmoa Ia maua o le fia fia Awale whaanoa noa Sāmoa le ua tunu upele I lo ua nganga Se I toe liu liu Pea lau tanga Toe tu pea ma toe va ai le amatanga Va ai ai Yesu Malana whaaola tanga Whaafetai ai le tuaua umi le ola Wai e whaatau mutu O tamo o moonga E tatu atu ai pea o e lau Sāmoa E maua o le fia fia Awale whaanoa noa Whaafetai ai le tuaua umi le ola Wai e whaatau mutu O tamo o moonga E tatu atu ai pea o e lau Sāmoa E maua o le fia fia Awale whaanoa noa Whaafetai ai le tuaua umi le ola Wai e whaatau mutu O tamo o moonga E tatu atu ai pea o e lau Sāmoa E maua o le fia fia Whawhianga zui whiwhloi o le tai au, ia mālua lava le mafuta mai whatalo whātu le sunga le ria wao. Ia mai mālua le sunga ia ngā whatasi mālo tino whanga fui maono o le whatele atu le sunga mai whatua whapea le aingali. Mai se tua ia fitu ia tuli o le whatele atu i silo matua. Ia mai se fulu sunga si lulu polten whawhatai le mafuta mai. Ia e whamana tōtu le nei teimi nei whanau ia o lo o ngai korisi ma a onga maulunga mtata SS University o le tolo scholarship e te maua I na e whaangata tae au ia le apalai mo le talsanga la tau ia onga ia korisi tae au le sulu tolu Januari a le vaanga le lunga le tertiary level le awhi ai ia university ma mtata SS e whaangata I le so iwo Februari whaila sa utala ia mo whanau ia I lunga le university ma politek mana ia o le anga waa mo muana ia a whape o le Sāmoa ia nei te anga waa a iei la anga waa ana ia o le sila anga waa e tauna ua mae al tau sanga mua o lau degree po lau whailonga nei whai a whape o tau sanga mua ni o e tele anga waa a whape o tau sanga lua po le tau sanga tolu na nei te anga waa o tu le sifuru wafel tu pe te maua skol sipilea ia a whapea la o lewa umalau tau sanga mua le university a whapea mta upu e tau whaasainisi teknolosi tūlanga tau engineer o numela ia nai te anga wha ai nai ia ai inga matutuunga o lan tau e anga wha school sipi nei le tolo scholarship a whapea la lewa mai a le tau sanga mua le lau e anga wha tau sanga I le tupelea le foi anga wha foi tamiti o mai a tau sanga mua university in politik
I le whamarianga fo le malo le sa whaia le leipa a mata le tausanga mua. Le ua sui mai, se ilonga uma le tausanga mua. Ua pasi, ia whatua mpaina e talu sanga iei. Ana winga la whapete maua le tolo scholarships, furuafe, to e whamariina o e tupe le malo e lata is furuafe. Ia na winga umatua uma le leia lau wha ilonga ia pa fa peo lau tausanga o lau tausanga mo mues furuafe ia e tongi ala lau student loan na manui ala o scholarship peo to loa mare tupele al malo le u fa ilo me temine le wanga va aita miti wa mai e tausanga mo mua I university politic ia wa e manui ala na o furuafe pe susilia tu furuafe lau student loan e tongi ia le o maua o is family yang ia le u fa ilo mai le aso le whainga pālota le tātou tunu o le aso fitu o le masino november le tausanga nei o le winga o le whainga pālota le ala vawe fo I ale alu le tausanga au vai le teimi o le whainga pālota teimi tonu ale le pulu parades o le World Cup o le World Cup le talimano ia Australia ia le whai tonu a I le vai teimi tonu ale se uva ai atu le teimi o le World Cup ia tu se a mata ia o topa ia e la vea tu ai malamtanga o le masina le o november pea se usa ili le te ua o le time tonu ale e la winga le pisi avanga fa upfai a New Zealand e halura to campaign fanga solo le palota ia le te fuena le vesi la ufai parade te mina lang o tato tal si a wolfa vesi el meso ole ya fa forma le tunu nei de taio ia Sāmoa o le final o le World Cup ia fai le sutolo november e te usanga nei ngol te mitonu ale ia malo lava tal si le lo foleri te ya tu lo so I fu mo lo tato lia ia le nei aso fatalo fatu sunga ia Quino Tomasi ia lo mafuta mai lo hat ia le sunga li pule ia Sam ia Lui ia Mano waso o Lui ia Masam alo futele atu to fenga luenga Mano le mafuta mai ma li volta la le e il tamatiti a onga stasio university saina e lua tausanga o fai el tamatiti ne nga luenga o le o le vili wila tangata o I tau te ilo ai o le oranga le tunulo saina, mtua vavave me tau teknolosi mai si poto whane ona po. Ai ei tangata o le tunulo saina, mtua mamawa e tuol si le fia o isi me o le oranga le utato ilo. Fata inga lau le onga le vili wila. O le tamititia onga le lua tau sanga o ia whaia onga tangata ya o le vili inga o le wila vili vai. E o atu I le fast furu I wafe valu se lau tahala ala ntupe na mauai. Tu la tupe le ien e lua se lau fitus furuafe, li liu mai lolo le tupe a tātou, fast furu I wafe valu se lau. O I tangata I le iloa vili le wila vili vai. Pe o le nganga foile le ia whaititi a ita avale le awala e feo I tangata I wila vili vai. E o whaia la tau fuafuanga le so. Te le lope whawhena o lau wila lau le onga o lau vilinga o le wila vili vai. Alto te leo ta miti leo te iloa le te imin lei. Ele ia oa se isi sona le lunga le wila vili lo alta tō vai tau so le teifo na o ila ta vili wila o le whainga tā ia so ia ai pia no whatu le ngatu pulanga le nim tau tia le va alo whatu ia pale la vea ia malo lava na mase foi le teini o le vai eisa leo foa suela alo whatu foa manuel ne yaso tai le mafuta mai e ia ile ia na fina no whalongo lo mai telefo sa velina na whatu ile isi a wali ia tele yele tupe na fase se le tangata ne le fale tupe 2 miliona valu se la wono sfururu afe ole tangata ne na talo sanga wa tu le ingoa pe se ingoa ia po no ulai o Pakistan initia mai tangata no fa penali ngol tangata le swafa ya Jurei Singh Hachu ia na tal sangal tangata nei se mo kesi o le tele yo pepa na fa se so lo tangata nei mau ila na mo kesi mau ila na tupe fa ta wi fale
te ofo le sao nei whainga, pe fua le nei tau tau whauro tātou iei o tauna, si itia maualunga le la sanga o tangata i e whaia mō kesi, tangata i la tau te sa ili lia wha mitalanga whatoa isu pe a whatu i se mō kesi tangata. Ai fua le teime nei le, tau mo whaio istangata e tau mōne ana tau mō kesi whatau i whale. E whaingo fia istangata na wha se documents ma meo pepa wha amau ni e malangolango istalusanga. Ma mau e la tau talusanga. E leo wha sala ina le tangata le whale pui pui. E ai o loo wha sala i le wha sala i le ainga. Nalu ese mani usili a luaf suiva. Fo i mai luafe lua tolu sau loa loka loa i a mtau fia ai. E se le tele o ala pio pio. Whai e tangata e tau tia. Tau mu whai e ina ia maua ni paenga se o toi fuanga lo tātou ia. E se tala na o whai tau ai ma na fo i lunga o le o nangana New Zealand Herald, le pepare au kilani. Na maua i e ni vaalele po le fua vaa le malo o le Navy, fua vaa o le ngata i fale le malo falani. Ia se vaa o lo malanga i le Pasifika, nana tau maua i pea ma le 5 tane. 5 tane pe 5 tone le ma mafa o le cocaine ngai lunga o le vaale. O le wha moi le vaale, e mai cocaine si e wha tau i Australia, mani usila. Si tato wha auta i 5 tone le ma mafa. Na maua i vaa o le ngata i fale le malo falani. Oka le tele a. E le au mai ala se tau o le cocaine le nei. E le lope fia se lau miliona le tau. Pea fua i tane. So i titia 5 tane le mamafa. Le ala ua loka i o tang o le vaa e sau mai i Central America. Lo inga o nuia i tutonu o Amerika i saute. Sau o i mai nā le vaa lea. O lo o iai tangata nu o le tunu le Honduras. Se furu tangata nu o le tunu na. Tasili tangata mai Ecuador. Lea ua loka matau fia le malo falani. Ia ai o le fua o longa whao ngā le vaa le o le fua le nuu leo Tongo. O le nuu na anga le tanga vai le wha le nungo le vaa le na maua e le vaa ngata i whale le malo falani. Ia o le malosi o le anga i mai o vaa ia mai isi tu o laulangi o mai mfuala u whasaina le Pasifika. Pe fo le vaso ni na matal no matasi le fo ina maua i se vaa le fo ina maua fo isi o loa wha apea o le aisa ma cocaines ngata i whale o fiti. Ia, e se le matautia so. Lona winga, e mo o mia lava le Pasifika vaa leo ia ngata i whale a leo Australia, New Zealand, Amerika, Peltania, falani maisi atunu. Ina ia lato leo ina ngata i whale o le Pasifika. Maila i fuala au whasa ina le sa ututono o le Pasifika. Le tio masai le lalolangi le whainga le whai e Trump. E au le va ia lavo va ia kili va tuai e fuala au whasa ina i tutonu o le vasa leanga i atu i Amerika i atu i pomu. Ai o whamamunga e peo na au mai tala mai Amerika. E pea ma le tolu se la wafe tangata Amerika e mali liu tausanga i fuala au nei. E a wha ina i le ola o tangata Amerika. Ai mi miti mai le tupe e alu ese mai Amerika i le tau o fuala au nei. Ia, le tātou te taputapua i ngā runga whai o lo o whianga i eilu tātou mālo i Sāmoa. Ia, ma le tau mwhai fufol whawhitauri wasa sao whaafiru tātou tunu. Tārusia, nia manuia tārusia foi. Ia o i a ai o whinangalo o le tātou tunu ule leanga o meo fuala au whasaina. Malona a whianga i a tātou whanau mo tātou ainga i Sāmoa. Ia, si whonganeo la mua whatalo whatu Aaron Sila, e manuia le tae au. Ia, whaftai lawa le mafuta mai, whaftai le whasoa o tātou Facebook. A mai el tātou whawhiwhianga le nei. Ia, na, o leo sa minoa tala noe le whionga lau peptele. O amal tau tua le tiju sara nei teimi. Sfruri ma minuto leo toe na tae leo le itu laiva. O kala mele ata o le tae au. Lo fat foi ya e kam oe ma lo ma futo mai si fon le lo wa. Oh
O mawhai nei o le whaatau top up al DigiSal li lunga o le website le ClickX Pacific. Mawhai fo i o nala fo i lau se eleni le mai cash al DigiSal li Sāmoa tonga fiti mawanu atu i le fi e na o le 5 tala. E le leile rate i aso taitasi mai whai mo fie fo i o na le sitala ai oe. Asi le website www.clickx.com. E lafo ai sau top up al DigiSal. E lafo ai fo i sau tupe le mai cash al DigiSal li Sāmoa tonga fiti mawanu atu. O li si whaamtalanga whaafsota i le o lua tasi, 5 tolu whawha. O lua tasi, 5 tolu whawha. Sekia, DigiSal. Maura manoa e tala noa le whantono DigiSal New Zealand le fionga na peptele tala i lene so i fua manuia le nitai au lau peptele hoa mai tai au talofa. Ia, e whawhiroa i atu rurua sa lua na nitai au, na usunga tu fue ma, fia fue lau fionga mai ava. Ia, o le whatoa atu wa ia leo le. Matole la le nei aso ia ai ono o pa pe ono puo lava ma savili ia ai ono tu langa fainga ta lo ia ni so vai ngo so tatu watu ia lo fenga ai mali tele ti munga mata fenga foi ia e pe ono mata toi ni so ata ia o mita tu tono lo mu ne ma fana tau e fa malu e so ele o tonu ti munga na wana po au lo so longa le ia lo mu nei taimi la pepe sai mal fsili. Ya malo la vale fa malos ya ba ya tuan ne va ya so fa si ale tonol kala tan ya le fa ya na tu fa au matiu te fo yo va fo le ta pena inol fa na wa le va ya so fo we a matalia fo ya la to wa o ya te loto te lo nei matua yo na fo wa mata a ta pena o fo a onga ya o na on stationaries matulang fa pena ya malo la va fa malos Mole. E sao le leia. E pe o soi fuanga ya soia, ya wa te le swinga a timu a soia e le lo pe o tome ti le aonga le tano i Sāmoa ni teim. Tofta vale uma inga pe fulu ni tunu wa timu a e o lai le leia ua lau feo inga. Ai e sao le sao noanga o nei tai au no whai lo tolo scholarship mo whanau le la a whaanga te tai au. Ia ma le vanga maulunga. Ea o a maia ai au kilani ni teimi o mai tau wina o whaanga solo pe ni fi fianga manita longa manita wa fianga ni te mi tau mafana ai manisia me ale ai o ai me se la tu na ta fa mai o fa ne vai te ya ono ka de tono tau ya o telefo ina inicio o concetti fo isa fo fua ya wa tele na canso ya ono o safa pe fatino fafu ya ona itangata fo ile malanga mai ta fa New Zealand il temine ya le manisio ni mtafanga ono le timu ngamale mano so sabiti ya ono winga ya o temiane tona titilo indoor activity ko ie e tele nei ai o to tele ya la mai tau le to matanga luenga tu fo mai ya ele o ia nisi tate va ayo to nau nisi tu langa ya e pe fo yo o matou ya o le wa mata pisi fo ilo ofisa ya no to te lo la to e fai malanga mai ya we fai manais fo ya tina LIT o tam fai at fo so ani fo tongi ninga bilio wa o ya pe fo to si la mai we fo ya tato talo yo wa matan fa tau fa popo tu ai fo inicio a wala o pisi nisi pe na ita to va yesima sasalap ya fa ftai ko o le to va to tele o tato Wellington o lo manna o inicio tato o lo ya te lo la mautu la va stato tonu maltato 899 le pakas minimat ya na wat tala tele tele lo tonu po fervai ngol city la tanga i o le tano o le alu airport ya o inana o le tato pakas minimat ya se te mi foi ya ona tato filo im fa la wilo ni so lo la fa na wina to mai ne o kilani fa nga il tato fa lo lona malo la vera sta pen number vai mau ole o tulang o tumfenga tato DigiSal po fu fuanga ne vai tau la pepe ya o vaenga masani ole mele o tele no na i martemini o fanga no le tato mai cash fo ile tau o to se le ni Sāmoa o le wa ma volta la wo fe lo nei nisi fa lo o la o available le mafailo no winga le to tau tulia ia tail tato office i plaza ya pera pena fo i sale longa
nei se taimia o na mautu mai le lisi o whaloloa. Ia atono la kaingo fie fo ilea nei o tātou ainga. Awa o le ua te lea na tātou whaungaina nei au nanga ia e me se fo ilau sunga tūfui. O mta whaingo fie a. O le ngata whaingo fie a le tātou fi o le ate vai a lo tu mau pe le lima tāla. Ia toi te lea na le leile veitale al tātou click excel a foi tupeanga i le tātou mai cash na i Sāmoa no te inga la tātou company ina e whaungare mai cash pe o sau tu stupi o sau wallet awae o tātou yo ina tau nua tupe mana ora e tala o mai tua ia na ratu rola ia le te ulalo le whamalu ia le tupe foi le lea wawa ia le le whengo whatau alo o tam tātou company mawhai ana tu i tono o lau mai cash ia lau tupe. Ia e te alu al whaloloa wala lai whaloloa na loloa tua mai o iau uloa ia ma scan lau mai cash e pei ei. Ia e pe whawhengo fi o le la tau mwhai tātou mai cash pei o le whaungai no tātou kāti e whaungai mi. O te la whaloloa e te alu ei. E mwhai ana whaunga lau kāti pei e o loa ia o la tau mwhai fol tātou company. Na po sa fa ila po a watu al whaloloa. Lai te iloa lai la walau tupe lai tono lau te ngā tupe mai cash. Ia, pai rola ia le nao lor watu a whailau whaatau ma scan, ia te wa ia tuala e saulau transaction, ia fia lau pāleni lai tui. Ia, atonu au ngā fo ina ilo matu, mana i tama hui lele e le nao tala tupe ta atia, ia tuala tui stemi, ia ta milo mai alau whaife au, ia e watu tala, ini atu lima tala. Malaya na fufuang. Se fa manino mai mo la to mo te mo le tu o I fa lo fo ia la fo tupe ale o nanga le fa nga ya telefoni po laptop o lista le nei sa mo lista no tanga le nei fa ne fa manino le titi fa mo le web. Atono venga mo la vetta una lista la tanga le sa mo. Il mai cash o le fa ngofie o sa mo wana o na lua mal IT tono le tato fa lo lo. Si ale te be el estalai ia ma fasi no fervanga la fino lo pin nampa ia umalo na estala na sota I mai lava in New Zealand ia ona fati no tule tanga tele New Zealand na ia fo estala e alunga tato website el ClickX ia ona oina ta ona fatu mu ila na form upload ia le lona ID ia ma upload for a proof of address ia po se whamaoninga o le mea na tino foi. Umaro na pu mele wakau. So se teimi ai te la foi lau tupe na lau watu te runga lau ClickX account deposit e le tupe whaongale internet banking. Ia e deposit e le tupe mai lau banking tono lau ClickX account. Ia ona e tango rola ia le mwhaiana e tango la fo tupe na e tangata le Sāmoa lau le stala mai cash. So se teimi lava no vinga e fa pe stali se I matala le ClickX to fatino le e pula e polarte mi te manava mai ai por level po a vidi melosa mo na mirtupe ya na lo walu ai lunga lo account ClickX la foto pe termina ya ele umia ai tau u telefone tanga talizamo yon fatali le se yo te mi e avno ai yo na lui fo le ta to falo lo e tala selen e pe fa nga fo it tongue e fata mon ma futa ita ia le malu pui o le tupe I nei pe ala fo e le tele io au ala fo e mo ia lave ia masani e fengo fian fai ia te lo e fengo fie pe avala watu e famanino atili le telefoni ala be ia tata no mer masani lava e o do tasi limono to no fa ia o tata no mer nai e fa nga ia so sonia I tata to uma lava lo fa pe ona fatino atu nei ia vanga mulito foi final que fa Silia na pode tanga te Silia mas se Silia to il taita io le hurricanes male ole po ai o la to ma vo fo eta una faia o malta to o le maute mate a Jamie Joseph ava tu ia Federica mtua mumuso e fa mamulu mai Tony Brown pe wa pio masanga lua le fefewa ia o le mata wana mate e maute talo I specifica pio tana po pedlem e tono le ia le vanga le ala se vai au kilani mato ia le to coach au kilani lo black le to le mato ma po po na ye ia o ila se au kilani o e maun avo foi
e matua le ngata mai a Graham Henry le se o kilani sa malo le World Cup te malo Super Rugby ya o le la ma tu ma wa tong to mai pet left to mai pet left le sa coach le Blues esa u se e na o vai te mi fa de to no Blues le nei pet left ale o matulone e le ngor coach o le ngala wali ia sa fa ye le uni o kilani te minna ya le la te le no es era wa matan to le mal matu ya ai mau ta tonu o te le ia track record o Jamie Joseph pa wal mene te o ta to fa nga ya le coach le mai le na uma mai nei Australia ya ono la fo ye te le lo na ia a to mai o lo ye te minne ya te ro to te dalo futsi ya Jamie Joseph ya am final release mai Tony Brown ya o mana ya te le ya ta to fa ya o ngai mo le ya ngai dum ya fa tai mo fa lo mai le la longo ma to o ta po yo le te lu ave lo lango ya Jamie Joseph ma Tony Brown ai tu mo pel tam Hurricanes bel tam Wellington e captain le au saule ya si tata fu ya po la tu mata wana sui mai lunga fo ya kilani captain yo ole ai matai lunga nei na wo umana fa na le stalo la tu matai e te le te ingol tanto wa after tele la pepe mo wi tele fa ingol va yaso fo fuanga ya fa sai la va sai fo ya sai fo mo le temi fa tele la va la pepe tele ya ole fa tonno ti sa New Zealand nei Fifi lava te whaatalo whantu i le whaafonga lo tātu tino le nei fo iaso i le isi whaopoponga le nei o tala fau mai Sāmoa o se mai ilo whaafonga. O whaopopo atu le isi tangi i lunga o le tangi le fionga le minista o mtanga luenga wa onga o le tangi le fionga le teitai o le atunu le fionga le palemia le lauli le mani tōpula te Valfose Schmidt e whaasanga i le teitai o le tuangai tu le epa Dr. Sailele Malieleng oi. O le tangi le fionga le minista wa onga, o lo ia tua ia ai tu le epa, e nisi o sa unuanga le fionga tu le epa, o lo tua ia ila na fale mai tu maote, a o avea o ia mfa o lulunga mtanga ringo le soifo malolo ina. Ai o le fionga le palemia, o lo ia tua ia le taitai o le tua ngai, e nisi fo i o ana whaasana launga na whaalia e whaasanga ia hatea, e ana whaasara lau e lungo pengta whae langi. E wha mō lianga o wha mawina le mtanga luenga o leo loe whaasanga le taitai o le tuangai, o lona whia leo o ni wha mtalanga e wha leanga i nai le tamari angwa se tangata. Mai o le aso lua se funma le wha o le maasina o mati, e wāna awe lea mata opo i le whamas noa. Ua maa ngalo le sala le tamai a malele paulo, po king whai popo e si le fia i le atunoo, e na wataria lana tālo sanga i lātou uma e anga waa mo le palola. O malele paulo, wa sa valia i le lua tau sanga talu o na tāo fie le whadpuipui, mai le whaasalanga e whātau sanga na tu i nātu ia i le whaamasenonga, e na wa whaamaunia mōrianga o le iai leo lona sotanga, e le tau pulpulenga e whao o le maliu i lea sa a vea mapare mi o le atunu, tu le epa Dr. Sailele Malieleng oi. E whaamaumonga e toa fitu se fulmilitasi a li i matamai tai pāngu tāna tālo sanga i le awa noa e palolo mai i tua, pei tai e na o le toa lua se fulmalilima na mawhai ona ta lia. O le soe toi wāla au ele mata opu a le itu malo whale a lili numera mo mua, le ana wāla au le amatanga o le vaiaso a ena toi tolo pōma i le so, ona ele i maua lava mō ni mauta au e toa lua, le o lo sa i lia lava i tula i le whaamasinonga. Mai o le so fo ina tu ina mai ei e le whaamasino sili, le awa no i lo i e to tolu, e tu ina tuai a lātou fōla sanga, e whaatatau i le mata aupu. O le vaenga mō mua, ia sila po le a leisi ngā yuinga po se la sanga fōu, e au tasi ina ia whaia, pe a whai ai le maua lava mō ni mau i e to lua lo sa i lia. Ai a ngai i le vaenga o whainga pālota, tasi lima pui wha, ma le tasi lima pui pi. Mai o le vaenga lo na tolu, pe a whai ai le maua ia mōri mau. O le a wha o ngā mai loa, a lātou mōri mau tusia, e au noa ma le toe tūla i e wha amanino a lātou mōri mau tusia ma wha tūtō, i lumo le wha amasinonga. Pe o le sila fia, toi paula vale nei o le mata opu mai tālo sanga, o whainga whātua sino le whainga pālota o mawai,
lea o loo totoe nei a ua mai a uma e se tālo sanga. Ua tali mai le whionga le li pāre mia e nisi o atunga lunga, ua wha i loe nisi o lea tunu i lunga o upenga ta wha i lange, e wha te tau i se wha amnianga maasani ma le nupi whai a matanga o tausanga, e mo le tausanga le nei, e tā pena pena ai mātua mo le tohea e o whanau ia onga. Sau no le whionga le tita i o lea tunu o le whailo inga ma le autu stala ina o fasili ngiela mata au pule nei. O lo iai por kalame whatatia al tātou mano i le lawe ina o back to school. It's come out pretty soon. Te musu e tau watu te futo o whasalau skala se. It's not only nupi wha. It's not only nupi wha. O lo iai le mea lo fufu el tātou mano e tali atua i le atunu. Whamama venga moa onga, whamama venga mo soifu malo loina. Mea umalava martau soifuanga. It's going to come out very soon. Elena lupi fala alusangi vona lupi fala sasa pala ya kemi patoleta penal temi nei el tulanga ole famama venga motato malava ya onga te lolo no lança tamiti me passe se tamiti me lança toina me va pena ya onsa ya laeta pena te lo lava o laeta pena le tanga lo tupe ai le te faiatu e le si angale le ilai muri mai an fa pena tu to te pesa iam tu tau mate ia polea ai ona sa i se i tatu tau nu iai ia no to sisila le o le tausangan te nei e fase fumal tolu miliona ta la le seleni na whaamatu uatu le nupi whaile na au whaisa o whanga e tā pena i whanau mole toea e oa onga tusa lea ma le whapa sene o tāna fawia Whamnia tele le tue fo whango le ni aso si tātu wa tunu. Whasoi foia. Talo falavo talo fo mai le si ufofongo le lau mua mo le nei tae o la so tofi aso lua se fululua Januari lua fe lua ono. O le awa uliana na fina fa asila sila i le panemia Christopher Luxon le aso o le palo tatelea New Zealand o le aso fito Novema na fa asila sila e Luxon o le aso le o le whainga palo tatele a le atunuu o lo o tatala i le National le avanoa e toe ngā lulue fa atasia i ma le Act fa apele New Zealand First pei o na saunoa Luxon o le aso mua o ke topa e fa ata apea i le palemene ma fa amuta i le paya inga lona 5 o le aso fa o ke topa e aloa i aile poloa inga maili kova na silio New Zealand Dame Cindy Kiro o le aso valu o ke topa i le awauli e whaangatai le whaaulunga o suitau wā mai pāti ese o pālota mua e a matauna tatala i le aso luas fuluono o ke topa ai ia o atu i le aso tolu o te sema ua toi whaafo i le poloa inga ale kova na sili e aloa i ai suitau wā ua manu malo i le whainga pālota o kalai estete i le nofuanga na whaia i le whanotanga mua le National na whaia i le saunoanga ale palemia i le aso ananafi. Na tali le taita ai o le Labour Chris Hipkins, whaasanga i le saunoanga ale palemia ia Christopher Luxon, le ana whaia e whaalawi loa i le aso le pālota telea New Zealand, na saunoa Hipkins, o le asa ili e tangata New Zealand se whaamoe ma se fesosoani, a o tāpena ai mo le pālota le tausanga nei i sana saunoanga i au kilani, ele o maua i New Zealand se fesosoani po o se whaamoe ma i le whainga malo o lo o iai nei, wana o le tele o tangata le aini ngā ruenga, ma le toa tele o ainga ua lenga fatia le tau o le soifuanga, tā lona tūla i mai le whainga malo so o whaatasi, pei ona saunoa Hipkins, ua tāpena le Labour e whaia whanotanga a wāla tau tāpenanga mo le whainga pālota. E o mai le tae au nei ua lipotia le silia ma le se fulu afe o ainga i Bay of Plenty ua motusia le elitise, mai le malolosio savili whaapea tāwhenga malolonga, e to o lua tangata o loo leilo loa mai se solonga ele i se whale i papa moa, ma le to atasi na manu ati ngā ina. O loo tapunia le tele o awala lata i Pairoa i le tumalo o Hauraki, ma ua whaaleanga ina le awala ua motu ese ai le nu ua fitianga. O loo iai pele motu i mātu i la pata inga lanu mumu, pe ona lipotia le tio New Zealand le tae au nei. O Gisborne, Bay of Plenty, Coromandel,
Hauraki District, Mafangarei, o loo iai pei la patainga, ina i o ese mai manofoanga maulalalo, e puipuia mai ai i tāwhenga malolonga. O loo tamawhai au nanga lavea e lavea i mai si tangata, o loo poloka i lungo fale i te araroa i East Cape. Whaalia nisi ana nofo i Northland, e sili ato o naonga ma mawhatia i timunga mamafa, whaapesa vili malolosi i le taimi nei, na i loo lea whao Gabrielle. O loo whaawau peo na iai le vaenga o le ED i le whale maitele i Wellington i la patainga o le lanu mumu po o le Code Red i tūlanga whaale tonu o le lava moenga ma le sioti o fōmai ma le au whainga luenga na amata o na iai i le Code lanu mumu mai a o ke topa se ea o mai le masina nei ta ai whaalua i le aso e tasi i whaamaumaunga na whaailo ai e na o le afa o le numero tanga senga se sa tonga fitia ma o ese ma le whale mai i totonu o le ono i tūla o loo i lalo lava o le numera whaatulanga ina pei ona iai fuafuanga le malo. E tusa ma le tolu a whelua se lau tangata na tu ua le ED e le ima whai ona whaia tonga fitinga pei tusa lea ma le toa se fulu tangata i le aso pei ona lipotia. Na saunoa le minista o le soifua malolo ina Simeon Brown o le toi whaale leo le whale mai Wellington ne ai maise o le ED na ave iai le wha mua ma le whaatupenga mai le tala whaatatau o le tupe lua whelua lima. Sa whaalawi loa fo ie Brown i le masino se te mai le tausanga talu ai, le lua se fulu miliona tā lana whaanga e le malo e fesosoani ina ia si itia i le numero fo mai i whale mai New Zealand. E au fiai ma le fesosoani tupe whaaupopo mo le whale mai tele i Wellington ne. E o atu le lua whetala i le aso le tupe uangau a se whai pisini si Wellington ne, talu ona poloka pe o se sasi na mafuai o na whaasa le whaonganga o alata upenga o fesota inga o le Facebook ma le Instagram o Alex Hong o le pule o pisinisi e lua i Wellington le PHOV Street Food ma le Velvet Nail Room o le aso se fulufao Januari na ia mawai se fe autustusia e longo i na ia ua loka ana accounts o le Facebook ma le Instagram o na oniata matanga sailunga o lana upenga o fesota inga peitai sa ia te e naina na apili e Hong mafinau i le meta e lana mata upu peitai na poloka tu maua i loa e le meta na upenga o fesota inga na saunoa Hong i lungo le leite o New Zealand o ana pisinisi e whaamoe tele i upenga o fesota inga e mawai tangata whaatau na fesota e Hong le embi mo se fesosoani na whaalia e Chris Pink o le minista mo tama i pisinisi e pea ma le se lautalo sanga na wha o atu talu mai o ke topa e winga ia i tu ainga whaafita auli o lo ngā lulue le embi ma le meta e ilo mau ili mata upua pisinisi e tau fia se sele whaonganga o upenga o fesota inga. Ua ausia le whale whasimanui o tako i saute se matati o fōu i le lanulangi o le tele o māmoe e se le fulufulu i le aso e tasi e ni tama i tai. E tu sama le awhi iwa se lau tolu walu māmoe na se le fulufulu i totono le walu i tūla e tama i tai e to awha i a Rose Lewis, Ariana Missy Te Fata, Te Atakura Crawford, ma Pagani Mene, e le e iai nisi ua ausia le matati a mua i le lanulangi e tu sai ma whaamaumaunga a le World Sheep Shearing Record Society. O le tamaitai i a Te Atakura Crawford na whaingoina le New Zealand Merino Shear Senior i le luafe se fulutolu. Mai na au ia le tamaitai na awai ai o ali i umasa ia i le tauwanga. O le aso tolus fulutasi o Januari o le awha iai se tauwanga i le vao Shane Latima, Pairata Abraham, ma Leanne Samuel. Ewa ai pe fia moe e mawhaiona lato se le fulufulu i totono o le valu i tūla i More Flat i le tuisi sifo o Tago. Ua whaalawi loe leo lingo le tau lea au kilani lea na maliu i le matawhanga i Coromando i le vai aso nei. O Jack Oliver Hood, tolus fulfitu tau sanga na matua, o ia fo o se loe ai au kilani, na mawalona tino maliu i Hay Beach i leo auli o la songafua. O Jack na whai maloia a le lego i se fe ese inga tau i fe whaataua inga malekamu pani mea taalo a le zuru pe ona lipotia i le leitio New Zealand. E le titi fo ma le toa whase fululua tangata mali liwi se whaalawelawe tau no foafi i se pā nia i saute. Na mawhaiona whaasao mai nisi au fiai ma se tēnei titi ono tau sanga ai na mali liu uma o na mātua o lona tuangane ma lona tau songa i le whaalawelawe. E tolu aso o le a whaavau whaatasia i le pitonuu mo e wa mali liu i le a whaalawelawe.
Ua whaamawai le sa avea mawhai o ngā ulu mo le whetu Sāmoa le susunga ia Jamie Saward, taluona avea mawhai o ngā ulu i le lua whelua tolu. Na mata ina ta mawhai ngā le au likia ta maitai Sāmoa i lalo le taitai ngā Saward. A o tāpena atua i le whetu Sāmoa mo le ipo le lalolangi, ua momoli ana whaamanu ianga mo le au. O nisi o vaenga na lawalunga ia Saward, a o avea mawhai o ngā, o le manu maloa le whetu Sāmoa ia tonga mawhiti, i la ta alonga i sa ilia i so la tau awanoa i le ipo le lalolangi le tausanga nei. Whaapea le manu malo i a Papua New Guinea e whaalawiloa i le ipo le Pasifika lua whelua lima, whaasanga i a Ausitalia ma New Zealand. O lo fofua le lakapili ki Sāmoa e filifili ma whaalawiloa le whaia o ngā fōo le au i se taimi lata mai. Tala fōu ia mai le si ufofonga o le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Ola fa fonga le tino tato telefo tato no le sfurulua i le au le so sfurula minute o te nei leiva toi fatalo fatto il proclame familia tu sunga fa ulu proiata ma lo nga lu ni aso Kevin Solka ya fa vai fo semi sunga ya tina ya lupe mai Australia ya mis fo ilusi le tinei lo ftene tu proclame ya mnuia tele le taiao ya sa le no uto sia kia tu nei ya mata le ipo langi le aso le talonga le tu paoli le fai Australia ya mata le aso sfulima o ke topa ya o le final e fai le aso valu o novemba o le aso fito novemba le a fai le tato palota le tausanga nei ia o taalonga ma le tatou whainga pālota ia mafuafuanga ia o le vave fo le tatou tausaga lenei talo le li ia umi soifua ma le ola si o tatou tunu ia pangalia i le ai a sesi e pule le soifua ma le ola ia o tatou ia na ona talo i le li e fsosoni mai ia e tausi fai tatou pito la au tausi le lo soifua manuloina ma lo uola manuloina. Sfulfetu minute o te leiva whawhiwhianga sui whilo i o tai au Sidi Sāmoa. Nei lo se isia tunu o lalangi ia o Ia tunu ese ele ngalo Sāmoa la upele lo tofile a mai le atua sili ese Tumaanga wha a keri siano awai fa awai oi le te talo e mana tua pea Sāmoa e le ngalo o a fea e te alui ai na o Sāmoa e la sigila vai no atunu pelele na ufana mai o a fea e te alui ai na o Sāmoa e la sigila vai no atunu pelele na ufana mai no atunu pelele na ufana mai alo fai maba ai ngai e malanga mai fafo mane tua au me sina awane i fangalo ele ai lava o sol popone mamulu mea ile fa amole mole o fa avai na o lo atunu awa ete popole Sāmoa e la sigila vai lo atunu pelele na ufana mai o fea e te alui ai na o Sāmoa e la sigila vai lo atunu pelele na
e sili a Sāmoa pe o upol pese ai malanga i Sāmoa ia e te tawhao fia mai sa loto i siu lava tunu mo le tātou tunu ia la alu lau tupe i siu wainga ia mo le tamau ainga o siu tātou tunu i Sāmoa talusia ia le fuafuanga siu tātou malo mai tauina lava le taimi le taun tātou i fuanga ne u tātou ainga i Sāmoa ia e telefoni wha moe mai lato ia tātou ni usila nei o la talia e siu tātou tunu us whamanuanga o pasene fo ia mai le nupi wha ia fai e whamaunia staimi la tamai una wha ilole le malo ni whamanuanga mo le tunu tā pena i nei whanau moa onga o fua onga pili a onga me o mawhapena o te talitonu lava usa whamanuina nisi i tū malo na tutongi el polo keti o le miliona tā la pili o tamaiti o lota talitonunga i polo keti le al malo ele ai se me pito sili na mana ia na ilo le whaatupe o a onga le whanau ana matua mana ia e whaila tala o nei tangata i nofo i whanua fo i e lea e umi sa loto o tele o nei tangata ia a le pālota i tō malo la tō i tua po nu i tua po sa la whai le pālota i tō malo i tū tau langa le ua pe o whale ata ma vai maunga ia tate tala noa e tele o nei tangata i le o maua la tō i whaamurianga le o le ploketi o le miliona tāla ia o te talitonu a whaapea la e whaasoa la le tamau a inga lea ia manuia ia tamiti a onga whaamama a venga fo i lea i nei mātua i li taungu tāle so i fuanga lo isi o tātou tunu i Sāmoa ia e whapea nā fo lea tunu ia e whaamanuia ina lea tunu ia ona e ia isko le sipi ia i whaamama a venga le malo i le tele o vaenga tūlanga tau a onga lo fatu le fionga futialo sale ia malo sunga ngafo muas malo la vanga lue ia sunga petelo alosio ia petelo malo o maile a inga nai tu le tunu Alice Springs i Australia ia vala mai fai stala staimi be mane na le vanga na e au mawai pe a ona posa fai e konseti le tangata tauta ua le mai o i Peritania o Ed Sheeran whapea mai pia mal tōlus furi maafe tangata na iana po i le Sky Stadium. Tau tia to hotel. Ia na wha malu ana po ana hoa tangata ia. O le tasi lea vaenga e whatosina i tangata o i mene o tāulanga. Whati ingala a whapea tōlus furi maafe tangata na iana po. O ni tangata sa whaongaina Uber, taxi, o whale whawhiawhia, whale kofe, whale ainga, whale tali malo, o ia o pisinisi e tono le taulanga. Ia lolope umāturu konseti le ana po, ia lolope mo se fias furu miliona le tupe na alu tono le laumua. Ia o company va alele, ia wa e malanga mai tangata isi tuoni usila le konseti le na whai nei. Ia ni tautia. Me wena e nau ia nu umo ni usila e whato sina mai tangata e whai konseti. Ia meisi o taalonga me whapena, ia wa o mai tangata manatu tangatupe. O le whaiunga le masina nei le tali malo i fo i Sāmoa i la whai pese le UP40, to tele fo i tangata ma isi nu o le Pasifika ma le usila nei Australia. Le malanga i Sāmoa le konseti le na, ia e whaia pia le apia pak le whaia ia. Pe o nai vaenga na e watu i fo i nei se le ni mo si o tātou tunu e manuia i whale ainga, whale kofe, whale whawhiawhia o taxi, ia o whale tali malo, ia le ngata i lea o vanga le whatauina me tau lima, Pea no whailo atu i le taimi o sola o las freile le aso no Februari. O le aso malolo le waitangi. Le u whailoa mai le tātou pulenga nu o aporirua. Ia o le vāo le sfururua ngai le lima le fiafi. O le a whai e whawhiawhianga i le malaile i te Rapraha. Ia o le a iai le tele o whawhiawhianga ese whai ai. Ia le ngata i leo whale ainga ma vāanga whapena. Ia tā pena i le ainga i o e whata whao i tamaiti. Ia o sauni to ia onga ia pe wa foi na wa onga we malolo inga luenga ma onga te milia nisi o la fa fia ia fieri sunga Benjamin Makisi ia o kolisia o te o lato kapahaka o le teine so fa ia Lisa Tomlins ia o le vanga Maori ta o le te kura Maori o porirua ia ma le tele o isfa fia nga fa ia ile aso lima o le masina le fa sa o tu ile aso no le masina o Februari umalas freile le vaso lea a o le asfraile o na tua le so no Februari
Ya, tau ia le ma fana tau te manatu o ti munga ia sau nei ara mata foi le ntoi langi le ia tu le tau. Fa solo atu i le nava yaso. E ni so tatou o tunu una fia malama i le vaenga le sa o ta ua le teimi ua sola. E lua i po langi le ta longo lakapi ma lakapi uni lakapi liki le tali mano Australia. O le tausanga nei ia o ke topa ia November. Fatau nu ele ta longo lakapi liki. Ia i po langi lakapi liki tali mano Australia. O le ta longo le vao alii. O ta longo le vao tamaitai. Ia ma ta longo liki le vanga le whao ngā wheelchairs. Whaia i mo Australia i le masina o ke topa o le tausanga nei o ia November. Ia o tausanga fofo i le termina o ke topa ia November. Whai e le taamilusanga o le laka piuni tali malo i Australia. E tasa vai lei talonga i e pi e te le atu lari po lau langi laka piuni lo laka piliki. E atu mai lai au lango e mtau tia la lango liki. E pia no whai atu. O le termina o le asto na i le aso fitu o November tausanga nei. O le pālota ni usila. A wha pea e au le toa Sāmoa le whaino. Pea tatu au lia le naso. Le whaino le whaila sāle so valu. Nona winga au e. O le whautuanga la mo la tau e parade. O mo mo e whai tau pālota. Na whai e leo tau parade. Pea whai e whai. Pea tatu au lia. E ia mautino ia u whaali lau lango. Po ai le vanga whau whai tu e lau lango. E o e toi tai il tatou mālo i le isi tolu tausanga. Ia o nei whamanatu nālo nei vai tau. A whai e tele i pālota la vai whainga pālota ni usila. Ia po le avanoa tā ua le whai e lo lau pālota. O e o tangata nu ni usila. Pe on tatou tu ua Sāmoa o mai nei atu nu. Ia tatou lango i mea whai e nei atu nu. Whahali lu tatou leo. Toi whamanatu atu au nei ngalo. Ia tu ane lau kālena. Ia o le aso sfurtasi o le masina fou, le aso lulu, sfurtasi o Februari. Ia o le awatu ai Sāmoa i lumo le pāle mene, wha o atu tātou tālo sanga. Ia o tātou saini ngā lima, ia le atu watu, ia ao, ia o le pāle mene ni usila. Ia o na ilo le komiti, ia lofa mai le malo ni usila. Ia tala mai le avanoa. Se o mai ne o tātou tangata i ne tā whau. Ua tatou lai loa ma e lai loa tau whainga nei me o visa. Le ngata o le tau ngata o visa. Whaingata le whainga o visa. Tele le lave. Ai a le maua le visa i le tau mau malitupe. Ia ai a maua lava no le. Ia o tatou au fia le. Ia tunu ui ono sifuru ele. Ia o mai fua ni usila e ta whaua. Ia to a maua le visa i au kilani. Ia na maua le pase se sauta whao. Toi alu. A fa pe alu ya suanga le vaatele nei te ule talia o te mana o talia a mana ia le isi vaenga le a faila tau sanga le visa mana ia tau sanga fua a fa e to tongi le tupi a le mo mana ia to fa fo le tupi na ilo le mele le mine fa tali tau sanga tele le ngasu lave pepa e mana o mia lango o tau sanga ai ale mo ele to mo mal tupi to ate le fa le to ya tal si el fa mo fa mo ne la kalena o le aso fultasi el masino Februari o le aso lulu ele o se pili e ave lu mo parliament ai o le tatu talo sanga o le signing alima e se tala mo le filinga lo fainga malo ni usila o vi fianga o le nei temi le taia o me sunga mai lo pene vai luas fruiva minuto o te eleva sunga testiva lo faccio por calame fa tai ma futa mai
tala e ai fai mai sau e tu ai ne mala e tu ai manu sau funa lau pele sau e masinai pugai malu e inu ane ai tahambau le nugu fia nga motusia le alofa e ua ngatia talua ele mafuta taul petia taluai talau tangata ai se awalai le le pomei lo ulu e watau vale ai nei fainga me ai fea e tau e ai manu e tau ini malale nei mafutanga ta umaya e setasi o ale uma e au fetu o le langi le nu popea o itani tau valea usuene i pulu niu se aso al sale faivare sale masalo te imuia i so se mea aule fu aule alo fea ni apea tinga meona o te tali apea tinga meona o te tali apea tinga meona o te tali apea Sekia Sāmoa Kepata Radio.
fianga me le pese le punia la va. Ia mo monga o tangata le sa I lunga o le vai. Tolus full valu tau sanga o tau tangata le lunga o le vai. Ma sa no fa longo I tala isi tangata fa pe. Pai ye o tangata le tu lunga o so ila lo le vai. Ia ma tele atala fa istama lo lenta o to il vai. O le tamalo le pe la stu sa supa. E dim fa nga yoi. Lua o lai lo le tamalo sisi o mangale ta o to I lunga. O le mau la tau na o le vai lea. E mafau fau tātou, o le vai le e tau tolu tamalo e pe o le swimming pool le po lua na rau ta avale e pa ulo le vai. E le e a pa ulo le vai pa ulo ngō papa. Me nai tā ua I le o ye no fuanga lea. Sau lola ia fola lo le tala I tamalo lea. Ala sa o le le ala na tali. O na talu e malor tino ina whaingaio, e mo mia tangata si ia I lalo le vai. Lua, e le mwhainau so I lalo le vai, I le anga o le vai. To a maua le vai le pito I lalo, ai papa a toa au nguto le vai. Nga, le ala e sa o ila na tali na whai, ia e whaftai le li. No o ai le aso tonu ale na fio atu le li, ia ma whai atu lo ia, wai malolo tango lo muenga. E te le alu lai o le farsa, e te alu lo ainga, lai whatali me lo ainga. Ia o leva na tu la fo ina o I lungo le vai lea, ia le mele o so na whai esta malo le tau tau lungo le vai. Ele o le pai e po le uminta oto. Ia, ongo lai paralyze ele mfoin sa vali. Ele mfoin sa vali le vai, ia, ua sa vali lo le vai, ia, sasa I lungo papa mali umauti ai lo. Ma nei fa malatu na le tau sanga, ia, uso na whaia nei tangata e, eu fui a Peteu, o son foi a Peteu, nga le sisi o tātou nsa vali nungo le vai na Peteu, nsa vali nungo le vai. Tau foi fuafuari. Ia, lele, o le tala lata mai, e pe ona I eili sa ilinga o lo whaia nei tangata I to o lua le misia mai I tauranga manu ula tāne I ai. Ia, o lo whaawau pe le taimi nei. Pe ama le sifuru afe tangata o motsiele le tise mai nuu ia. Ia e awhiai Paeroa I Hauraki District. Ia o ina I le nuu lea o Bay of Plenty, anga ina I Papamoa. Ia lo whaiere ngā luenga helicopters matau sa ili I tarusia ia maua, ia ai pangale e whainga tāte le ngā luenga ni. Ono lo longa o lo whenga iai. Motu sia ia la te tele poloka masui I awala ui I ta avale. E mo tātou e whe mala ngai ia poleo iau kilani pe a ngai tū ia o le atunu. Ia e mana ire vili o le numela leo le ovaru se lau. Ina ia mauti noa ia o lo saonga le mule awala o lo ewi iai. Ovaru se lau. Fa iva. O valu se lau, fa iva. O le numela na e te vili a e siaki e ile awala, ia te le vavave I tonu ni usila, pe a sa unis whainga malanga I le nei vai tau, ia po le nei taimi. O lo to ale sa vili nei poridua, lo maltata ofisa ile aima se pisi o le awala, ia e paolo, ia nei aso. Ia, o le waloanga lo fisi o le vai tau ina I timu fasolo tae ona matafoino na vai le matau le la o fisuisu ia. O le manai o le timu lea, pe a whai o le ta ofi ia ngā luenga le vanga o le fui mu a le neitu I le valo sfulurua ngā le tasi. Ia tau I le iala ia so ni ni afi ono sawai. O lo o manlanga le vanga nisi o vanga o le fui mu ni usila e Australia so ni le tape ina o le afi. I nai Victoria. Ia, o lo malanga atu I la tau e ngā lulu ai. Ia, o lo o whianga I peana I tangata ia. Ia, le vanga o le fui mu. Ia, ma tatanoanga I whatau I la tau tutongi. Taru sia ia maustas. Ia, wala talamoni. Ia, is whaavlawe tupu. Watu tawale whalma. Watu mal tawale le fui mu. O le tā ua I o ngā luenga nei nei tangata. E ia, whamamonga ia e. Whaitau ai fo I le nei aso po le aso anafi. O lo tau ai malimatanga luenga o a onga ni usila. E pea ma le tolus furu iwa pasene o tangata mātutua I le vao le lua lima tausanga I le ono wha tausanga. I ni usila le vai, I le unga tupulanga leo le lua lima tausanga na I le ono su wha tausanga. E na le tolus furu iwa pasene o le unga tupulanga lea. E iai o lato wha ilonga tikeri po lunga atu. Postgraduates, or masters,
ia PhDs ma whailonga whapena. Ia tu sa se furufitu pasene le wailunga tu ai pe afua le luas futa usanga talu ai. A whatu sa la ile atunu ule o kanata. O kanata e pe ama le ono sfuru pasene, ono 5% o le unga tupulanga le, lua 5 le ono fa. E ia o lato whailonga degrees, bachelor's fa solo ilunga. Ai Ausitalia ma peletania o le 5% o le unga tupulanga le ila to whailonga. Ia pe o le whatu sa tātou i isi atunu o laulangi pe ia maulalo lani usila. Io e. Ai a fua iai, e mawhaina iai le whailonga tike real tangata. Ai te le iai o le maamna mo le tangata le iso na whailonga tike ri ngā luenga. Pe o le sina se senga, ia ai pe o whamomongana. E fiso ta ila le tala na, ma le tala e whamomonga universite se lau pe lua se lau top 20, 200 pe top 100. O na o le universite au Gilani, o lo iai lunga i le top 100 le pe o universite vo i se lau pito i lunga laulangi. Ia pe a fua le tele universite li tonu ni usila. Ia, maro, manuia ta penanga wa onga wha universite ta maiti le nita usanga le ngata ilea. Wa onga i matata ese. E to tele wha nau o Sāmoa i e ma le Pasifika ma le usila lea ta te malamalama le soifuanga i ne ai umai. Whainga tā na mauni ngā luenga. Manatu te alu Australia. I la ua, i lo al manatu nawa. E mana ia le whai leiso whai longa i nina alu le Australia. Pe te alu le trades, pe palama, ka muta, wali fale, plasters, o a umanawanga luenga, insinia, whai moli, ia pe te alu e vaisau course for maile nurse, umaloa, ia, po le leo le te alu malau whai longa lea, e te latu e whai ngofina, mausau ngā luenga le lei Australia. Ona te le le tau vanga i le atunula Australia, ai lo tatununga, mana o mia tangata ni usila ma tangata Pasifika. I ono li tūfo i le leo le, mwhai na whapea o le whai ngā luenga le lei, ia pe wha maoni, i ngā luenga o i Australia. E stasi o uo e, ia, e ua, msalopo o lua i po o tolu ia uo na wha matala ia utala lea. E i tangata nu o isi atu nu ulau te whai ngā luenga, o le whai alo whai ia i ngā luenga. E le ngata o le whai alo whai, e me foi le ia fa o le upana sa mo le fa lo fa ia a fa pe fa tainga fa pe o tingi pusa le ia la o le potula o a fa pe to lima na to e tai se fulu ane la to tingi pusa a le tangata le pe fa to atasi o le fe lo fa ia nga luenga a lo na te al fa noi walu il fale a lo le na ia ele usu me fe nga luenga ia e le tele yo me fe alo fa i tangata nei tele ta ua tu tangata nu a fa tu fa nga longa man tangata pe na tangata nu ele on Sāmoa ele on Pasifika ai e fa no ai la to wa longa tu tangata ia na na le mau ale to tongi ai le fa ia le nga luenga e o te lo ele mo mi nga luenga tangata fa pe na fe alo fa ia o ni fa pe na ta to tama fa na Sāmoa tama mate ni Sāmoa faile le iau tau ngā luenga ia, pole ala ngā luenga te maua. O le manatu o nei tangata ia walewa i ngā luenga. A e wha maoni ngā luenga nei te whai ngā luenga ai, pe te whai ngā luenga fua, pe tongi oi. E tu ulai tu tono o lau CV, matala anga o lau o langa o ngā mani ngā luenga. Whai ngō fie na maua o lau ngā luenga. O lesi tu, e te lea o ngā li usila leo whata mo e mele o lai sene avita avali. Ma tua e wha manatu atu, manatu ia utou whanau, a wale whata mana, whaongale wanoa na, whaile ula i sene avita avale, lerna, a mata na o lau ave, o le tele o ngā luenga i whasa lau nei, ta tau ana i eilu ula i sene avita avale. Ta ua i ula i sene avita avale ni atunu. Ta sina vanga ta ua wha manatu atu, ale ua amata, ili amata ia ngā luenga ma o ngā li tau sanga. Ia, le leis futasi bilu te lo tēna tāle o sfulu. Ma vi fianga o le tai au, o tātou pokalame le ate o tai au, tai atu le tele o tātou pā, ngai e mafuta mai, sunga ia, o tala tokuma, o lo fitele atu le pokalame. Sami atoa Sāmoa finau. Fai mai tala o le
le soifua ua mau mau I le tau mawhainga mai o le mau Le tuitonga le ana wala au Mali e toa malo tau O le a o walu O te le toe sau I so ufia tau O le tala ia maia E tui fiti o sia na whanau O tala ia na tu talinga mai e tua a Ua whai langi lo lato o launga Sāmoa Sāmoa lau pule Tao fi mau mau Apulima O manono sa wali mau O le tala ya tuna mawhata O whaatau silifo I mawaya Maua pule sa fina wina Tama sese wa tangata waleina O toana Safina umolo sa olotonga Ole tasiula ololua Sāmoa ua sisila na fu Sāmoa e ole whamana tua tulena Ngalo ya oe olo tato amatanga Sāmoa Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai I le si fonga laumua I Wellington. Mai etena, fa ai no ai na o la loa enga
tai na to ata se fusola I te pai se fu I lilo to o le to e ha ina le te leo le to wa uma waina te le lea lo fai te lingi se le I talo na leo e maloi e le sao e sao fika me lo o ta li I o e te langa ai o a me wa e mo tu fai tu wa oi e mana tu ai na upune si o ta li I e ta malile Fasa vili mai e se si fosa uvile tua ana Se isui tu silo tilo tilo Fa'afo ina o lau nganga Umatala umanota Nasa olu tolo hui tu malo Tupulanga ana tula I maia Ola taimi lene ya tato E fe mai le fale mse vai malu Fili fili e oe lau fa'asusu Ma wale vai follow ma wale best new fresh malulu Ito fa yo le saita si yo me fanga ma le su so oni ta size tu so sa me la voi tu fito ma fa ye mo ma la voi fa le asi fa sa mi mai si fo sa u le tua anna se isui tu si lo tilo fa fo na lo nganga Umatala umanota Nasa olu tolo hui tu malo Tupulanga anatula I maia Ola taimi lene ya tato Fa'asa mili mai isi si Fosa uile tua ana Se isui tu silo tilo Fa'afo ina olo nganga Umatala umanota Nasa olu tolo hui tu malo Tupulanga anatula I maia Ola taimi lene ya tato Ulinga ali I mawhai pule Amata mai mga manuia Ia mawale tofa faale tua Fela fanile nuku mafia fia Ia to aloto tu maule tatalo Ia manuia umau faiva I ola pule tonu e fai so o se tonu Mo tama maainga Fa'asa vili mai isi si Fosa uvile tua ana Se isui tu silo tilo Fa'afo ina o lo nganga Umatala umanota Nasa ola tolo hui tu malo Tupulanga anatula I maia Ola taimi lene ya tato Fa'asa vili mai isi si Fosa uvile tua ana Se isui tu silo tilo Fa'afo ina o lo nganga Pakifianga mali tama o vani atoloa ia o tama lea e ilo na pito ina ele nu o fale ase u ia mai se foi o siona tua asa ave maulo toke lau na I tausanga mawai ia matango fia na ua whatunga le tangatana I o vani atoloa o le taimo mua na o vai a vani atoloa o a onga ia vele le levanei ai whailo lato kulupu na e ta o le Angels o le a cappella group na tau vai le Star Search o Sāmoa pe ia le tausanga tasi iwa fitu te ua se ua whasa o mai au se si o le tātu tunu po le lu o lei pe o lu a whema le fitu pe o lei pe o tasi iwa fitu sao pe o tasi iwa valu ea ia ale ala ua ua nalu solo nga a pese na uia mana yon tua whawhine ia le la tātou whafonga whalonglong whafonga I le matanga o fifo i ana whātunga le sunga ia vania toloa. Ola o mai tawina le taimi le tā ua me nei o social media. I oe. O le pela o le Instagram, o le Facebook, ia maisi au unanga I se TikTok. O le tōtele I o tangata I ua ta amilo I le lalolangi o e whaiala to YouTube videos, lau I la to channels. Ai o le mai tau ina to tele o tangata ia o I Sāmoa whai ia la to video ia na whasa laule lau langi a tele a tangata mata ia ua whiololosi a la to se le ne maua o le tūle lei o le vaianga lea o lai maua I matangata la to iloa I Sāmoa ia na whiolo le Sāmoa ta whawai o le taimo mua lea ua ova ai e se video I le whainga o le mele o le polo kirikiti I Sāmoa
Aftai fo isi a inga na topu. E ale ata na o matamatai. Wa o te iloa la au e fai e le polo kirikiti o le pulu vau. Tele na ia li saan me sa fai e le matoma umanga. Au tele iwa i le whainga. A lea na o matamata le video. So le whainga la lea o le meo le polo kirikiti. O te iloa a fai e le tauta ua le video a ta maiti Sāmoa ina puia. E leo te mamau fo ia e tūstanga ta mai fafo. E alu sa o a su e le mele fai e polo kirikiti Sāmoa a whainga nga videos e whasala laudungo le YouTube. Ya, tato iloa la i le pisi nisi le i Wellington e peon ta uane ana i telefo. Pea e male lua afe lana tupe le maua i le aso tasi. Wa ilante tele o tupe maua tangata ne. Ai wha lango lana pisi nisi i whasalonga o le Instagram o Facebook. O le na winga. O le aiua hack pe u whaleanga e sesi po o sao sesi le account e sta malo le. Ia no wholo matu o ini ata le. Ia le lai mai tau mai e le Facebook po le Instagram. E wa ia inga o me whapea. Ia poloka e lo o whiu sta malo le tau. Le whale inga le pole o mnanga le nei e tau. Longo atu ia o la tau. Ile o la tau e mafuai. O le o nanga nei mo mea ai fo ia nu leo Vietnam. Ia e nei ua nao o e ile tau tua le tātou atu no New Zealand. Nao o ai e le tangata le whaailoa ai. E vanga nei le Ministry of Business, Innovation and Employment. E whaailoa i ai e tele business whaapea o lo o lātou whaailoa ina lea whaina o lātou. Waile o lātou. So se mefo i e te wa ai e lunga o social media ai te uwha o ngā se sile i ngoa leo Sāmoa Capital Radio po si ufonga le lau mua. E na e sile fia le e le whaapea nani ta i ala mli vaenga i whaia le tātou li tio no inga ua whaaleanga fo i se isi. I se me whaapea e pefo i o e le mai mo mai tātou uma. Te leo tātou tau te le whaia mei o le tau whaaleanga. Tau te le whaia ia mea o ataleanga me whaapena. Ai whailo se silo inga o tangata e se lau i whangaina lau suafa. Ia e mataala i tātou ia mai lofo e tātou ia e vavai ai. Ia mai tau ina nei taimi le tuputele o mele o tau whaaleanga i lungo social media mai se le Facebook. Ta te nofo mo ta mawhau whau. A pia tālo whaena i tangata i o whaaleanga ina o nātou suafa. Po fia e i elwha maangalo ma leanga le lei ma. Nā o ina i tātou. O nai tangata fo i lao tangata soifua. E iailo usese e ieri teimi o te sasi e i ful teimi e sasi e le la tangata. E lo teimi tonu ana e wha o ngai loa pe activate lo wha maangalo ma le alofa. Ia ufi le anga sala ma le se o istangata. Ia e le o le tau whai whaasala lau ma whaaleanga i o whaaleanga. Ta lo whai whanau ana i nei tangata o whaaleanga i istangata. Ta lo whai nei ta maiti. Ma whatia nei ta maiti. O pēr no whai atua laulangi lo tātou ia ia. O le tau te iai le laulangi e whesasi ai. I le teimi o te se ai. I ufi o i le alofa. I le teimi te se ai. I ufi o i le walofa. Teimi nai whaonga i le alofa ma le wha mangalo. Ia al mele wai ai. Ia, tātu si e leu amata le nei tau sanga. Ia, a tato vai fo i lunga social media o whaleanga i lesi. Au e te lango i wha mole. Tango i wha pasi. Ia, lofa i si nā tangata ua wha ina lon tamari anga. Ia na ua whaaleanga i lesi tangata. Ia, maasani le tangata le whelta u whaaleanga musu iai. Fe o iei lo walofa malo wha mangalo i le wha mangalo na i la tangata. Tato wanga i luma mwhau tato sāma. Ia, ono le soifuanga o soit, fo le ua 5 minute o te se fulu. E le tato pukala mwhapito i le afo se fulu le tau nei. Ia, le tau te mafuta e tau al toru le fiafi tale tasi mai el tau tua i lungo le tato ala leo. Ia, e wha uau le app, YouTube, ma Facebook, tato tau tua tau toru le fiafi. Ia, ma le tato website. E le tato app, sorry, o le tato website. www.samoacapitalradio.co.nz e mwhaina i whaalongolongo luas fulwhai tu lafi tua sol vaiaso. Alo fatu le sunga ia o lini au tufunga foniti, alo mafuta mai Brisbane, Australia, ia malo lava le mafuta mai. Sunga ia tiri ai tana tusa, ia malo, alo fatu polkalame, lau tala tokuma, malo lava le. Mafuta mai tatu polkalame, sunga ia i fale, se unga foto a 5 ia whaafitai lava i oe pe o le angangana o tautua si ufonga le lau mua
ina ia vatu ia nai whamanatu Samsoni whailaunga lo fitele atu porokalame tausanga lua whelu ono telo au e te whasoa ina me o tau whaaleanga e lunga o Facebook vatu alai whaaleanga e lesi au e te tango share au ane e like au ane e comment ia ono lewa tatu tafua te lea afi ia tona matua i o lo whaina i tangata ia se o tangata uma ia ai tau te ufi ai lea lo wha maanga lo maleanga le lei o le telemonia i le ai se o tatu sao atoto i ei ful te mi o te se ia ui ai ufi e oi lo walofa ia i whapenal so i fuanga lo tatu iai te mana ia nai wha ngai leanga lei ma le alofa ma le wha maanga lo te mi leo se il tangata ia le leit la tatu watu is wha fianga lo nei tae au tai tele o tatu pa ngai e mafuta mai file mua nei po lua le ai ma se vesi la pepese le kore na liis nei matua mana valo fa formai la lofa tele atu por kala me mesi le unga lulu e Say
Fianga la VPC le kone na le isia o le te mile o sfulu fa menu te te e sfulu te tual si fongo le mo la stofi le o tala fia tai au le aforiva to am te il programma o tala lo ungo le vai aso fa te te le fiona le pule afam sanga te le mo resim savelina Casiano ya lo fa tu sunga le vao a motpula ya lo malanga si uso en fu fan malo mena o le lava mai ni tai au sunga siata lo faifo lo fato siata wa malta yawi sale po te fo Australia po na te Sāmoa ya lo tele atu ti resa ene ya malo lava aftai e selta wo meyo lapta inga wa tu no le tele ana sawata mai I vaenga ye lo vai masolo ya e ile awala na so tango so tu lingol awala le tele lo te fa ye lungol New Zealand Herald le wala ta o Mahurangi West Road ile tu matu o gilani ya ava ile la wala le pita milo ila lo ova monga o solo nei la ia le o la awa mo to le tu la awa la lo ova monga le la o solo la lo pala ta fia I mala au te vai la mata na solo fo ila lo awa ta lo sia ya wona solo wa poloka ya wala ia wala I ta vale la ta milo no wala mena ta ua lava ia pea o le tūlanga na I tausanga umawai.
Ia ua le tāina I lalo la au ai solo ele palapala pe tafia ele palapala wa o la au ia loka I palapala tāu fi mau ai. Ina ia ua ni tafia. Ia, tātou o whaafonga mai a maua lole whautuanga ma le whaamanatu mai tū o ni usila na tau te ilolonga. E whais fuafuanga, fuafua le lei wai o mea tau tino, e mo I tanguta ai a whaio inisiua ia u te iloa ia lewa noa e vave maua ai le tau I tupe so a o le soifua o le tangata ia I le ise me to e maua ai pe a whaina. Nei whaamanatu na ia o tau longlongo lava le tātou li teo nei tū o lalangi ia me o mafui e o lolonga o tsunami o winga lolo wao le tau o mamisa ia o me umana le longlongo atu ia o na whaia leo lau fuafuanga. O lo o Lungala no le temi nei le va Donald Trump ia matunu uia I lalo le NATO e la veaila ma le EU ia European Union ia mafu mai ona le nu le o Greenland ia o le motu wai motu ese Greenland pe o Ireland pe o Ireland pe o Sāmoa mo meo motu ai o le atunu o le tala ango Greenland o le motu pito sili le na tele le lalolangi atoa pe a fua isi motu o le lalolangi ia o lo o pule le vaiana upufai ai lalo le vainga sa I lalo le vainga po o lo I lalo le vainga nule o le Kingdom of Denmark a le mana onga lao Donald Trump ina ia au mai pe pulea e Amerika ia Greenland o le mafuanga ina ia pui ai pe iaini o nolo malusi le tau whaamata ua saina malusia ai pe mana o Donald Trump ia iai ise no foanga o Amerika I le vaenga leo lalulangi ina ia pui ai Amerika na ua ilfa whanua lalulangi le iai o le itu I mātu o Amerika I Kanata au vaila ia Greenland ia o tusa o mātu fo I o Amerika ia Greenland ia e pei o le mafuaanga le na o lo mana o le president o Amerika le teminei ina ia latou maua Greenland ia o le tele o le atunu le lua tesi ma le lua miliona square kilometer le tele o le motu pito sili le na tele le lalangi atoa o le feitau a whai o tangata le no fo e lima sifuru no afe tele o tangata e nofo I o tangata anu umoni ia e pe o tangata anu umoni New Zealand o Maori, tangata anu umoni o Australia o lau o Poliki ia o tangata anu umoni la o nofo e tangata e tau o Inuit people a tau I o lo nofo I vaenga lea ia tarusia o le astulanga iai ia uane I vevesi ai ia lopo ta penanga ia Donald Trump mo le tau whai o le nei tau sanga ia po le tau whai o le lalangi wa tunu ua ia e au whaatasi ia o Saina o Rusia o North Korea Iran o nua ia e se ala tau pūlenga I lata ia mai tau atu tala whaasol pito lalangi ia o Amerika ia e tu Amerika le tule Australia New Zealand Kanata Britania Falani siamani le utama le temine ata vai nei tala fasa le pito lo langi tau sanga mo vai so nga nu atu nu te tele lo langi pe yo le mafuanga lea mua ye ni ala to pace poni ala to nu mafai ona tula wile le ala to va le tau mala to manuao lua ya la to fa kolene ina nu ya la to mo tama a inga o ia tu nu ai fuala ya Sāmoa le na tau fa o ia tu nu o falani Britania pa Amerika ya mawalo sia mani Sāmoa ya le vai tau te siva o ese a fuanga mamao le tua ya Sāmoa ya ai fuala te siva o a matalon so atu Britania New Zealand ya mata ia ma tau whailo nei tatu tua ai tau sanga umawai e lui a pulenga New Zealand te se iwa ono rua loa sisi lo le fu altama e wela te minei ya lea ua tatu iei nei i lo ua tatu nungana o Sāmoa o tau tau oi so tatu atu nu ulalangi
ele o ia Sāmoa le lisi o nu ia fa asa Donald Trump le temine ai uva ai nei ya pe no vai tu fal fai pa e nei tamari Sāmoa mo le tina Sāmoa no fal pa fa ula Donald Trump ile ula fala fa yala tu tala e pe na yalo Sāmoa tu ta ua ti fanga the rock ya wali e wala ta longo pi inga wa fia te le Donald Trump ta longo pi inga ya o ko se usa mo na ta mo so lo Donald mai ya ono winga le fa pe Trump le tsa mo te le lo la tu sa o me tu fa fianga ya ma fa la wilo sa mo yo ya la fi i lo na ta to ngona wa fia fo Donald Trump i me yo la pi fa America vai la pi fa America te le sa mo la ya pe yo fa pe le ai la ngala vali atu ai ale ata ya Trump pe sa mo ile te le na sao ile le tangata ile ni le pe isi atu no langi ya le o fiti le wa faina o tonga o sa mo ile o lisi lo pe te o mo isi sta usanga te mine ile o ye vai for sao le malo America mo ya tam fa now i vai nga au America ye ma wa le tau te lo te mine te le fa na we umaloa onga ya nga i malo tele tau tua i vai nga au malo tele ya lele fa malo lavale fa talo fa te visa ene sunga ya i le fa lili ya malo fia mai fa lili tato musika o le tai au ya lele ya mo oyo ki mai lau Facebook po lau YouTube ringa luenga lo fa tele atu por kalame fa manuia tu nei tai au afers fulu e il tato por kalame fa tol nei tai se vai ngana marketi iso tato wata na te mai mo mai YouTube man Facebook
Fianga malisunga na sia tu fare moe e al pesena e ono sa ile lofa io sa ile lofa ma no lava ta se le upole lofa fa mtala na fa mtala paulo le momoko ni to sfutolu le lofa o ko se tele o le disina e tino le lofa ya o le lofa fo ia sa o le nganga fa ia se me a fo ai sa o le nganga fa ia ya wa na fa mtala uma to ina lantus lofa tu sunga nai ma no plese uma fa tail ma fa mai te tono fere mga luenga sunga meislino e lo po e to fo il to moto fianga pa ya lo tele tu por kala me fa tayatu e le tu la ta o le uma tu ma ma pe to va ya el mato la el mato pitonu o fa wo penga luenga le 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 ne tu no New Zealand e tau sa ile ila o to lua e misia mai papa mo i ta ranga ya mai se o le tau fai na ia saonga le mutanga te uma ave se ni se sai lunga o fale nei i tai au. Ya ona o le malosi o lo longa. O lo longa ia i nei New Zealand mai se po Australia ya mai se tunu o la langi le tate vai. O le fale ma o lunga lu atua le vai lilo atua le fale ila o le matua matautia o lo longa ne. Ya o le tala le fai atu mo tatou nei Wellington ne manu umalawa. Wa pe foi o to iau kilani. A te tele lo timu ngā whapeni ala vai lumo lo fale. Ia mana si aki ne te opoloka ia pe Village City Council. O la to ngā luenga nai kili ala vai. O le me tonu ana le tau longo ia al polkalame. Ia o ala vala pisi tau nutongi la pisi. Ia ua le whatatia soloa. Ia o na poloka ile alu le vai taili sami. O vai timu e alu taili sami. A o vai e sau me le 5 lo fale. Ma le masini tala lava e ma fale ma mau se tulo o le vai na alu fata noa e la foi o le vai la foi na fata noa ni usila o le vai timu lava e alu sa o le sami melana le na e tu la fono le sa nei a woni fulu anta vale lungo le sima wa tafe le vai na tafe le ala vai na le sami a fai na fi ngota mai a fulu lungo le mutia e na alu le vai la lo palpala pe le se senga na e ono le tunu o le tau te whewai I lungo lawilele, o lalo ifo le nei atunu, o lo i mo meo ala vai te tele, o lo alu ele le tise inisi vai ngole tunu, o lo alu ele kesi, ia me vena eli se lua po se pole ala vasa unga luenga I whai I lumo lo fale po tuo lo fale whai tetea, nei tu lo tolu pā I se ala vai, ia po se ala kesi, po se ele tise me un whapena, va ia lo se waia po se paipata wanta au fila unga luenga ua le wha ua fisili po le atonu le mele ne ia whaina seisi o le pesele na tu si e lau tamo si le la ismona se montafa moe I tua sive le manu na I tu fiu ia ono no folo leo si le la I tu ulungo le ai le la I o tai au le la matiu te tuai pe au riel polka la mele atal tai au no fisili le ia ilan pesele ia fa fonga mai la pesi ona so o lo le mal tatu por kala mele o ta pena mai ai tatu nga lu e pe tau tolu le fia na le fa tai to tele o tatu pa anga le fa fonga mai e musika mai fa long me pe fa fonga mai ai ia ni swing oni va nga mai le malo ni sila e la mai tu lang o tau o le awala o civil defense I pui ngol sa ngole mu e long o tu lava walo to silfia e us mel fa fonga o le pese u fa ngoina moe tu civil manu na you to feel fa alau mai o le masina sulugia ai oita e fesili le aniva po fea e oia po fea oia po fea oia ola le lai e o puava di mai le tapu I te a e sei sai li mai po fea o ia le aga lega ua musu mai o
loi mata o a paula o lomo e ai ele gogosina e sai moi ile tua sivi e sau fia lele le manu nai o tu fiu lauro sa fuma tala e o le fui mai le vine ulae au ma fau se tala e uiga ile ma futaga ua tofatu i moana le alofa mafana fana ua ulu o totoga unga ea ua tasi lava oe o le pele na fatili ai la ufoe o le tau taia e ai tomanu o le pasina ua malia i loa lofa e le gogosina e sai moe i le tua sivi e sau fia lele le manu nai o tu fiu lauro sa fuma tala e o le fui mai le vine ula unga e alo au o le pele na fatili ai la ufe o le tau taia e o malie i loa lofa O te toi whatalofa atu le whawhonganga le tinu. Whatalofa atu lo whionga alo. Whaftai la whionga msanga. Whatalofa tua foi. Pa iema malu tato tinu. Mwhaion mo mai lea manoe. Whonga ma tato whafsoa in. Whaftai. O le tapul kalame, whasolonga me o tapul kalame, susuenga whaasain, isi mon whaamtalanga. Sa tautala noa i whaalieleanga, fua whatoanga, ia ma baila au lo i te tonu, ma leo ngai tino tangata, ia au leo ngā fo i baila au le puipuinga o le fuala au aina po o le la au. E tauta non whaamamlama i o tato au whaafonga. Livestock for human consumption. Ia, mo meo tino manufasi. Ia mo le whaonga ine whongtau mawha o le atunu. A tonu o Sāmoa, ia sola, ia whaale tele ni manufasi mo le whaonga ine tele au ia, me ai whapena. Ia o ni aso, ia lau o tele ia, o maa moe o haia vaenga ia wa watu o i Sāmoa ma manu o Pasifika. Ia o mai fo i nei tātou. Ia toi tia le asase aso ma le whaonga ina e o tau mawhane e tātangata e ai ele manufasi. Ia peo asola. Te mantua o le titi au le au. Ia e laki pe a tol masina fto a tau se manufasi ho le tele a ia o le whai, ia o le talo o le ulu me whapena. Ia aso ni, ia o le afetua i ia to mai ia o whalai a le vai o le supo o le o to inga pena. Ila fu ila vai sa mo le taimi nei alo na wei talua nei. Tele whale o lo whatau i mo meo mamoe o mea ai o tele o papakiu moa o papakiu ia o tūlanga na wei tātou. O le mele mana ia tanga i mo tātou le nei nusila. O le tala noa so o le tau le soifuanga. Ia ma le whatau ma whawhena i loa le tau mawha le te whataua. A tonu lai mwhaintatala noa i vaenga i o le whatau o le anol manufasi. I le whaingola o whiliwhilinga. Tawa waila i le tūlanga o le soifua malolo ina lona ngā sese inga Ia wa o isi mele o le hygiene, le handling. Ia matawa e le tua inga kuka. Wa latul whale inga e whaapea mai. O le al tua inga kuka mna e whailau steak. Ia maasainia o le rare, o le medium, po le well done. Ia peo nei vaenga na maneil ta o ye. A le silam ta upu leo te vae tui tau funa o istatala. Ia ina ili puti leo ua pe o mo mai nei isu enga fo i whaasai nisi lena whai
pe o tau fie loa e tangata pe whaafena fofoanga le tua laulang. Ma nei fo isi mai sau fina ngalo le tūlanga lea. Awa ele Paul Kalame le polo keki leo whai te lea e tau split atom, e tau whai e tau sweep. Wai to inga mea pito si li ana lai titi lea whau mai e mea e. O le tau tonunga whaasa inisi o le laulangi na whau i mo mea na pāpā i le whate e tea ma ia al tau tonunga whaakesi anu. O fofoanga le li le ele laulangi. Ia tonu mane fo se yo se talonga vainga na vainga mule Paul Kalame. Ia whaftai ham sanga mole awa noa whaftai nau o maotimaia le whatulanga ina tā Paul Kalame. Na taun whai atu e tal whatal noa ia tulanga nau whafsiningia peo tato amata maila tulanga leo le o whatawina ole. O mea tu sole o le tau tonu o le vainga le le whapea o meo o ano man fasi ma meo i am tulanga uma whapena so se vainga tulanga na. O vainga na e whaingo ina i tulanga i afso enga mo meo maso. Meo maso le whaanga yo ia meo pona iwi se tulo. Le tau tātou i o ano man fasi. Wa le maso le whainga yo i le lima ma le vai se tulo. Pena fui le i le whainta tāsi si o le i o no le maso. Ai amata mai la le tulanga ina la le whatau ina pe whawhiana ono tātou loa whatau ia mea tulanga ia. Mua lava. Me se tia tātou tulanga le masani o tupu mai whare o loa e whapea o paure tau o Me mua e aona sila fie pa ia manu malo tatotunu. O mene o manu fasi. Ma meo a ano. E ola. E mo i lava ua mate le manu se tulo. Nai ola. E awala ona mai taulia tātou e te le ale mau tūlanga e aona pui ele soi fo maloloina ona tūlanga na a whapea la lotu te whaloloa la whaatau sau se po se whasi pōwi po fasi maa moe pole ia e alua malo mautinoa o vaenga na e o lai ola ina ia e wa ai patino ma fili tatau pe pola tono tulanga fetau ia o tulanga le o tulanga nei a fa pe e faingofia i Sāmoa o no Sāmoa amna mia role moa po se tulo e fa nga temina a pe o tunu le o tatu e ono le to te le faitau o fai o avela ma me o fasite le ia malu ma te la isi mau nga se ngai fai o tupo la ma te le fa fitau o lola na whapela e alu whare o loa whatau i ala sau whasipovi po se ia po me uma whapena mai tau a tatotunu a i meo mea tulanga i whaasau i whare o loa whape o whapa ure tau aua nei e sidi atu soi fo maloloina nei lo a fie la fiolo soi fua tango fie i e aua nei lo tatotunu o lai ola ele ole ola la whapea ua mo iwa mate le me ole se tulo o lai ola tono le faspovi pole moa e lai me le tono lai ola tulanga la na e awa ona sila fia tata no faitete a hipa ua me fape awa o le fatau le si mea tama fai e alu le whare o loa masani ai a pe se puta i low street wa fia tau sanga o alu ai tiri a fai ngase adu e na wa sui roa te rei loa pe lau te whare loa wa e la vea a le pe i o whautuanga tamo whai whaanga mo me o supermarket pe i o ina ona e tere turnaround time pole e sui mai e te mi uma le wheresi wa fo i to tere ata le whatau a e alu toma i whale whasimanu i e le pua fia wa i aso tati e runga i e le loa tu leo o e mai mai i e o le si tūlanga i mei o le whiwhilinga o mei o me tau mawha va ai le lepo nei lunga e ile me o le whaala poto na ta o me o le certified lepo va ai po se lepo nei lunga ai va twele ai o whaatawa lona lua va ai le me o le kava o te leo miti e whaatau whero loa wa kava le plastic ai va etu lo po bo tulanga whana po wa afia po wa maasa fo se tulo a wa whaatawa le me o le hipu whana le plastic le tu ai a whapena fo i tulanga iai o whatau ona tulanga nei e o lolo ke sene i le vaenga lea ia wa lea ngā o leo ke sene na te whaleanga ina le
malona lua o lo ke sene na te fa popo le ola i le vaenga la le te whea tua i ola. O le vaenga la i tonu, e tonu. O le meo le bacteria, po le siama, o le mold, i ma le meo histi. Vaenga e tonu na i tonu, e ola. Le la whea tua, ratu whea loa, ai wha pe e open mai pe po o matala mai se whasipovi po se ia i le aisa a ua whaataua. O lesi vaenga, tama whai e omi lo lim tusi se tulou, va ai pe malu pe malo pra o matulang o lesi mea e pi a pi foi po slime na wa mata na ora siama ya lesi vaenga e fa mai na lo le isu fa mo se tulou wa e saulo la manongi la le ya e fa tulou to le ngana de to le maoni le ta to o fe au vai ole tu sale al vai la au na ina mal manongi le la sa fa spovi ai mo wala manongi na au fa ngai na o na wa mata o na vai lua de siama fa spovi na la sa manongi na o vanga mala na e au totot nu o na mai taulia wa fa ya tu ola ola o na ola ye mala siama me mo ye ola to pauale le vanga te tonu o lai e ono sanga le mu o le vanga le o fulisa vo ina le laito le o malo vo ina le e lo nga yo ila siama ia o mato apoloka ta matamina ai te lotu lola le fulisa vo ina le matala a le pek va ai package po ai se fale tonu tam fai siaki umal me to o tu e lo lima va i po malu me umana o songi o le lanu ai va tu sui le lanu o le anga foi o le lanu sui o le lanu e ese lolo ke sene sui lanu wa matana lanu fa solo tu al lanu ena se o lanu me mata o lanu mu termina na pipi lo ke sene le fa spovia na le ai e ile taimi e ese le vai la o tu el supermarket ina ia umila nga e lo ke sene la o tu ele na tried po tu ele sulfate o vaenga na e ese mai la tu fasenga me mana e auna o le mera e fa mafa tuai va ai le supermarket pe o ina va veale le turnaround por fa mai na sui me te mi no le tele la fatau ia ma me umana siaki o tulanga na le me ole pikina po filfili la filfili la faspovi po la wi ale la fa mai ia atono mo tātou Pasifika, ia mis fo tātou Sāmoa, ia ai le faspovi, o le mamui, pe o maenga i o poa, pe o manuana e manufasifa pe nai fa ngai tātou tau mafa, ia mai ala ia pe afa pe, o le tūlanga la le i le wha te pe afa pa ure tau, ia mataulia e o mene o puche i New Zealand po supermarket, market, e tele na whai e me te ala tu lea taimi wel pa u, ai le ngal pau il vaenga o lo foi pa ulai fai foi si o lo ia tonu ai se la to fa to sinal na vai tau ina ia fai la to fa pitoi ina ia tau nga yo ye fa alu le stock pe fa tau toi o lo e mala wala vai alu ia fa tai mo fa tau o mena lai fa pe o pa u special ia ai le ia lai a tonu la fo o lo fa te fa le o lo ye o ni fa tau ni me ono a fiel so fo malo lo ino tanga awai e dito tanga ta fa tau pa tu pus fa la vela ie fa te fa masanga e sa le sa no e pe ta ua e o tila te mi pa u pa pe pa u se vai mal of wa me na ile ola e fa ngo fi e pule ala o alu pa una e o mai lo me tau mafa ia amata lo to fa tete ona tulanga na ai mai se fa tete ta te le me o man o ano man fasi ona pe tulanga na o manta o momo o lai e ola e mafai tele o swinga la yai o isi taimi wa amata i meio supermarket ne te fa mafata to supermarket ai ai fo le lato sasi e le taimi wa tele yale le o loa le supermarket amata lo então fai le vaenga o le taimi wa tauna o mai le fangaina a wa ave o marinate o fai o fira tato o fai papaki o se o tamana ile to tinga inga soka a malo to le lo o tamana o le malanga ia o le situlanga o vidi o fai le mins
a sila tu lo I minsi te whaatau wa matana sui mai vaenga tonu po wa yei wa tilo o le vaenga le lena tupu e lopa le sau le TV ma le news la langi lena na maua I Britania ia McDonald na mo foi saina wa vili nei la minsi e fai ia peria McDonald a mo fo e lo ano povi por po wa tu I ma sol fanu se tulo wa afia I la le tonu mo telo tangata to ia afia I ma sol fo maloloi ona o tulangana o tam fai langa faonga tam fai ona vidi wa lese sina te ropo a me o vidi fatas ia lesi vaenga o so sisi o vaenga uma ia vidi ma palu fatas I pe o mens ma me o so sisi ma vaenga uma va pena te lo te tau ai te totunu fai te tulangana ona a o lona fai tulangana ona tu lo le vai la au tau fiofi ai wa le me o vai la ona la tu e tono vaenga e la titi mai vai la o tu fas povi ai o lo la o umalaunga ona vili lo le fai so sisi me uma pena ia na la o lo ele me vai la e le se tai me to pokala me fai lo to ile te lo vai la o tu la na fai titi ta fo so sisi la to ma mins o le wa te fa fefe mai wa te na wa ri barbecue mo me e o le so sisi ai tu urunga le barbecue ia o te te o fesidi va pe po ani me o ton tajal me o bang ia pa kiure ma ia ia la ia fa longo le pe tingan ma na pe ia ia de si le veta o mo sanga a fa pe te tono ina le pucha le to street pe io ina ma ne so sosis ia a tu supermarket sa o fa spovi mal ma mo vai va le alu ai fa ngai pucha e pa fa wa tel tonu ina wa fia ta usanga lo ye le se ngase ai tão fa sa la so sisi male mins mai na a pero ina vili a va to va ngo fa ngata na alu ya la tomit a pe wo tau dia so sisi ma pe fa o motino a o leva na fa ta wa lo a fia ta wa le va ngane e si tel tonu mo si I pa langi u ta noi fa mai ole umi ona tu ole manfasi ole fasi povi pole e to e breakdown na mela ye ta ole ton na malu wela ye fa ngofia kuka e foi la si to nga tangata mo la vanga ye kuka la ship e pe e fa la to mena ina ia fa ngofia I wala o kuta la o breakdown le mit tu sa la wa ia faftavon sang ole tulanga na ile fa ye vanga na ona o le vaenga I le fa malu ile fa spovi ma se fa spovi ia e fai mal fa manu uma nena fasile le manu se tulo ona ave lo le tu fa tali I le vai aso I o tulanga na o le suka le to toi mai mataulia o le se o le tatal fatu o mate le manu o le alu la la to ave lo ke se ne le fa spovi ia o boloka ina le suka se I o te tatalanga muri pa uma fam talai o le suka lana e fai ngoi suka teu nai maso amana miro le maso fa le suka o le suka lana o la so mali e le me o fa spofi o le winga tonu ana uma lona fasi le manu tu lo I fulisa I fale fasi manu mo se vai aso ina ia fa o ngalo le ensaim nei tutonu le fetu e ola o la uri lana la ngalue e fa nga ina le suka lana o la fa malu le mo mai la le me le acid le fa ngo ina le o le lactic acid o la fa malu la fa spov la vai fa spov au ia la tulanga wa saulo lo fa spov mai I fa siman o mai lo la I va nga le kuka I fa le aina e le to fa nga ina la va nga tulanga na o va nga la fa nga ina va nga e ta o tentaraisa po por vaenga yenta o mo istat po kala mo tu na ia tu le meu pa pende mo malesi la mo fero lo ia e mo fo le kiwi fruit e mo botele ia la au lo bo fa mama ia le meu tenta raisa e mo ngai mo feresi ia o la fa to fero lo o vaenga na sa la vaenga I restaurant e va fa malu fa spovi fa malu na fa vai la au e le fa malu le me o pesi sa mala va se tu lo le sa ia le tasina vaenga a pe o fa malu fa vai la au e tu la sa ala ele me na vai la pe vai la na ile esi ale tulanga ia fa malu o fa spovi ala to ia vaenga na fai mai o fa man
O tulanga na e fa e lunga titi ale o po le fruition degree e fa e tu ele manu mole tasi va yaso a fa pe mana ranga fa vave pena se duani yaso wai te le pilo le tise alwai ona vanga lana ona lo la yo le manu a to tonu ole o se tane vai o mana tu ye antibiotic pe o tanu mo antibiotic tu lo e tonu na ona fa malu lo fa spovi mo se duani yaso a fa pe o mana vanga fa o mi ina ia ma fa ngai na le suka na tonu le maso ia tasi va yaso o le foi vai lau ele va tu nele sa ele mo lianga o nisi fale o loa e se por kala me fa ali ai o no fo fa o mi le tai me pe fo linga mai o la e fo wale le man fasi ai lo o leva ai ele vai la o tu tonu nai fa pe na e pe la to to ma ne ele ai lo o leva ne to ele faftai hon sanga na tau fai o te tato tananga i se fa alela la fa lo to no fesidi o tulanga na fai ngoi ngole curing po o la fa umile le meole o tulanga meio o faspovi na ia umile lanu o meio faspovi pe tau le po massima fa ngai no le sodium nitrite ia ole e fa tanga ina la no sila ale tulanga le i la pucha la iti e wo umiere e le fa ngai na lato faspovi vole tauria fa ngai na vanga meta o le sulfur dioxide le la sa le news ia wo moria la urina ona ile o tau ile o fa tanga ina e tu sa le au nga o la urina e lua ona e pipi i vanga na ile meta ole o mea na ile faspovi e loka ina e le mafai la ona lu ese le lanu mau ale lanu e o ai na saka pe po masima e le lu ese sa te vai a saka le con pifo con pif wa fata tainga a saka lo faspo a se tulo wa mato te vai te mi wan la mata la foi mo le toto a saka faspo e uma ma pai ai a saka lo hem o le alanga pu a se tulo e pingi ki mumu ia onol pingi tirana le po loka le sodium nitrite wo uno tulanga sai ele o kisene walu esene o kisene le la wo pai o tuulo ele le nitrite lokalo ina ia mauro pingi ke le lwes pena fola fas po masima sa lotu le fas povi e mumu a sakal fas povi o ena a o la sakal fas po masima e mumu ona wa lokala ina le sodium nitrite e loka ina ile mele sai o kisene ina ia tu maule le lanu mumu e fa fiano lo pe lo tu vai fa pe le tu mo si mo fa sposi tu lo ai o vai atu la tai tu se felicial vai la ye fa fiano lo la ye le sulfur dioxide le tonu le fa spovi fa sta fun san fa si le sa to tono ina le pe fa fea ona e fili lo fa spovi la matanga tu langa la na te la tu siaki o le manongi siaki e tanto pe malu ata malu winga watu pu fa lave o fa spoil whatever lona lua o le o apu pu lona pe o pi o te milana o slime na my bacteria ma mold winga o la pingiti mai mamumu a whatever a fa pe lona wa masalomia va ai lo vili le office se fu maloloina va il fa spovile po tu ele vai la aula okay bol tulanga na ina mawala o ia na le poti tangata ona ata to mo lu fa spovi to sa wa man nongi na le te fa le no ta momo ala mu pe felis maro ole handling ya ato no ia o pokala me so fu malo ni ta no ai tango is tang mafa tang no fu mo li mama fa pena a tu tonu foi la au fale fasi manu le ai yo meta to wa le te va tu se fai fale la to overall papa e mala to wa mole tuma ia ai le lo la ta to le nga so longa mai na fale fasi manu o mai i la uri le tip pe fa pe Preston fa te inga ina to le tip mai vai nga se so le povina mai le ia a tonu foi supermarket o la ia la to tanga ta fasi manu la ia ta foi mo puches e no tip mai vai nga se atono vai ngo mana wa le lo atu ta sia mele te vai na le package le te le fa ta mo ia a le wa fa tu ina o mata ngata le tu o la na le nga se sengo o vai nga ia ma le tapinango sa sanga e ta u te le tu langa le o le se fo malo loina
o vaenga umala ia le amatisau le fasipovi mai o le fasimanua na i faleoloa ma le vaenga le toe faavaevae na fasipovi i le gata o lai siama ma molds ma history tonu o le fasipovi ai e faigoi o latou natural microbes na e ola faatasi ia ma latou aua toe faaopopo atu lai ai masia mo aolaulii ia o le tulaga tonu ala na le la ua tupu le faulave pe ona silafia famasanga lea na faisi o le fiafia le tulaga lea na sau le tv ua tuaina ia letas ma karoti pe o lau mea ai la na masani asauma e sisie te le tulaga na na faasau faapea o ua tuaina ia falauaina e lo falauaina o le tulaga o tupu pe ana taʻua famasanga tulaga le o le handling o si yama umala ia na mai i le whaatoanga ma lima te tulou o vaenga ia na vaia. Nā lau pipi ia na i le leta sa markaroti. Le ala na maua i le tūlanga le na maua nei le na mai tangata. Ai mai se ala mo whalau aina ia la te alo la titi mai alfa spoi se i wha atu le whamama i whaingofieta po kalame. So se mea e tama whamata pe whalau aina. Ma mea whalau whaisua whalau ma fruits. Tama fai fulu ma toa i ma le ona tūlanga na le la na tupu whaulawe le se laumo tupu le na i leta karoti ona o whaatu ina te le tātou le package le sau le supermarket na tatala le package halo lato le ai tu sa pe package tatala le pepa ila fulu mai la lo paipa i mo toa i ma le ta ma fai lo le na whaonga e tau mafa wa tūlanga na tupu e lo le carrots po le lettuce le na mai o no le vaenga na handling ia le foi la no vai le pepa le foi mo fi fai ai le Mass University ia o fora ai na foi o le mio o le kapisi la poto e fe ave ina isumu ia fa mai le fi fai ai po le men todes codes le o sa ni style tu langa na mau lo kapisi la tipi wale e fa mata to ai fufuru mama pe polela poto tala uma ai fufuru ia mama ona o isumu la la to fa le tonu la na le pipi ai o la to fe ve ina le meole o siama tulanga na pe o vaenga uma e tupu ne fora ina fe ve i siam e meio o siam o meola ni le la te pela fa spovi penta omsanga o le soifo maloloina e awana pole la se me ai tama faina mai se venga le mata tão fai fulma pena fa spovi ma to ai fulu mal fa spovi ai le fai kuka ai se sila la el to te lo na la to fa tau mai apu mai o le market el supermarket sa le to le ato al fa ngal te au mai fa fonga ngolo ali mo le o fupe o le vai lo fa mai lo ai ai le ia mo se anga yo le laki ala le o fa ina se to nga sengas al to te le na tanga te le te vai e vero mo apu mai fa mo le ato lo le vai ia po le rimba ia ai lo e fautuaina masanga o tatou matua na ialo mawhanau iti e taimi le lunch box tai au tama whai fufuru mama tusa po le mai le pepa apu whare le supermarket ta tala le pepa apu fufuru ma le paipa ia wha solo mano e au ona mango ona e fia sia ma le susu mango lei ona tu elo le lunch box ia lo walo wai o tulanga na e au ona pui ai telo sia ma le e tasi se vaenga e sauaia i se oloa po fai fatoanga e o maltemi a oi wa fia se rau lima i wa umana o lato na waru nei mo me hoi o marketi e stona e na vai le roli la usenga le ia ima la mai fafomo me o pusa a fala ui ia mai role va ko sa o isi sa o isi o kango tango lima o isi va foi kalapa e o le fato o lo ia mai o isi la foi kalapa alfa level kalavanga o lai tu la talale na batua batulo la talale palpala o maul senga le ku konga nga mai do ko lai se bat o lai fal kalava ai pe fia tala e pasi le lima le na o tu lima o stanga tala fe o ya tu no winga ele ia musiki dingi o mele wa nga lai tango isi me ye batua ia ringa lai sa oi a eru van po fu le me ia wa e mo ina na ve ku kalava ala nga lai e kango fia mo tupe mo isi le vat sa ole le se vai i foi se vata ma spesi ia ona fa solo to le si vai ngal tat por kalame Wau tau
Toi whatalo whatu le whawhonganga le tunu. Ia, tata noa fo tūlanga man whasi a misipi o tau mawhai e tato atunu. O le vaingale la ma o le tūlanga le kukaina o whawelaina fo i o le man whasi. Ia, ma saini teimi nei whai al tato kukona was tato ma moe kuka. Ia, tato ma sani ana tua le uru tua e male vai ia sakalo au. Pe whaasua, le tupo ia nā al whalai. Whaaftewa masanga. O le tūlanga i le kukaina o mei o manwhasi mai ia. Ia, e tele o toina kuka ese wa whaangaina tato atunu. O le tūlanga e rea la sa whainga tele o vaenga le i Sāmoa. O nei reni vai la au whaangaina. E saunga le muala, malisi mea la wheresi i pole pua a pole i a se tulau. O nei nusila. Le vaenga le kiua. Le mo le po masima ma le hem ma le vanga na. E ao na mana tua tato atunu. O na umatu e vai la au. Bau le kukanga o tamana. O le steam po le vai. E o longa papakiu pe rose pa umatu e atulanga na le muai. O na a fia lore le kensa. Tele le vai la au la na lai tonina. O la a fia le pa ia malo tato atunu. O na o vai la au yotu e ton. I le vaenga na le hem, ma le vaenga le po masima. O le whainga sa o ala ma le saunga le mu. A le steam o saka le vai. Pau ana tūlanga e saunga le mu ai. A wai mu roi vai la au leo. Le i le vaenga la nuri e pe atu papakiu. I ana whare tonu lore o na e whai asimati ati o vai la orkensa na vai la au na a firkensa. O papakiu. O le tūlanga sa o le whainga papakiu, malesi mea e a o tatotunu, pe tasi pe do papakiu tau sanga ta lava te leena, ona e a fia te re meo mei o manfasi me o le vela mu. Papakiu, tam whai e alo e se mal papakiu le open, papakiu le sau male asu, matau li apa ure nga o te tūlou o le faspovi i le afi. Ona sau le asu na ilunga, sau le asu na ato e akpo le faspovi. O le asu na le matua o wale o ngā waila au nei ei. O le whainga sa o le papakiu taun whai ei, wa aise plate fo inga le mawholfola. Papakiu no plate na, auane i se asu e luatu e tau ai. Pauana le whainga sa o le whai ei e papakiu lato, auane i open fo inga le pe eise so o tanga o le afi ma le faspovi. Wa te whai ato omsanga na o whaisi lewa o su e ina vaenga i ESO. Le mato ai tele le o vai la or kensa na e ma fuere kensa na mo mai fo na vanga tu lang sa o papakiu la to va ai se plate fai papakiu lunga ona sanga le mulai e le por kala men fatale no ai le fo mai le o se misi ai ono na matala no la i mo meo to inga kanesa le mo witanga te Pacific o le pe ale palanga au e pol tulo wal fa fanga tinu le me fa me o lo te mo mo ia tanga te Sāmoa ai tanga ta vo la te fast food la lo fast food tausang o le wa tanu le papaki wa le sita ma fa na te Sāmoa te mini to tia le se wa pano Sāmoa te le wa to e tau la fa se papaki wa ia fa tau papaki ia o pa wal me la na fa tau ma ia ai di lo la le nga sing ai wa nga fo lo sau no tūlanga le ia e mate tu i tangata awai e sa tele a papakiu lo fa tau New Zealand i ele plate a le mena tu ai lunga ia e de sao e de moila se mu fo le afi i le la o ia le o mena e le vao le ia ai time e mu fo ia le tino pe a over papakiu fo ia o mu le ia na lo tu le mai le ulo wa uma ave tu ulo mo le se fa pala ia tango tu ia na o uli uma me te va ia le se lanu ena le na ile amatang ia le la we fa matala ia va nga na o no afi ta to no foto fo ele manu le tunu ole ai bratul fale ainga ia o fasili na would you like it rear ia ole medium ia ole cook e ole medium misitem mai atipia ai sau fa fule totu pe fo ringa na la o le ale to inga kuka ele lei o vaenga ia o le well done o le medium pe mana ia le mele o fa le vela le fa ftai fa sanga ma fa sini o tulanga ia i me se fa spovi e fa pena le fa mata ma fa vela o tulanga sa o o fie te le palangi i vaenga le o malu pe ai me se fa mata
tulanga ya ona mana na sila fia pa i malo toto no pe on ta ua mua tulanga ua whanu, te mo whanu. O na ia to ton o te leo si ama i me ia whasipovi. E te whiua e se longa o maua lunga le vevela. O ta amate leo si ama. Ai a whamata mata loa. La e lewa noa le si ama ton. Wa te leo o kuka i o whaine i me o whale aina. Wa ia ile me o le fua vevela voi nale. Tama whaile vaianga. E tui to tonu le whasipovi le la whamata mata. Wa aipo o luna limas furu. Wa pea o te leo si ama le ve taimi le a fa pela e fale ine lo fa nga ina le su engol vevela na ale la mana o mia la saula o vaenga le faspovi fa po le vrea tu sei o vela le a fa pela i fale inga le la tu lo sia kinga le vevela o tonu o termina ya fio o no la si ama la o la ton a la wai lo i pe fa pe fi mo sa ngale mu tam fa faspovi vela le ona ua vela si ama ma e ni si ama i te tonu le tino o le manufasi a ngā tonu tangata te pepa pe mai la e le o peli ia whamasang whaftai e le aia ma se si ama i tino e te isa whamamama whapene o whausanga le tua i mea nei o manufasi ma me uma whapene na whai whapitoa le tua si ama ia ma mous ma histi ona tulanga le ta o le fianga le tua e to foi ale fuefu ana fa pe e le ai mai pe ne o tumu la lang pe ne te la tua la tu mai ai e me manu mate se tulo bo le fo il palpal a wa tu mo fa ele a wa fa pitoa le tua sia mai ina e to fo i ale le manu i le fuefu e le la se o tulanga e lo ta o mai i la fa ta o ma fa lo ma fa siman fa mo le pa ma to no vai fo siama e lo ta o vai le taulia vai ta o lo siama e pe o fa peta ai de fia ta ma fa al tulanga mo ia ia mauti no e pa ia malo to no tumu siama me o le siama na ia so se vaenga lo o mai ia me o man e o ai meu vai ai o fafo le tai vai aso tai do vai aso o lo vai aso la ulo e ton antibiotics ton tane vai ton e ton ri wa a o mai le wafu foi mai boleanga ona siama lo matanga lu e mo ia wa mate le ia ala wa nga lu siama ta ma fai fa fo ile ana le fif o tulanga la na e o lo vai aso le mo vai ara ori i fale i mo va fa no tele la o lo e ton ma pauta mo antibiotics a ve na tato lia e fa mo te Sāmoa vai te roto i tel fale i o le tele ai le ni me fa pena tu e sa o mai tele ke mi fa mata o pe fa mo tai mai lo fa tau le wa am sang faftai e tulanga la e fa si no pole e ma sa ni no pasia tu i si o matu no o leva e i tau ana tau le uluna ina elo tulanga le se so fo maloloina ai vai e le mbola la o fona tu pakete vai na sau ila o tai mi o mai fa su le ana o fa popole le telo siama ala o siama le tono le la bola la nga du ai tu fa popo tu o fa su lo tau ia le vai wa ti ele fio siama o ta alo siama ale fa sa ai ele tu ua ile ea so se manu po le ia po povi po aile tu ale o afo termina le la nga lu siama ai pe o le mana yo Sāmoa e mau e fa matelo le me o le te tulo fa nga lo pena fu ila ia va fa ngoka e o tu lo va fa nota fa nga lo ai pe o tu nu e waita to nei ono to telo tangata mo pe o ta un fa nga fa mia ina ia fa pena no tau dia ma lu mia o le si vaenga le vai le tata no le waltan lo inga mane o e te mana o le waltan ya lu fa lenga io mo le so ma ya fa la ve me o fe wiste a waltan fo i ale le fa inga me o fi o e fa sta ma sta pe si le tu le fe wala so fo ma lo se ta ia isi fa lo fo le ni le mo le halal mai fa tau fo i tatanga te ia fa le lona i New Town ia atono e fo isi vai ngai le te pe fa pitoa le au a tangata mai
O le anu te tununga le tūlanga na. O whaatanga nei New Zealand le. Whaftai masanga e whaftai mar whafsiri. O te mitonua o whai mo malolo me no estes o sa o ta whawhau e whawhasi manu i au kilani le whaingo ina le Westfield. Taimina sa whasi e mai le oka mai o i Middle East po atunu i alapi. E o mai ara ori e whaile lotu. E o marona whaile lotu. Ona mai role o mea ola e po mamo e po povire la whaongaina. Ia o tūlanga i whawhasi manu e whaongale me o whanga wila. Ina ia ia New Zealand. Ia. A o lola na whai tūlanga raurina, wale whaongale o whanga wila. E o mai rola uri ina matamai na fi. Na le tipi le o se tulou le ngana Sāmoa. Na le mai anai fi o tipi. Na whaalu le o le toto. Beila o le tatonunga na wha musalemi. Whaalu le toto. Wa whai mai. Wa a fia le SPCA. Ta ofi lo. New Zealand. New Zealand. Whai tiu. Whaasa. O taimi umala e toi sa wale o kamela uri i musalemi. Ia wana le uta le wa ama ave o i arapi. Ave sa o ame ola. Ave ola. O le te fasia. A le vaenga la le whaatau nusila. Wa ia ia rau whasi manu wala o to toni e mosalemi. E la te fasila to inga tulanga na. Ona e whaisi, e whai o le te e la i te tonunga i wha Europa ma whanusila. I tulanga i le sauai me ola. Wa tulanga i le whanga nusila pe whanga me whanga wila e vave. Na le whaasusu o le ulu le mamoe po po se tu lou tu e whanga wila ia uma. E le ia ma se umi. A le vaenga lea. E umi o fiti le manu. A foi wala na tipi a se tu lou le. Ia na tu wa le whaalu le koko. Whaasisina le toto. A lai fiti le manu lai ula. Ia pera o te engara le SPCA la lau pe o whaasa le vaenga. A le ia la i whasi manu ia la te whai. Ona whasiri la le ta watu wai e lua tu ainga le foli le whaamate le. E ila se senga o le ano o le manu mai le pole le tape le tu ainga le whaala. Ma le mele ma se nisa mo fan o New Zealand fanga wila. E se senga o le te se senga. O le se senga o le tatununga tatunu fa lotu. O le se senga na o le se senga i le ano le manu. E faisi feu. O le manu le halal. E feu o tatunu mafmasanga pe tulanga le i Sāmoa. O mei o po ase tuloma moa. Ai fia mo se mo tela mo le mo Sāmoa le meta to fefeu. Ona mo na tuli ma awe tamati. Ai fia mo se mo silia tu malu Sāmoa. Vai fale mo e foi na vanga tu foi. Wa vanga le o fa so pol mo lo mo tu ala mo e lo under stress le mo. E mai asi mo le mo le utu. Fa pe ala fa sena miti. Fa pe ala e mo le mo ta ngulu mo fo o tu ala uli ngal fa mo le ki kaka ngal se tu lo o mo la na to malu mo ye tuli a stress le meola ia mo tu afi feu mo to le la o maso uma le la fa nga e fia sola e se malori pena uma la le faspovi le halal wa fitti manu al wono noia ia vai mali mo manu a le fa le toto e mo i fo mo tu afi feu wale le ano pena foi la i tulanga na Sāmoa e ia me o po foi na le tuli to moiti o fe feu ia vai fa fa to ina o le malu ia o no le stress Maro. Le wa mo tata o le si vanga le mo me o fo yo o lanu o mi te lo pe si vanga. Ai ia ni si vanga le sa tata no mo pe se vo ia e tel tu no nisi. E me le o le lanu o le toto e en faina to o fa mamla me to no le vanga na. Pa stefan sanga o te mantuan tata no ina no ta ua e le o le toto. Na reina e mo fas povi o le maso. Ia la fa mamla matula e fa pena o le pea o manta o nei a fa pe o le toto. A se me la mumu ile me o le hem ai pa le fas po a fona a se me la mumu le fas po masima ai la na le fas po vi fona le masani e lo le toto. O le si tulanga a fa pe so fas po vi fona le la fa lau kuka. De se me lo po se posponai. Ai si le fa sanga fas povina e pe mo foi na le vai mo e tau luli
A o lola na e tu lola ngana be mai le na fia e vai lua sa o ala o aton e vai lua tu o tu amu mu ila ai le ai ma se toto e tafe mai fofo al ma tu ai mu mu ila wo ese o malo silo na mu na le mu o pito i tu ale na ma na sila sila e ai le se toto le ai ma se toto e tafe mai ai ia tu langa la nei o i le me o me o faspovi e lotu le mea vanga le fa ingoina i le toto e ta o le hemoglobin e lotu e pamu mai le fatu i le o ke sene malmama alu le ala toto o na alu le fafanga le maso por faspovi e lotu le toto e le alu na le faspovi e lotu le toto tai pe uma le tulanga foi na le e te lotu le train te alu por rua le pakaro ta vale por rua ta lo fa tu le train por rua o se la lo solo ta vale lo fa pena uma la tulanga le e watu le toto le malo ke sene ala fa tali mai i le si va ngala le tavale le fa ina le tamana o le mayo cropping e mfanto foi se o fa Sāmoa tulanga na e fa ngoi o le mayo kopi tu se ala le tamana le fa tali mai lo ke sene watu lo la le o la kamalo ke sene le waktu male hemoglobin la tu lo le fa tali mai le ta vale o le station polvo o ta vale la na o mayo clopping po fa ngo fa Sāmoa le o mayo kopi e o solo e lunga lo ke sene ia na la no mu lo la ia alu lo la io le ina le moli lo ke sene na il faspovi ia a tu e se fa la faspovi ia wa lo se fa le mu le sa i le linga le tu sa la o le fasi povi la le o le vai la aula le picking mai lo ke sene e o se toto le fa pe ia nisi o me la le mo fasi povi o le toto e le lo toto o le vai la aula na ta o le mayo cropping po le mayo kopi ai o la pipi e lo ke sene o na fai ngoi o le vai nga o le oxy mayo cropping po o si le mayo kopi ai fa pe o la mu la ai o la o le to pipi e lo ke sene tai pe la tulanga le o sui mai lo ia me ole o amea mai lo na vai nga lua na vai nga toto tai mira le sakai le ena o le lanu lana e fai ngoina o le met cropping po o me ia ka mo kopi ia mai o kopi e tonu la ia fesuia inga ia le lanu ai le ai ma se fesuia inga ia se toto fa mana tu la e le ai ma se toto o a fie fesuia inga le lanu ia fa spofi o le lanu la le ai le pomasima le o mataua le o ke sene la le mawal taimi le ola le me ola le sau le maso e lo ke sene la le mawal pomasima wale to mawal ke sene a wo e tolu le nitrite le vai faungaina ona mawal pomasima mumu ele stoto la velo limbalia a vai tasi ale me le vai tau tangata ia o le toto le mele o te vai mo lo limbalia o le ana le mele vai o toto nau tu sa o te mi mala velo lima wa afiera la toto o sau toto e fafo a le maso la vala to a vai na le maso ele se e la toto le maso e lu lungo o le surface ele se la toto e os e tu pe e fai ngofia na fama mala maina i tulanga le i pe fa spovi la tau na le fa si povi e se me lolo le ai e va i fa ta fale le la fa loka leve e tulo a ti tu le fa spovi na mumu ai le mumu fa na le ila ai olola e ta tipi lua va tu mo tua i ila mumu ai le ai ma se toto ta fe mai fa fo tu sala la tamala le o Michael Clopping e te tipi loa, lo ke sene la leo matau o vai lua ina nefas povi, na le loto lo ke sene e pipi ilo iai, na le pipi e lo ke sene momu ila lo, le ai mastota. Na o manu manama. Ia atonu leo fso swani fo ia tiau tau wao e malau science, ia tau po kalame le wha pe mutu fo le wha fonga mai. Ia atonu e au ngā fo ina i mene mo le, mo tātou le au wha fonga, o le sinei vaenga o lo tamu whai e ia onga ni New Zealand tanga rwenga onga. E una ia halum whanau Pasifika. Misa Pasifika ina ia ave mita pa sainisi. Awai tō tele au tātou i o le ave ngadwenga ofisa o ngadwenga pena. E whale tō tele nisi o ave le science.
ia tonu nga fo tata no ni me ma nei a tonu e fa tu manatu fa tau faile ia fa mano si au fo ia lom fa no ia nga fo ia vi wai pe o i de la fa ngolongo e mala mala mai ta to i vai nga se so fuanga te va tu ta taimi ne ia e de la vol taimi tala no ta ule sim ta utele ale na fa te lo ta puna i tu system ai va ia tu i mo mo le a fo yo o le tau singa o me ola talu e nina o fa longo e pokalam o tau faisina polengo tangata e le tele o waila au le tu i mo meo o tau mafa e fafanga i man fasi o le polenga pea sa o i satala tanonga talu ai e o ana mo le supapaka o fiwa to e fai atu le langa ye isi nga fa mai o le e pesi mai fo i manu wa fitolofi manu vai fa ma fie tangata ia ono tulanga na wale e pe en tano e sta se por kala me tele mo me fola au ia lu tonu ta ma fatanga mo antibiotics Whaftai from sanga, whaftai o ta ole le tulanga le, e ta tonu no whaona tui i le lua tano mai Sāmoa tulanga le i mei o vaenga o mit po vaenga le mai Sāmoa i me o alanga moa tulanga le. Tulanga le tupu Sāmoa. O vaenga mai o manu le ama Amerika. E tu e crowformon. Le ia masesi o i son whaelong fesili. Crowformon tu sa vaenga na. Le whaonga ina la vaenga si memafa. Le wha vave tupu le maso. Ia aila ia i vai moa na ma meo mulpipi se turore mai Amerika. Le sa tuila le Sāmoa. Ma tua ese a lapo a tamana. Ai wha tu sa vai moa ma mulpipi le mo nusila. Tua vala i sin. O kwani ni ia mulpipi le mo ne nusila. E o whaera vai moa. Ai vai moa le Sāmoa. O matua ese le lapo o tamana. E ko lengi umakamanga au. Io, tamana na le whaonga ina ia meo crowformon. Ave le wha fesili tangata i whaiwhatoanga i Amerika. Saure tali. E natural. E sao e natural. Lai e ia to tonu ole meola la to. E tuputupu le mua. Ana ole mana o mia ia vave ale o ka leo sau. Ia tuilo ia ima le extra le. Matoria, tela o loa la uri e whi mai. Ole 3 crowformon. Wina, ele aise crowformon. Ele isi mea sta se 3 crowformon. O lai ai ai natural. Natural. Awa toi wha o popolo e mera ori i maltama le. Vave ro mara oso le. E alina la po a ia vai moa mal mulpipi Sāmoa. Tulanga na o lola na o papakiu. Te le o la fianga o le soifo malalo. Ina whaftai palmia Sāmoa tang whaita o whirwaenga na. Ta tonu o ise sila fia palmia tulanga na. A me se aia mulpipi se tulole. Ia pe o mea na ise me o tu le si vaenga le a watu na me Sāmoa. A fo tulanga na ono le tupe. Tupe vave le mana o le va. Ma lo whaftai atonu a ngā whai wale no i taru nei. A o vai nei papakiu mea na mo. Tua ia o whapea. Ele lope po le nei tau mafora wai la po te ia mea. Ma isi no whapea. Tio fo tau mo fio o mea nei Sāmoa ia amatau lia mai Amerika. E mai le uka ia o te loi tau nei kru whapopa. O tua o lai tau mo fio. Pito isin tau mo fio mo Sāmoa lo sisi a. A wale lei, pautaruila no paulelo taimu awa noe a ele mata a puma nei ale tu mata noe a talrona la so stemi vave mai lumunai. Se mata noa tu ele le polo kiki fo ele na fai la usai nisi le lalulang. Na fia vava ai po le atunu ale bombei o na fo le fausanga o me tonu lalulangi ni. Sa fai le la tu polo kiki nga. Ia na pisa fo i famai le ua maua ia umafo ungu ai o ise me o tupu le ale se fai susu e nga la fionga ya lo yang tata no le ni si fo yo fam talanga la tamayo na fo I fo fanga alo ma lo fa taya mo ne ya so fa no lo tem tar no ai faftai la fionga sang faftai mo la no faftai fo I pa man malo tatot no mo fa no mo ma le tu la ta tu te tal tan no ma fa so ai I tulanga lo a fiere to so fo mo so ma to la ne tu no ta to ma wa ne vai tai ai faftai mo along ja, ons is ja no lumna in termine mat fa so fa so fo fa alau mai ole masina sulugia ai oita e fesili le aniva po fea e oia po fea
tapu i te ae se isaili mai. Po fea o ia, le aga lega ua musu musu mai. Oloi mata o a paula. O lomo e ai, ele gogo sina e. Sai moe, ile tua sivi. E sau sau fia lele, le manu nai o tu fiu. Lauro sa fuma tala e, o le fui fui mai le vine ula e. Au ma fau fau se tala, e uiga ile ma futaga. Ua tofatu i moana, le alofa mafana fana. Ua ulu o totoga. Unga ea ua tasi lava oe, o le pele na fatili ai la ufoe. O le tau taia e, ai tomanu o le pasina. Ua malia i loa lofa, e le gogo sina e. Sai moe i le tua sivi, e sau sau fia lele, le manu nai o tu fiu. Lauro sa fuma tala e, o le fui fui e mai le vine ula. Unga e alo au, o le pele na fatili ai la ufe. O le tau taia e, o malie i loa lofa.
No
tau sama o tatali e pei o le mai o le nai tūlangi Sāmoa e lenei wa au mai whaali ali Tele tau sama o tatali pei o le vai o le nai tulang Sāmoa e lenei wau mai
Ele se ua lava e se tangata O sa api ngā o le alofa I e ua peno e o le marana Tātou taria le iunga E le mawhai ona e sola mai ai E whai o le nei marena Ai ai le aso e o tihi ai Le oranga e pule e sea Isi o uola malo uso i tua Le fina ngalo o le atua E wha atu sa i le ti ai le se ua Loi matamaringi ua le mautu Ai mai se ye ua tangi mai ala Ona o le tinga o le alofa I le sa pele ua sola E ui lava I mo onga Ina ia whaatasi pea I le olanga Ai tātou ono sa I pea mataria I e ua peno e o le marama E whaatu saina I le oso o le la Wangoto atu I le api api Langona I le leo I rama Me paano anoa o alisi uatangi Le atarea o le olanga e mawai E tu mai pea I o uruma E pia pia I le tae ao Ai maringi no I mata I ne iuma Tātou taria le iunga E le mawhai ona e sola mai ai E whai o le nei marena Ai ai le aso e o ti ai Le oranga e pule e sea Isi o uola ano uso I fua Le fina ngaro o le atua E wha
tau I katoa Tato ne Momo te aloha Kina Mawai te maopoponga Tato ne Tala falava o le whapoponga o talafou mo le nei au hauli. Ua i o ina e se ali I remuera lo na tapu eina o atau tangata I silia ma le fase lau I se potu sui I le vaita ele Newmarket na lipotia I le Herald o le potu sui o ali I le Olympic Pools and Fitness Center I Broadway na tapu eina I lea li I atau tangata lau tele I lana telefoni e au noa malo lato silafia. E lua se furufitu molianga o lo umolia I lea li o na olona pu eina o atai tutono o tausanga e ono mai lava I le luafe sifuluiva I le luafe lua lima. Mana ia I o ina o na molianga uma I le vai aso nei. O le Olympic e anaina e le pulenga nua au kilani ai o le olisi I se kamupani tuma oti o le Olympic. E pitosili o na malo si le tusi folau Solomona mai I moto o le Pasifika e se lau tolu sifurutasi atunu o e mawhai o na whai malangai e au noa ma se visa e mo o mia pe a o mia le tusi folau Solomona e tusai mawha maunga a le Henley Passport Index mo le luafe lua ono. O I lātou e ai tusi folau I le Marshall Islands ma Sāmoa e mawhaiona malanga I atunu o se laulua walu e au noa mani visa. Tusi folau tonga e se laulua fitu atunu ma tu walu e se laulua whaa. O le tusi folau Kiribati e se laulua se fululua atunu e mawhaiona asiasi I ai e au noa ma se visa. O tusi folau Vanuatu ma fiti e pito pa unu mera o atunu e au I ai le malosi le aina o le valus fuluiva ma le valus fuluvalu atunu e mawhaiona asia e le mo o mia se visa. O le tusi folau New Zealand e se lau valu tolu atunu e mawhaiona malanga e le mo o mia se visa ma au se talia e se lau valu lua. O le awa uliana na fina whaasilasila I le panemia Christopher Luxon le aso o le palo tatele a New Zealand o le aso fito o novema na whaasilasila e Luxon o le aso le o le whainga palo tatele a le atunuu. O lo o tatala I le National le awanoa e toe ngā lulue whaatasia I ma le Act whaapele New Zealand First pei o na saunoa Luxon o le aso mua o ke topa e whaata apea I le palemene ma whaamuta I le paia inga lona 5 o le aso wha o ke topa e aloa I ai le poloa inga maili kova na silio New Zealand Dame Cindy Kiro o le aso valu o ke topa I le awauli e whaangatai le whaaulunga o suitau wā mai pāti ese o pālota mua e amataona tatala I le aso luas fuluono o ke topa ai ia o atu I le aso tolu o te sema ua toi whaafo I le poloa inga ale kova na sili e aloa I ai suitau wā ua manu malo I le whainga pālota o kala I estete I le nofuanga na whai ai le whanotanga mua le National na whai ai le saunoanga ale palemia I le aso ananafi.
Na talile taitai o le Labour Chris Hipkins, faasanga i le saunoanga a le palemia ia Christopher Luxon, le ana whaia e faalawi loa i le aso le palota tele a New Zealand. Na saunoa Hipkins, o le asa ili e tangata New Zealand se faamoemoe ma se fesoasoani, a o tāpena ai mo le palota le tausanga nei i sana saunoanga i au kilani. Ele o maua i New Zealand se fesoasoani po o se faamoemoe ma i le whainga malo o lo o iai nei, wana o le tele o tangata le aini ngā ruenga, ma le toa tele o ainga ua lenga fatia le tau o le soifuanga, ta lona tula i mai le whainga malo so o faatasi, pei ona saunoa Hipkins, ua tāpena le Labour e whaia whanotanga a waala tau tāpenanga mo le whainga palota. E o mai le tai au nei ua lipotia le silia ma le se fulu afe o ainga i Bay of Plenty ua motusia le eletise, mai le malolosi o savili whaapea tāwhenga malolonga. E to olua tangata o loo leilo loa mai se solonga ele i se whale i papa moa, ma le to atasi na manu ati ngā aina. O loo tapunia le tele o awala lata i Pairoa i le tumalo o Hauraki, ma ua whaaleanga ina le awala ua motu ese ai le nu ua fitianga. O loo iai pele motu i mātu i la pata inga lanu mumu, pe ona lipotia le tio New Zealand le tai au nei. O Gisborne, Bay of Plenty, Coromandel, Hauraki District, Mawhangarei, o loo iai pei la pata inga, ina i o ese mai manofuanga mawala lalo, e puipuia mai ai i tāwhenga malolonga. O loo tamawhai au nanga lavea i mai isi tangata, o loo poloka i lungo fale i te ara roa i East Cape. Whaalia inisi ana nofo i Northland, e sili ato o na onga ma mawhatia i timunga ma mafa, whaapesa vili malolosi i le taimi nei, na i loo lea whao Gabrielle. O loo whaau au peo na iai le vaenga o le ED i le whale maitele i Wellingtone i la pata inga o le lanu mumu po o le Code Red i tūlanga whaale tonu o le lava moenga ma le sioti o fōma ai ma le au whainga luenga na amata ona iai i le Code lanu mumu mai a o ke topa se ea o mai le masina nei ta ai whaalua i le aso e tasi i wha maunga na whaailo ai e na o le afa o le numero tanga senga se sa tonga fitia ma o ese ma le whale mai i tutonu o le ono i tūla o loo i lalo lava o le numera whaatulanga ina pei ona iai fuafuanga le malo. E tusa ma le tolu afe lua se lau tangata na tu ua le ED e le ima whai ona whaia tonga fitinga pei tusa lea ma le toa se fulu tangata i le aso pei ona lipotia. Na saunua le minista o le soifua malolo ina Simeon Brown o le toi whaale leo le whale mai Wellington ne ai maise o le ED na ave iai le wha mua ma le whaatupenga mai le tala whaatatau o le tupe lua afe lua lima. Sa whaalawi loa fo ie Brown i le masino se te mai le tausanga taluai, le lua se fulu miliona tā lana whaanganga i le malo e fesosoani ina ia si itia i le numero fo mai i whale mai New Zealand. E au fiai ma le fesosoani tupe whaaupopo mo le whale mai tele i Wellington ne. E o atu le lua awhetala i le aso le tupe ua ngau a se whai pisini si Wellington ne, talu ona poloka, pe o se sasi na mafuai o na whaasa le whaonganga o alata upenga o fesota inga o le Facebook ma le Instagram o Alex Hong o le pule o pisinisi e lua i Wellington le PHOV Street Food ma le Velvet Nail Room o le aso se fulufao Januari na ia mawai se fe autustusia e longo ina ia ua loka ana accounts o le Facebook ma le Instagram o na oniata matanga sailunga o lana upenga o fesota inga peitai sa ia te ina na apili e Hong mafinau i le meta e lana mata upu peitai na poloka tu maua i loa e le meta na upenga o fesota inga na saunoa Hong i lungo le leite o New Zealand o ana pisinisi e whaamoemoe tele i upenga o fesota inga e mawai tangata whaatau na fesota e Hong le MB mose fesosoani na whaalia e Chris Pink o le minista mo tama i pisinisi e pea ma le se lau talosanga na wha o atu talu mai o ke topa e winga ia i tu ainga whaafita auli o lo ngā lulue le MB ma le meta e ilo mau ili mata upua pisinisi e tau fia se sele whaongaanga o upenga o fesota inga. Ua ausia le whale whasimanui o tako i saute se matati o fōu i le lalulangi o le tele o māmoe e sele fulufulu i le aso e tasi e ni tama i tai. E tusama le awhi iwa se lau tolu walu māmoe na sele fulufulu i totono o le walu i tūla e tama i tai e to awha i a Rose Lewis, Ariana Missy Tefata, Te Atakura Crawford, ma Pagani Mene, e le i iai nisi ua ausia lea matati a mua i le lalulangi e tusai ma wha maunga a le World Sheep Shearing Record Society.
O le tamaitai ia te Atakura Crawford na whaingoina le New Zealand Merino Shear Senior i le luafe se fulutolu. Mai na o ia le tamaitai na awai ai o ali i umasa ia i le tauwanga. O le aso tolu fulutasi o Januari o le awhai ai se tauwanga i le vao Shane Ratima, Pairata Abraham, Malian Samuel. Ewa ai pe fia ma moe e mawhaiona lato se le fulufulu i totono o le valu i tūla i Moore Flat i le tuisisifo o Tago. Ua whaalawi loe leo le ingo le tau lea au kilani lea na maliu i le matawhanga i Coromando i le vai aso nei. O Jack Oliver Hood, tolu sulfitu tau sanga na matua, o ia fo o se loa i au kilani, na mawalona tino maliu i Hay Beach i leo auli o la songa fua. O Jack na whai malo ia a le Lego, i se fe ese inga tau i fe whaataua inga malekamu pani mea taalo, a le Zuru, pe ona lipotia i le leitio New Zealand. E le titi fo ma le toa whase fululua tangata mali liwi se whaalawelawe tau no foafi i se pa nia i saute. Na mawhaiona whaasao mai nisi au fiai ma se tene titi ono tau sanga ai na mali liu uma o na mātua o lona tuangane ma lona tau songa i le whaalawelawe. E tolu aso o le a whaavau whaatasia i le pitonuu mo e wa mali liu i le a whaalawelawe. Ua whaamawai le sa avea mawhaia o ngā ulu mo le whetu Sāmoa le susunga ia Jamie Saward, taluona avea mawhaia o ngā ulu i le luafe lua tolu. Na mata ina tau mawhai ngā le au likia tamaitai Sāmoa i lalo le taitai ngā Saward. A o tāpe nā tua i le whetu Sāmoa mo le ipo le lalolangi, ua momoli ana whaamanu ianga mo le au. O nisi o vaenga na lawalunga ia Saward, a o avea mawhaia o ngā, o le manu maloa le whetu Sāmoa ia tonga mawhiti, I la ta alonga isa ilia iso la tau awanoa i le ipo le lalolangi le tausanga nei. Whaapea le manumalo ia Papua New Guinea e whaalawi loa i le ipo le Pasifika lua felua lima whaasanga ia Ausitalia ma New Zealand o lo fofua le lakapili ki Sāmoa e filifili ma whaalawi loa le whaia o ngā fōa le au i se taimi la tamai. Tala fōia mai le si ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le awauli. Fifi lava te whaatalo whantu i le whaafonga lo tātu tino le nei fo iaso i le isi whaopoponga le nei o tala fau mai Sāmoa o se mai ilo whaafonga. O whaopopo atu le isi tangi i lunga o le tangi le fionga le minista o mtanga luenga wa onga o le tangi le fionga le teitai o le tunu le fionga le palemia le lauli le mani tōpula te Valfose Schmidt e whaasanga le teitai o le tuangai tu le epa Dr. Sailele Malieleng oi. O le tangi le fionga le minista wa onga, o lo ia tua ia i tu le epa, e nisi o saunuanga le fionga tu le epa, o lo tua ia ila na whale mai tu maote, a o avea o ia mwha ululunga mtanga luenga le soifo malolo ina. Ai o le fionga le palemia, o lo ia tua ia le taitai o le tuangai, e nisi fo o ana whaasana laua na whaalia e whaasanga ia hatea, e ana whaasara longa I lungo pengta whae langi. E wha mō lianga o wha mawina ni tanga luenga o leo loe whaasanga le taitai o le tuangai, o lona whia leo o ni wha mtalanga e wha leanga I nai le tamali angwa se tangata. Mai o le aso lua se funma le wha o le maasina o mati, e wāna awa I lea mata opo I le whamas noa. Ua maa ngalo le sala le tamai ama lele paulo, po king whai popo e si le fia I lea tunoo, e na wataria lana tālo sanga I lato uma e anga waa mo le palola. O malele paulo wa sa valia I le lua tau sanga talu o na tāo fie le whatpuipui, mai le whaasalanga e whātau sanga na tu ina tu ia I le whaamasenonga, e na wa whaamaonia mōrianga o le iai leo lona sotanga, e le tau pulpulenga e whao o le maliu I lea sa a vea mapare mi o le atunu, tu le epa Dr. Sailele Malieleng oi. E whamobonga e toa fitu se fulmilitasi a li I matamai tai paungu tāna tālu sanga I le awa noa I palola mai I tua, pei tai e na o le toa lua se fulmale lima na mawhai ona talia. O le soe toe wala au ele mata opu a le itu malo whale a lili numera mo mua, le ana wala au le amatanga o le vaiaso a ena toe tolo poma I le so, ona ele I maua lava mo le mauta ua e toa lua, le o lo sa I lia lava e tula I le whaamasnonga.
Mai o le so fo ina tu ina mai ai e le whaamasino sili le avano I lo ie tu tolu e tu ina tuai la tu fola sanga e whaatatau ila mata aupu. O le vaenga mō mua, ia sila po le a leisi ngā yuinga po se la sanga fau, e au tasi ina ia whaia, pe a whai ai le maua lava mō ni mau ie to luolo sa I lia. Ai a ngai I le vaenga o whainga pālota, tasi 5 wha, ma le tasi 5 pi. Mai o le vaenga lo na tolu, pe a whai ai le maua lava ia mō ni mau. O le a whao ngā mai loa, a la tau mō ni mau tusia, e au noa male toe tula I e whaamanino la tau mōni maun tu siam whaatau tō I lumo le whaamasinonga. Pe o le sile fia, toi paula wale nei o le mata opo mai tāro sanga o whainga whaatau sino le whainga pālota ua vai lea o lo toi nei a ua mai a uma E se tāro sanga. Ua tali mai le whionga le li pāre mea E nisi o atunga lunga, ua whae loe nisi o le atunu I lunga o upenga ta whae lange, e whaatatau I se whaamnianga maasani malinupi whae a matanga o tausanga, e mō le tausanga nei, e tā pena ai mātua mō le toea e o whanau ia onga. Sau no le whionga le teta I o le atunu o le whairo inga mala utu stala ina o whasilingia le mata opule nei. O lo iai, por kalame whaatatia al tātou mano I le lawe ina o back to school. It's come out pretty soon. Te musu e tau watu te futo o whasalau skala se. It's not only Nupifa. It's not only Nupifa. Oro ieri me ono fufu el tato malo e tali e tua ile tunu. Whamama venga moa onga, whamama venga mo soifu malo loina, me umalava martau soifona. It's going to come out very soon. Irena Nupifa la, alusangi vona Nupifa la sasa pala iai kemi. Pato leta pena le teimi nei el tūlanga o le whamama venga mo tato umalava ile ia onga. Te lolo nau lancha tamaiti, me pasese tamaiti, me lancha toina, me va pena, ia e onsa. Onsa I laeta pena, te lo lava o laeta pena le tangaluengo tupe. Ai leo te whai atu. E le si angale le ilai muri mai. An wha pena atu to te pesa iam to tau mā, te ia polea. Ai ona sa I se I tātou tau nuu iai ia no tau sisila lea. O le tausangan te nei e whase $3 miliona tā la le se leni na whaamatu uatu le nupi whaile na au whaisa o whanga e tā pena I whanau mo le toea e oa onga. Tusa lea ma le whapa sene. O tāna whauia, whaamania tele le tua I whango le ni aso si o tātou atunu. Whasoi whoia. Le manu Sāmoa ia my Lord fire favor. Le manu Sāmoa ia my Lord fire favor. Sai mau se pai fai ka penga nga ka masolingo wa mau o fu vai ko nginga lang moanga hol kai mile ile mo su e sau TV ma le kele o kala pa ko ale fi ko weling kong ile kasi ma fanga o ngai ma kua mata lenga mai kainga su I mai le muri papanga kale apa ai o so pa po se I kalo akama ai tu ile palkalie inga o ki aku oli apalala mo mai Kenya Kiva ai ke ya ile punga mai o pai popo I lalo le post o sekia so ai so kilang o base mai kamika o like ka ele sami punga I lunga sasa I lalo ele kai o kangi pa bea o wala bea o la ma fau ya hani mai lo o fu kala ai sai le manu Sāmoa ia my Lord fire le manu Sāmoa ia my Lord fire mai ingelang ai aka la kasikupo Chok ka make iliko fu cherry lefo se ole awe ka alo le faku ka mai pule ala ko loko como mai se si kua mai kong ka ma fau tu oto ole ka ngaka palau e ma kua I leilo aske ai muli aku I kua service me nga olo ai tefu la ve ai la ma ka ma o mi ka ele pesa mi no nga ole fia pa I ma I polo ku angimo wale mai musangi e ko skep ke ba ai kuli mai male au pe ai ko fai mai nyau me fo lolo lui kipi
I lalo lau ai ua makuai o walo la po amalo sao so o I lalo le po o fista travel rainers o saunga e koe sa o isa si male malu e lua o le po mai a alo e pu e pungo le manu Sāmoa e my Lord fai le manu Sāmoa e my Lord fai Papua ia laku fasi kama isusukinga ai pai a pelu fa ai unga mafuli kama isusukinga e se malo fa ia se rini male au ofiki kama kasi mai lo usu e fai sau maro longa lai kiki se iu kasi e mika se ni o le ipu siamo weni konge o le alau kala zoe o le siamo weni konge ui maono olo kulo nalu male mana olo karikongu ngai kele sau kala e le kai unga olo fia aka unga ole malia kele o launga kongi o launga kongi a kama o mai o tuko whapapala ko whang champagne o mai ingirangi whapapala ko whang champagne o mai malisi au ngā whapapala ko whang champagne ai o mai ka mai tule manu so le se whirka champagne le manu Sāmoa e my Lord fai le manu Sāmoa e my Lord fai Ringi lalo langi finau mai o le manu a o fika ko kalanga la fo o ka se le mangu fai mai o le mea mau fai mai ua laki le kako sao anga le ai lea o le pangsi I unga ka pau pau tu rou lava fai mai gas chiki pam pam mai o fai a wai o sola male o le fikua Hong Kong o le mawinga I le i o ma mea po e aka o e si ilo ka kungu un whake ki I le masalafa wa o le ngi whaanga kama o le polo e salafa la fai na o nga sasia o le si au squad po au kafa o lau ka rengi o lau ka alo o lo ngau ngau o lau kolengi o lau ka kalo wha ngau ngau o lau le wha vai vai ngō whiri le anga o le kau ale o kai wha ali ali mai luka ko ka pa au le manu Sāmoa e my Lord fai le manu Sāmoa e my Lord fai Filau, o oi o le usa makua Ka se kusi ai so e mai ngai a Timoteo Iosua Ua whaeloa mai la official le tine mu ma whalawalawe te tupu whaafua Fire and Emergency New Zealand o le a le ngā lulue mo le tasi le itu la sui tine mu mai le se fululuanga e le tasi la woli o le aso whawaile aso lus fulma le tolo o Januari. O na o le atulanga o le awa ai ai le whaatuai o na talianto o sui o le ofisa ini wala awe o mai o le whautuanga mo le totele ia whae tete o na whaatino di vaenga o no tulai mai eini mu. Tautuana ngā sesenga o mea taumafa ia awa le tu la fo ia mana tua a fai e tula I mai se mu ia vave alu ese mai le fale ma vili le tasi asia jane le tu lau o le Fire and Emergency.nz moni whaamatalanga e tu sai ma nei fuafuanga O mawhai nei ona whaatau top up al Digicel li lunga le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona la fo lau se eleni le mai cash al Digicel li Sāmoa tonga fiti ma vanuatu I le fi e na o le lima tala. E le leile rate I aso taitasi mai whai mo fie fo ona le si tala ai oe. Asi le website www.clickx.com e lafo ai sau top up al Digicel. E lafo ai fo I sau tupe le mai cash al Digicel li Sāmoa tonga fiti ma vanuatu. O li si whaamtalanga whaafsota I le o lua tasi, lima ono tolu whawha. O lua tasi, lima ono tolu whawha. Sekia Digicel.
Whaatonunga mai I le malo so le whai mai whaamalo skingo Whaamingoi mai so le long tingo E whaasa o le sipaengengo Le lao matua ma le toia ina Wa le koe walu wa kia o mangeso Le kawa kele o le ngei ai kia soifua malolo ina Ao soa moe Se makua I lue, makua I lue Anga vale mai peka makai E le mai a I manusia E o o le whaamamau Makua I lue, anga vale mai peka makai Lua mai la malue lua I kapongu E ale au malale ngu Whaamau popongo na pange isasi E le whaakapula ai inga o I kausanga o le ngai a seka E mea kaua ia kusau makanga se kueli pale I mea uma Ao soa lue Se makua I lue, makua I lue Anga vale mai peka makai E le mai ai manusia E o o le whaamamau Makua I lue, anga vale mai peka makai Lua mai la lua me o me pasai au whaapapo Tole Vai a mea ki sewe sari Tole Amara ski ora wan Ya ari Everybody go, move it to the left, move it to the right. Listen to the music, sole on my, sila ole, sa ulo yai. Biya ole, waka fe ai mai. Hop konga, ele kai kai. Sipa fa malo si kingo, ke ai sole olo bye bye, sau yai.
Sāmoa o le ai vivi au le a o me tae ana paia o na mamalunga paia le papa o le a nunu le malai fono o le a o tala toto ina tala ina o ngai nona foa ina peutanga ina safai se ia whātau nu ina na e ai se tō pai ai upani le tai o whelelai au kilan Nia whaawai se torisi no tamai se nui tua O whiutanga i na maleka tinga le male uta loroto i se whaawavera Ili whili ai o palauli o le a whaau i le pane Le rupe sa whaalele au te roa ua whaai whaua tu nei mai loa Awina mai ali i sa tauto Pe amata ina leo ni masao O whelela sa tau asa ina le masu o le tai ao Sisunga ia ke sini a mauso a whelela sa lango lango Tele i la uwai, i le suinga fau le nei waia I le toa tele o whanau, ua wha manu i ai Tato si i o le whawhetai, ngā luenga le rei a whelela sa whai Ma le lango lango malo se whai a o na wa whawhetai Whelela ten se tōlo pulo, i au ngā luenga sa e puno E te le whaalonga longa tinga E te whina pēr mo se manuia O ta mama tine ina ia maua ni ngā luenga E nei ua e whaatia tie au i le maasala wha Whelela ten se tolo pulo Iau ngā luenga sa e puno te le whaalonga longa tina E te whina upea mo se manuia O ta mama tine ina ia maua ni ngā luenga Me nei ua e whaatia tine au i le maasala wha Sa
Younger
tia I for lava. Town ava tumalo uneola lo ua lo faya ui
Le bumbu o le alofa, vai vai. Il tusio le ola, lo alofa ya oi. E mandosi, e mata utia, silina, do se miti falia, tawa tu malo uneola, lo alofa ya oi. Sao su eina oe ile po o manulu matani malolosi de lo faya oe sinai de lo tole sami mawanu Pese manule langi Sinai lo fetu ole langi Lo ua lo faya Sao su eina oe Ile o manulu Mamatani Matani malolosi de lo faya Sili lo fa ya oe Hey No It's our people Mano whaftai le tunu le whawhonga mai e tātou whasalonga le tū lao leo auli. Ia manatu le la tā le tū la tasi. Ia o le taurunga leo le tātou tautua. Ia o le tū la tasi te whawhonga i tātou telefou. Ia o na whawawai leo whawhiwhianga. Por kalami se whiwhiloi dunga le tātou YouTube, Facebook, ma le tātou website. Se ia pā ia le tū la tolu. Mo le tui pia le whawhitai me le whamano le tātou tiro. Ia le whawhonga mai e tātou por kalame whaanga solo le nei tai nei tū lao le aoli. Ia o le pesele nei malisunga ia vania toloa. Ia mai alea, ia o na whawhonga lo lea ia tātou telefou matana mai Sāmoa. Whamangala mai le wamnanga i lunga frequency. Whawhitai tele lava le mafuta mai. Ia whiloi tai au te masani le tāna fitu whawhitai. Maunga makita, e pe veve la mai na ka veo te la.
tata vale te lo lila va ke mahel ki to vale e hono pepe no tau vai tale I la la vea he tamai ti ula vale tamai te apa te kilikiti kai pepe he mai na tamai ti tau lele apua ta hiti hiti I te haponga o te onoi la mi take la tumai ke haka vetai I te matai sai wakoi e pule mai e mai te pepe e tau te tatai te au lele o no tu mea mata e ai ni wale pui pui mani mana te taka pau kokoi na waka mala e via pingi koe te au manga e munaia e ako aho koto poto kua I pae waka hako te aka holi la palo aka e hano te toe aina kua tu mai ma te amo take la tu mai e haka vetai I te matai sai wakoia e pule mai e mai te pepe e tau ki te tatai tala takai e mana tua mai e tuku waka lolo e teu I toku loto ke lagu mai ke haka vetai I te matai sai wakoia e pule mai e mai te pepe e tau ki te tatai ke lagu mai ke haka vetai I te matai sai wakoia e pule mai e mai te pepe e tau ki te tatai Tala falava o le whapoponga o tala fau mo le nei awa uli. Ua iwa ina se ali I remuera lona tapu eina o atau tangata silia ma le fase lau I se potu sui I le vaita ele New Market na lipotia le Herald o le potu sui o ali I le Olympic Pools and Fitness Center I Broadway na tapu eina I le ali I atau tangata lau tele lana telefoni e au noa malo lato sila fia. E lua se furufitu molianga o lo molia I le ali ona olona pu eina o atai tutono tau sanga e ono mai lava I le luafe sifuluiva I le luafe lua lima. Mana ia I o ina o na molianga uma I le vai aso nei. O le Olympic e anaina e le pulenga nua au kilani ai o lo olisi I se kamupani tuma oti o le Olympic. E pitosili o na malo si le tusi folau Solomona mai I moto le Pasifika e se lau tolu sifulutasi atunu ue mawhai o na whaimalangai e au noa ma se visa I mo o mia pe a o mia le tusi folau Solomona e tusai mawhaamaunga a le Henley Passport Index mo le luafe lua ono. O I lātou e ai tusi folau I le Marshall Islands ma Sāmoa e mawhai ona malanga I atunu e se laulua walu e au noa mani visa. Tusi folau tonga e se laulua fitu atunu ma tu walu e se laulua whaa. O le tusi folau Kiribati e se laulua se fululua atunu e mawhai ona asiasi I ai e au noa ma se visa. O tusi folau Vanuatu ma fiti e pito pa unu mera o atunu e au I ai le malosi le aina o le valus fuluiva ma le valus fuluvalu atunu e mawhai ona asia e le mo o mia se visa. O le tusi folau New Zealand e se lau valu tolu atunu e mawhai ona malanga e le mo o mia se visa ma au se talia e se lau valu lua.
O le awa uliana na fina faasilasila i le palemia Christopher Luxon, le aso o le palo tatele a New Zealand, o le aso fitu o Novema na faasilasila e Luxon, o le aso le o le whainga palo tatele a le atunuu, o lo o tatala i le National le avanoa, e toe ngā lulue faatasi ai ma le Act, faapele New Zealand First, pei o na saunoa Luxon, o le aso mua o ke topa e faata apea i le palemene, ma faamuta i le paia inga lona 5 o le aso faa o ke topa e aloa i ai le poloa inga maile kova na silio New Zealand Dame Cindy Kiro, o le aso valu o ke topa i le awauli, e whaangatai le whaaulunga o suitau wā mai pāti ese o pālota mua e amatau na tatala i le aso 20 o ke topa, ai ia o atu i le aso tolu o te sema, ua toi whaafo i le poloa inga ale kova na sili, e aloa i ai suitau wā ua manu malo i le whainga pālota, o kalai estete i le nofuanga na whaia i le whanotanga mua le National, na whaia i le saunoanga ale palemia i le aso ananafi. Na talile taita ai o le Labour Chris Hipkins, whaasanga i le saunoanga ale palemia ia Christopher Luxon, le ana whaia e whaalawi loa i le aso le pālota tele a New Zealand, na saunoa Hipkins, o le asa ili e tangata New Zealand se whaamoe ma se fesosoani, a o tāpena ai mo le pālota le tausanga nei, i sana saunoanga i au kilani, ele o maua i New Zealand se fesosoani po o se whaamoe mai le whainga malo o loo iai nei, wana o le tele o tangata le aini ngā ruenga, ma le toa tele o ainga ua le ngā whatia le tau o le soifuanga, tā luona tūla i mai le whainga malo so o whaatasi, pei ona saunoa Hipkins, ua tāpena le Labour e whaia whanotanga a wāla tau tāpenanga mo le whainga pālota. E o mai le tai au nei ua lipotia le silia ma le se fulu afe o ainga i Bay of Plenty ua motusia le eletise, mai le malolosi o savili whaapea tāwhenga malolonga, e to olua tangata o loo leilo loa mai se solonga ele i se whale i papa moa, ma le to atasi na manu ati ngā aina. O loo tapunia le tele o awala latai Pairoa i le tumalo o Hauraki, ma ua whaaleanga ina le awala ua motu ese ile nu ua fitianga. O loo iai pele motu i mātu i la pata inga lanu mumu, pe ona lipotia le tio New Zealand le tai au nei. O Gisborne, Bay of Plenty, Coromandel, Hauraki District, Mawhangarei, o loo iai pei la pata inga, ina i o ese mai manofanga maula lalo, e puipuia mai ai i tāwhenga malolonga. O loo tamawhai au nanga lavea i mai i si tangata, o loo poloka i lungo fale i te araroa i East Cape. Whaalia nisi ana nofo i Northland, e sili atu o na onga ma mawhatia i timunga ma mafa, whaapesa vili malolosi i le taimi nei, na i loo lea whao Gabrielle. O loo whaau au peo na iai le vaenga o le ED i le whale maitele i Wellingtone i la pata inga o le lanu mumu po o le Code Red i tūlanga whaale tonu o le lava moenga ma le sioti o fōma ai ma le au whainga luenga na amata ona iai i le Code lanu mumu mai a o ke topa se ea o mai le masina nei ta ai whaalua i le aso e tasi i wha maunga na whaailoa ai e na o le afa o le numero tanga senga se sa tonga fitia ma o ese ma le whale mai i tutonu o le ono i tūla o loo i lalo lava o le numera whaatulanga ina pei ona iai fuafuanga le malo. E tusa ma le tolu afe lua se lau tangata na tu ua le ED e le ima whai ona whaia tonga fitinga pei tusa lea ma le toa se fulu tangata i le aso pei ona lipotia. Na saunoa le minista o le soifua malolo ina Simeon Brown o le toe whaale lea o le whale mai Wellington e ai maise o le ED na ave iai le wha mua ma le wha tupenga mai le tala wha atatau o le tupe lua afe lua 5. Sa wha alawi loa fo ie Brown i le masino se te mai le tausanga taluai, le 20 miliona tā la na whaanga i le malo e fesosoani ina ia si itia i le numero fo mai i whale mai New Zealand. E au fiai ma le fesosoani tupe whaupopo mo le whale mai tele i Wellington. E o atu le lua whetala i le aso le tupe uangau a se whai pisini si Wellington, talu ona poloka, pe o se sasi na mafuai o na whaasa le whaonganga o alata upenga o fesota inga o le Facebook ma le Instagram o Alex Hong o le pule o pisinisi e lua i Wellington, le PHOV Street Food ma le Velvet Nail Room o le aso se fulufao Januari na ia mawai se fe autustusia e longo ina ia ua loka ana accounts o le Facebook ma le Instagram o na oniata matanga sailunga o lana upenga o fesota inga peitai sa ia te ina na apili e Hong mafinau i le meta i lana mata upu peitai na poloka tu maua i loa e le meta na upenga o fesota inga
na saunoa hong I lunga o le leite o New Zealand o ana pisinisi e whaamoemoe tele I upenga o wheso o tainga e mawai tangata whaatau na wheso o tai e hong le embi mo se wheso soani na whaali e Chris Pink o le minista mo tama I pisinisi e pea ma le se lautalo sanga na wha o atu talu mai o ke topa e winga ia I tu ainga whaafita auli o lo ngā lulue le embi ma le meta e ilo mau ili mata upua pisinisi e tau fia se sele whaongaanga o upenga o wheso o tainga. Ua ausia le whale whasimanui o tako I saute se matati o fōu I le lanulangi o le tele o māmoe e sele fulufulu I le aso e tasi e ni tama itai. E tusama le afe iwa se lautolu walu māmoe na sele fulufulu I totonu o le walu I tūla e tama itai e toa wha I a Rose Lewis, Ariana Missy Tefata, Te Atakura Crawford, ma Pega ni mene, e le iai nisi ua ausia le matati a mua le lanulangi e tusai ma whaamaunga a le World Sheep Shearing Record Society. O le tamaitai ia Te Atakura Crawford, na whaingoa ino le New Zealand Merino Shear Senior I le luafe se fulutolu, mai na o ia le tamaitai na awai, ai o ali I umasa iai le tauwanga. O le aso tolus fulutasi o Januari o le afa iai se tauwanga I le vao Shane Ratima, Pairata Abraham, ma Leanne Samuel, Eva ai pe fia moe e mawhaiona lato sele fulufulu I totonu o le valu I tūla I more flat I le tuisi sifo o tago. Ua whaalawi loe leo lingo le tau lea au kilani lea na maliu I le matawhanga I Coromando I le vai aso nei. O Jack Oliver Hood, tolus fulfitu tau sanga na matua, o ia fo o se loa I au kilani, na mawalona tino maliu I Hay Beach I le awa uli o la songa fua. O Jack na whai malo ia a le lego, I se ese inga tau I whaataua inga malekamu pani mea taalo, a le zuru, pe ona lipotia I le leitio New Zealand. E le titi fo ma le toa wha se fululua tangata mali liu I se whaalawelawe tau no foafi I se pa nia I saute. Na mawhaiona whaasao mai nisi au fiai ma se tene titi ono tau sanga, ai na mali liu uma o na mātua o lona tuangane ma lona tau songa I le whaalawelawe. E tolu aso o le a whaavau whaatasia I le pitonuu, mo e wa mali liu I le a whaalawelawe. Ua whaamawai le sa avea mawhaia o ngā ulu mo le whetu Sāmoa le susunga ia Jamie Saward, taluona avea mawhaia o ngā ulu I le luafe lua tolu. Na mata ina tau mawhai ngā le au likia ta maitai Sāmoa I lalo le taitai ngā Saward. A o tāpe nā tua I le whetu Sāmoa mo le ipo le lalolangi, ua momoli ana whaamanuianga mo le au. O nisi o vaenga na lawanunga ia Saward, a o avea mawhaia o ngā, o le manu maloa le whetu Sāmoa ia tonga mawhiti, I la ta alonga I sa ilia I solata wawanoa I le ipo le lalolangi le tausanga nei. Whaapea le manu malo ia Papua New Guinea e whaalawi loa I le ipo le Pasifika lua felua lima, whaasanga ia Ausitalia ma New Zealand, o lo fofua le lakapili ki Sāmoa e filifili ma whaalawi loa le whaia o ngā fōo le au I se taimi lata mai. Tala fōu ia mai le si ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le awauli. Fifi lava te whaatalo whantu I le whaafonga lo tātu tunu le nei fo iaso I le isi whaopopoka le nei o tala fau mai Sāmoa o se mai ilo whaafonga. O whaopopo atu le isi tangi I lunga o le tangi le fionga le minista o mtanga luenga wa onga o le tangi le fionga le teitai o le tunu le fionga le palemia le la auli le mani tōpula te Valfose Schmidt e whaasanga le teitai o le tuangai tui le epa Dr. Sailele Malieleng oi. O le tangi le fionga le minista wa onga, o lo ia tua ia I tui le epa, e nisi o saunuanga le fionga tui le epa, o lo tua ia ila na whale mai tō maote, a o avea o ia mwha urulunga le tanga luenga le soifo malolo ina. Ai o le fionga le palemia, o lo ia tua ia le teitai o le tuangai, e nisi fo i o ana whaasana laua na whaalia e whaasanga ia hatea, e ana whaasara launga I lungo pengta whae langi. E wha mōrianga wha mawina ni tanga luenga leo loe whaasanga le teitai o le tuangai, o lona whia leo ni wha amtalanga e wha leanga I nai le tamari angwa se tangata. Mai o le aso lua se fuma le wha o le maasina o mati, e wāna awa I lea mata opo I le whamas noa.
Ua mangalo na sala le tamai a malele Paulo, po king fai popo e sila fia i le atunuu. E na wataria lana tālo sanga i lato uma e anga waa mo le palola. O malele Paulo, wa sa valia i le lua tau sanga talu o na tāo fia i le whatpuipui. Mai le whaasalanga e whātau sanga na tu e nātu ia i le whaamasenonga. E na wa whaamaunia mōrianga o le iai leo lona sotanga, e le tau pulpulenga e whao o le maliu i lea sa a vea mapare mia o le atunuu. Tu la epa Dr. Saile le malielenga oi. E whamobonga e toa fitu se fulmilitasi a li i matamai paungu tāna tālu sanga i le awa noa e palola mai i tua. Peitai e na o le toa lua se fulmalilima na mawhai ona talia. O le soe toi wala au ele mata opu a le tu malo fale a lili numera mo mua. Le ana wala au le amatanga o le vayaso a na toi tolo poma i le so. Ona ele i maua lava mo ni mauta ua e toa lua, le o lo sa i lia lava vai tula i le whaamasinonga. Mai o le so fo ina tu ina mai ei e le whaamasino sili, le ava no i lo i e toa tolu, e tu ina tuai a lato fola sanga, e whaatatau i le mata aupu. O le vaenga mo mua, ia sila po le a leisi ngā yuinga po se la sanga fau, e au tasi ina ia whaia, pe a whai ai le maua lava mo ni mau ie to luolo sa i lia. Ai a ngai i le vaenga o whai ngā pālota, tasi lima pui wha, ma le tasi lima pui pi. Mai o le vaenga lo na tolu, pe a whai ai le maua lava ia mo ni mau. O le a wha o ngā mai loa, a la tau mo ni mau tusia, e au noa ma le toe tula i e wha amnino la tau mo ni mau tusia ma wha tau tō, i lumo le wha amasinonga. Pe o le sila fia, toi paula wale nei o le mata opu mai tāro sanga, o whainga whātua sino o le whainga pālota ua vai, lea o lo toi nei, a ua mai a uma, e si tāro sanga. Ua tali mai le whionga le li pāre mea e nisi o atunga lunga, ua wha i loe nisi o le atunu i lunga o upenga ta wha i lange, e wha atatau i se wha amnianga maasani malinupi whai a matanga o tau sanga, e mo le tau sanga nei, e tā pena ai mātua mo le toea e o whanau ia onga. Sau no le whionga le tita i o le atunu i le whairoa inga mala utu stala ina o fisili ngie le mata opule nei. O lo iai por kalame whatatia al tātou malo i le lave ina o back to school. It's come out pretty soon. Te musu e tau watu te futo o whasalau skala se. It's not only nupiwha. It's not only nupiwha. Ro ieri me ono fufu el tātou malo e tali e tua i le atunu. Whamama venga moa onga, whamama venga mo soifo malo loina, me umalava martau soifona. It's going to come out very soon. Elena lupi fala, alusangi vona lupi fala sasa pala ya kemi. Pato leta pena le teimi nei el tulanga ole. Whamama venga mo tātou umalava ile ia ea onga. Te lolo nau li lansa tamaiti, me pasese tamaiti, me lansa le toina me va pena ia e onsa. Onsa ia laeta pena, te lo lava o laeta pena le tangalungo tupe. Ai leo te whai atu. E le si tangale le ilai muri mai. An wha pena atu tau te pese iam tau tau mate ia polea. Ai ona sa i se i tātou tau nuu iai ia no tau sisila lea. O le tausangan te nei e whase $3 miliona tā la le se leni na whaamatu uatu le nupi whaile na au whaisa o whanga e tā pena i whanau mo le toea e oa onga. Tusa lea ma le whapa sene. O tāna whauia, whamnia tele le tua i whango le ni aso si tātou atunu. Whasoi foia.
tawana wina ita o te o ino ainga sa o fatu ai o na o uano se uma o akonga maua sa kaluenga awa ia maupu a whainga tatele no o fatu toina amalele O te fia fo e whātaro whātu I le pa ia lau whāwhonga ia o le teiminei. Ia o le tātou porokalame o le whamalo mo whātunga. Fia la e whailoa tu le tunu o le maua la vanoa e tala noa I fo I malisunga ia Niuto Vale Reti Manu. Ia o le tamamatua ia o ia lea ia atonu lela a tala noa nei fo I afi. Whātatau I lau whi pese a le pāneta o le ola. Ia mese fo I o whātunga na le fo I o whi pese. Ia te ulava mal fa lo fa talo fa to ela sunga Niuto Vale Reti Manu ma lo so fua lo so fua talo fa lava tu fue pa talo fa po I le mal wol to pisa pa sala lau pa talo fa tu le la fa ponga anga Sāmoa I o mal mau mal tupu ai mai se pa ia la silasi ole atunu o fa ponga mai Talofa lava. Malo soi tua. Malo, whaftai tele lau sunga Niuto Vale, whaftai fo I le avanoa ua, whaiona maua tate tala noa ai fo I, whatau fo I, whatunga sa whita tunga I tele o tausanga mo vai. Ia, e tari tonu ai o manuia lau sunga I le nei taimi a Niuto Vale. Malo, whaftai. Ia le lei, o le a matala ta whatala noa le fiafi. Lau sunga Niuto Vale. E le lei au na watu mumuala vanoa e whailo fo I au a fio anga me sena iau tua a ia. Sāmoa fo I sumai lau sunga. Ia, wale lei. O siok ta mama siok tina. Ia. O le nuko ta maa o pasito tai. O a bau se boi. O le au waa. Ia, o le ala panga ia pia.
O si o tina e mai pastouta. Pale la kai. O wawai pale ali. Ia malalu mala mai se vai. Malo. O nu ia si o tina. Ma nai o matua. Malo faafetai. E tele le inu o lau sunga le inu to vale e sa wale upu e titi a la au ya o tangata. Malo faafetai. Ole ngola fa pese pa neta o le ola. O fe ma fua ma ile ngola fa pese le. Ia faafetai a mo si. Ola o pese mua na tu ilalo ma tu si lalo. Ole pese le tau nu mai le lot. Oh. Ole pese mua na no tu sia. Ia. Ole tau sangai kasi da pe iga se lau. Ono tolu. Ono tolu. Ole tau sangai na lena fa bai ai da o foi pese le. Mai le ole tolu. Ia. Ina wa uman tu si le pese le. Malone tal. O ina na mo wai le ngola o foi pese. Oh. Ia. No. Ma wai le ngola la foi pese. Ai meselo ma fo fo. Ole ono luana tu ta se Sāmoa. Ia. Ia. Ole o tu ulima mai ya Sāmoa. Lona malo Ia lo toi ma fo de. Ole ta si val to ole to lo tua. Ia. Mo. Ta ia. Sāmoa le. Ta la de. Ia mo. Ya pio na Nena ma fuai na fa ngola o fe. Pe kole de o Sāmoa o se pane ta mo yin tanga to wa o le na. To no le lo wa. Malo. O so le wa e fa ngoina Sāmoa o le paneta o le ola, le wa le ola. Ana ma lunga mo fatu le pese o le au le tono le pese. Na ma fuai na fa na mo ile mo na fa pese. Na ma wai le ngola o fe pese. O fela le fi onga sa wala foi pese le. E mai la lo vi mul fanua. Le pane tau le ola. La lo vi mul fanua. Oh. Ia. O le alma fu anga ua e o ila po e so pito ila lo vi mul fanua. Ia fa fitai atu we mol pese. O na yo matua sa fa se au li nu le. La lo vi. Ia. E to sai pasul pitu tau sanga o. Fa se au wai. Oh. Ai na pensione de tasi va o noiva. Ia. E pensione le masina tonu ale tu la ele ia. Ia le. Apolo sulta si masina. Oh. Ia. Tasi va o noiva. Ora so spulu ondo na. Na fa malo lo ia ma ale lo spulu den tu va ele. Ile mas. Ia. E pi na pa manatu mai ai ta na kai. E ye so la pese na tu si ai na. Ole tu vai le masina o ila sa foi pese ola tou sua tu. Ele i usua mai sa foi pese. A sa ku el tu e di Ia. O ti we tu e tu e di ele o to e boa ia. Ia le pese. Ia pese. E pe ola so o you lai tau sangana te si va no iva la so lus fu tu la ele Malo. I o le mea na o walwoi doi. I o inana taola e ai. Ia. O inana ta whana uai. Luinga oe o le alo le whawhiangainga. Ia. Whawhiana. Ia matuala o alo uma whawhiangainga e mata i tu uma e le awa luma le nuu. E whai la o le alo le whawhiangainga oe alo tale nia la fwoi pese eri. Ia, pe o te le whapena. Malo, whawhetai. O le lau e sau noa le taimi ni whaavai la fwoi pese o le tasi iwa o no tolu. Ia. O ai la ni sui whaavai o la fwoi pese. E toa wha mātou. O le auso e toa lua. Ia. O stama ingo ia Maselusi. Ia. Ia o Astora. Astora, ia. Ia malatu time ingo ia ala. Oh. Ia. O sivaenga na matal matu. Au fai pese. Ia ma oelo. Ia ma. Ia. O fela ia fi anga o sivaenga le to to. O ndaila rubi musanu. Oh. Ia. O fago o le wali ima le latu time.
Ia langala o tamai. Sa o ngai le fai au. O ngai pia. Ia pia nai e masani ai da o ngotala. Ia o tabai ele le si o ponga le au vai. Ia pia na pai ele mato fai te. Malo. O le wata o le pese mua na tusi o le tau nu mai le lotu. Ia, tau nu mai le lotu. Le ole se tau vanga na fai pe na e no fua oi na tai matusi le pese. Le ai no fua o matusi. Ona ka palongo at poile. E la fai pese le sinu u taratu o la lugi o sa tu imal pinu. E la fai pese le pito nu mai le poilo lo. Ia. Alele ese pese au le ngule ha. Ia nga u ngo fa mo ma o fa tu lo tabai. Le la fai tato fai pese. Ia mato volo pu. E ina male pese no tusia. Pese le tu nga ba le pese la on ton. O le pese kirina na malia no tusia. E pese u ma ia tamai a o tamai ki la o ngai fa o so fa ia o ngai. E usu le pese na. Ia o tu nga ba. Ia. Mo mai la pese a toa e le mato ki tine na. Mua. Ia mua. Ia. A solo mai ai le ono tō. Ia. Tau nu mai le situ wha. E le isa bea un pole. Wha matu pu e ngā pese tau sanga. Ia. So. Fefe le mawa e o le oa ma le tamau a hinga o manatu le na tuu i tonu o le fati ma maua i pese na taimi a. Ai se mai mau pena fa pe o toi maua u maa. Ia. O le ia u ma pese. Oi ila le aso tau na momoli mai lo inei fa solo atua. O le ia u ma pese alfa ele tuua ni li pili. Oi. Paula le bea le tau ni a pola se taimi e. Era fua tu iai. Ia. Ia ai. Ke le a pese lo ia u e pese no tusia nei. O le ala e fifisilia. O le pese le au tau nu mai le lotu. O le usu e isi vaenga ia o alo fo il tatu tunu. Ia, na e tu o ele pese o le alfa o le ale mafu anga o pese mausu e si vaenga le. O na e usu e anseto a. Ia, anseto fale moe. Ia, e de ai amo so o a. Ia. O nai o anseto. Ia. O lo na anko le awoli ia to lua. Ma lo anti. Bato o fai pese. Ia ma lo to fine la uri o lo na anti o. Anseto. Ia pi o le ala na ai po whaalongo ai ante. Ia. Ia o le alu ia sa umaho pauleanga o te alo whai tamai kita. Whai al mato o whai te. O na ua maali diu lal to luo. Ia. O le teine ma mstamba ngā asora. Ia. Toi la maselusi lai e toipua. Fea la leo ine maselusi. O lai Sāmoa. Oi. Ia, e ua tai fitus furumon tupu tau sanga pea. Talo fai. Lelei. O lela e usu an seto pese mai se foi pese. Ala sa fa o upu umaia. E ai da. O le mena te fa no ai. Ia. O la sui e la ubai ngai si upe de usa. Ia ma fa popo i foi upa. Ia. Ia ona se le male nganga na tu si ele pese. Man. O fa fela ma wala ufati. Ia le. Fati o pese le tau nu mai le lotu. Tau nu mai le lotu. Ia, o nei o au. Ia. Ia. Sa le nei la o tata e me o le piano. Ia. Ia, e pe fa pena o te alu tata hoile. Ia, e saua ma le fati ia. Ia, o le si ma o le teimi e tusi ai mene o le pese au. E le o se teimi po le e engisi. O te pata tali a se i mo moe uma. Ia. Ia te panga noa na o a ui nei me si o toi whāle la me mai a. Ai, tu tasi ala uma whau le pese la atu. So pena, ia, o te la teime e ni tai o mawanga se upo se pese. I se tālu pole le me numi ai tangata ma. Ia, na oe a. Ia, no fuana i tamaho whau. Ia na foi ele dei ele tu singa le pese a. I o tamaho ponga le taimi na le bole po. Ia. Ia pe ia la kau ai mai ka ia upo. Ia sa.
Sa. E va pena. Ina wa. Ole il me foi la nei o upu a. Ya e te fai te ali tsingo. Wow. O nei mea. I ole tu ai pi de meresai. E tuana no fo mai a tamana e pasi pesi. O la bea o fui onu. E a maltama ngo ya exoni. E ka fo ele de musika sai. Ya o la konga pasia pesi. Mal ko inga ngo aku pai kuka ta a bea masini. Ya ale pasia pesi e ko kuri ai ko le foi pesi ko ya o. Ato watu lai o ma upuna to pese to teu na to inana. Avo e usu uma kwa pesi. Ai ale ekipi esa la wali le yo pesi. Le foi upu lea le upu ya le se kau ta. Ya na ole la foi pesi ko sui. Na atu ai fa foto sui pe o le no to o mai lisias. Ya. Al mega que se ia. Mai le ongo kolu si kufa. Ele ia sa pese wa pe wole pasia ko ina. Man, ya. Kana sa wana. O te fia vatu le fa malo fo ia o toto ina na fatua pese mai se ona to ina ia sa tu e pina te. Ole fo le fa to anga na fai. Sa ole le. Awale mi ngola utala ana fa pele fa to anga na fai se manu pe alu wanu pe na me wo ia. Ai sa uli ili mato ona la sa ai mamao na to ina mesi auto. Ole fa maunga le ona ngana sa mo upo pes. Ele mo fa to sui se sia so ruma. Sa ole le. Malo, ole we ta uala. E mo faina e la wina mai nisi au pese o e mana tua nei taimi o le usu fo isi au fai pese. E la pese le Sāmoa o la pese. Le u fai ngoa i tangata o Sāmoa la pese. Sāmoa o la ufasili. Ole na. Se tau vanga na fati ai pe. Le ai. Ole pese fo ando nofo amo papea. E lo maho pau. Ile mele o ke sa idi al lokomalia ile me mo wo ye ya o ka ngofo kai ngofo i Sāmoa la tamakanga ile ainga o makua whanau ma e se le tia le meo ai whakasi loku le nofu whatasia e makua malia le loko le vai ku e sa e o foi lá i vai termine ka mai si le vole sa ona upua ai no fola nei vai termine wa no foi inu ese ai lunga i Sāmoa ele o alu no ma ho pa sa o le tuna e nei le tino loto lai sa loto lai sa o le leia pe o mafu angala le na e fatua le pese e ni foi upo fa upo mo ni foi upo ele o ia i pese ia ta tu Sāmoa o la ofisili e foi upo na ele o sa ele o sa o le usuma ma o la pese na Sāmoa la ofisili sa piti e mo se ni o lo la malanga na be Roma de salo po se meo le situ ipa po le situ Valtea, me va pena. Ya, tapi ki mai la pese fulu mal tu ai. Ya, nasa pa ele. E pese le malanga na abi Roma. Ona el to ina ngo ya maulolo sama no fo pantasi piton. Sa alu ai malanga. Ya na fo i mal to ina. Sa uma fatalo. Ya. Walante do e alu on te do le pese ulai. Na ave la pese ia na ave o man tu li pina tai o Roma. O seniolo le li pine o malato. Tai o Roma. Ia. O ame le fai fa fianga po. Ai au malanga no. Ia. Sa bola to inda le o maulolo. Ia o mali o sto in. Mano. Ni to vale e ele le si va en o le por calame le si fongo le lau mua la na website por pengo so ta inga e le si va en na o lo fa mo wina upo pese o te no fo ia
E iai fo isi pese ia wanga I mai tu sa na upu moni au pese ni. Ina ia awale ave seina. Awai te mi e fai ia reunion a inga poto lem ta tarkita. Ina fa mai se o mi atu ale upenga so inga le si fonga la mona upu sa ole pese ia ta lo le kita ro mausu o mai a inga. Ia. Pa fitai ala mai si pese o e mana tua ni te mi le. Pese le ta woltina. Ta woltina. Sāmoa o le tina. Sāmoa o si mai ale whaapoponga. Ia. Pio le usu fo I e mauto tasi. Ia, usu mai mauto tasi. Nā po usu mai ale tep. Sone. Ia le pesena. La vai tau na fatu le pesene? O le tausanga heitau fitusful. Fitusful. Ia. E mafau fau si utua. Mati nao le tunu. Ia. Talo fai. O mai si pese o e mantua le tene. Le si pese le pese le mana tua le ala na tu uai da inga. O isa vai pese usua. Ia ia vai pese o falongo tua o usuai. O la le fat. Ai ngalo. Toe ka alongo tasi mai lava. E a vai a ka ni na mola. Au ne ie pa angaloina. O matua papele ai. Leo langa e sua manie. O le mea pagenga longo fie. A o le tua lo ta ele. A poponga I la pele. O kalmana, yes. Malo. O ia le lei o te loa leu whaafonga mena tunu o te le whaafonga I pese ia. O lau susunga lea na alu lau taimi. Alu o mawhauwhaunga tu se le pese a. Nalo. Na ile lango le o tu a wa fu yo whawhianga inga. Tama fo ye le mana o alto e pa o pe ola sa mori o level po ala tu si o pese. Na ile lango o tu a na taimi mara inga. Oi. O se o tina. E le dei langa whakpese. Le lo makua. Ia. Ia. Pai o le si mea na tiri ai na le leila o whakpese. Ia na o sa wahonga ia bili. Ioi. Tamati o lau maalili. Ia o inganga. Nga le lei. O iei pese nga e ili pinga a bele nga ka. Nga uyai le whakui. Na iei le whatunga o pese nga? Iei le wal to ila sa fise au ia bili. Paulalo. Sa fise au fo ia pia. Ia. Asa pa ia o ngai. Ia. O pola sa pele lotu. Sa o paulalo tu si le upulunga lau papa. Ia. Le mea ngai whai kauwanga a pese le pola spalai. Ia ma pola spalai lewa I ma umang. Nga ma fo I mai a fia lol po. Pai ma le asifinga a pese nga. Nga ka nga upeila le pese nga o upa perkangia. Ia, ai alu ka su e mai pak ia. Ole pusi jet Pusi ia. Le pese nga so a bilenga e pusi jet. O taulan fatu tele al pese lea. Ia. La tau sanga do vai taimi. Ole se me ole lima po le lima ongu. Ia. Ia, se me va penga. Son. O ila len a mata fatu mai lau tale ni a. Ia. Ia mai e papenga e o a inga wa sai. Ia na ole e funga e tawar ka malanga fakta. Ia malanga pis. Ale saki nga ngo tikia nga. Ale mako ai. Ole mafaka ngo ye pia mo. Le si ali nga al mako ai. Na pia kula e ka mai le pese. Per ki fanga ole o polo a. Sa ole saki nga. La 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 ia. Na la ola ku faki ele pesel mako ai. Ele faki nga. Pusi. Where I had you been, I have been Yo su mo ka pele si ai ka pengal sai nga ku fa ka sira o le pise kire Te sina fiala o la fau ni toval. Ia.
O te a onga ia pia le vai te mina o lai matua isa sao mai le a onga a vele te vai tau ta si iwa iwa sifuru. Ia. Le iwa fitu iwa vana. O lai sao e tia apa a vele le pesel na. A longa winga o le te ini usila o en fatua le pesel. So le a. E le pesel fa pe o va au tutu ila. Na fatu e o to. E o ia le. Fa pe o va au tutu ila. E se pesel fa pe nanto fatua. Ia. E pesel o nga kai fale o kuila ye ba a u ma kuila. Oh. Ia, on kani nga ma ko ye kuila mala o ve. Ai. Ai o te sia le nei kalen. Ai sa wa. Wa nga le kalen ye ka ke le so. O so o tuila. Ia, o mai ko I Sāmoa ya ka ko. Ia o ka so o polu sa va ya to polima mango. A mi so no mai o to. Ia sa pena. Malo, ia tele so le lau tala ina mai o nai vaenga ia. O le pāneta o le ola. Ia. O sau le matou mai le pasitotai. Ia. I le ono iwa. Ai whai ela ofe, le si ofe des. Ia. Nā o le, na whai ngole o le ave o le pāneta. Ave o le pāneta. Ia. Wana oe lo le taimina. Ia, wana o au loma tamaikia o na maua I. Tai e la sitama. Le I pole lua. E ngoi a afamasanga la uswafa nei a afamasanga. Tai ai. Ia. Ma nai tama fasitai. I ngai fasitai na matou. E ala matou. Nina. Ia ele de baloa au sau. Ia. I New Malo. E lani pese ale. La foi le le se foi pese. Le paneta o le. O le ave o pan. E lani si pese le ave o paneta o e fa fonga o tatu ine ni si le tio ma. Ele ai da. Ai ole o ina. Na matou o pu. O lo pese na pu e mo. Man tu fo I tu fo e. Ia. A fa ia tu a fa na u tu e. E fa manuia tu al pespala ngia. Ia. Ora o foi pese na mua fa ele le pesa moa ia spana. O la pesa mona. Le pese na matou puea. Ia ala kuloa sa fa ngau le po. Ia ala tu ai do pesa moa le to e tu pespala ngi no ia pesa moa le. O e tau mana tu ala pesa mona. Matou te pa manuia. Ma o matou lo tokia kia. Papangu ilo ma pau. Lo wasofana. E sa foi pensar o te mille. Ele falou e já foi pensar o sua. O ni to vale o le te fiafsili atu. E inisia o fati o e fa fonga ma te mille o fa ngai ni fatu pesa ma. Ia e ai pesi. Ele pesele ai o me o mal palpala. La fati o pesena. Pero pangala male manaya. Ole de yo sole. Ilo na sua mali. Mali o la fia tangata. Ua sa o lo toi mea uma. Ai galo ai lei unga. O mai de o ki. Tano pawatu ua mea uma. Oi sole. Lo tato no Sāmoa. E soi pua mama tinoa. Le ola na e solo lele. E le mota ua lalone. Va ai le ingola o te. Ia ave a le mataia. Va ia mana tua. E umea uma i le palapa. Oi sole. Le ute mana tua le pese. Ia o le pese na lo. Na e tu sia. Le alvai tau le tu ia le pese le. Ia le situ toro. Se si na rua vala po se la uava ai ngai leolanga. O la uava ai ngai o tutuila no patua al pesera. Ia o mata watu nei fo tutuila. Ia. Tava ai leolanga. Ia te fo le kaka kele o kavale a. Ia. Ia pape kele me o loa i kuila. Ia. E pape na fo le. Ia tono fo le mo pape. Abale le sau ngole peseng o wakai kuila sau le po. Ole. Ia o e te whalongo longo. Ale la i le pai upu le lalo. Ia. I le kanga whapukua. Le alu. E o mai leo e se lau au ka amale a. Ia. O mai leo tie te alu na ole o
Oh, Mana inga. Malo, sel mana yeson. Leia, ol pa neta le ola, msalo le fa fonga ma to tele la tu ama tu na fa fonga i te mfainga. E vatu ole nganga por kala mel fa malo le fa pesa fa malo la vani to vale ma leia tele. Ole temine, ole asa u fa tuanga mo la fa tu pesa la iti ma tala vo la lo va ol ta tu tu. E ola ia ola fa tuanga. E fatu wala u pesa o ela ia e maho kau te ia e maho kau lea i lenga ngana ia lenga ngana i te fatu i na el pesi ai maise o upu ia e loa winga o upu le whao ngā mai ai si te whaalonga tua le tauiri ia a walu le i le mea hole le rai mo le sauno le pesi ia awale mawai le pula le fi aula ta mo mori mai ia pe ona ai alofa wa tele nei vai tau le o vai ke ina ale taxe se pese tate ai wa tumul o nan pa tumu ia ai atonu e o te awa nga vai de te pese e doa au ngā mo visia wa o le la unga ka ua le mele o le pese sa ole le ele ya fela ukala tu fue ole ele le tua ngane lo tina sa fa te au i tua i si umu ya olona tali no numalo so fala le sa fon fetalai ya sa malo lo atu la matu o ila ala tuale i titi lo atu ya o fa mai tala toi Soli, ola me wai le al boyo i malu. Ol kala le al koi ya o akale mo fai mai la kala pi sa ulo ulo toi. O mai soli ke do i. Tenga kala ula unga yo si. Ya, ola ula. E pasiala ula unga le po so sa mo. Ai sa ole. Ya vai. Nga akale ko ba se pi sa ole. Ora meu gosto ai la utala i ia ona e pai o pese te ia le la mo si sa o le ia ia mau le au tu o le mele fa ia ngai el ia o le fatunga o pese te taulunga tu ai o le alme mo motu o foi upu po le tali po so mo mo fati o te tango su e mo le fati ia na tu si le mua o tango tu si le tali o le pesi. Mata mai le tali? Mata le tali. Koe mantua le tali. Ia te ia ngai uma i upu le pesi le la alpua o le tali ia e usu. E uma le fai upu usu le tali e papenalo la ufai. Mahalo. O te visili atua nei vaenga ia le vai tau te si va onu sfuru bole onu tolu le na amatai. O ine au fai pese o e mana tua nei taimi sa tau fituli fa atasi mana na taimi fa langa mai le o pese. O la fai pese al kukama. Kukama mai fea la lea. O mai o i tufuleli. Ia. Au fai pese al makei mai sale moa. Makei? Ia. Pese ngo palang ia. Ia o le makei o le ngai sale moa. Oi. Ya, olha vai ter se ali, pois. Pois, mai oi, sabe faca. Ya, olha, eu vai ter se ele tang masai Ya, le la bo, mai tu ai. Falong o yan tang masai. Ya, o vai ter se na, ya mal tolu fala. Mai fela le. Mai fale la. Fala tai. Tolu fungala au sai. E la se vavo ile le utu o fai pese fa te inga peo i se vavo ile le peo me to tenga lu fa tasia o nga fa mo quasi si ale si foi pese ai pa i fa tasia tu se pu na pese il tu epi o folo la ku lo mo i kama kai e te pese o foi pese le ia yang ke ale wa kala ngoma ma san ni ka pena wai mo ia na te se ale o fei wa ia ai sa wa ai longa na fai se kona seti fai fa tasi Sāmoa to te pese uma ia ia ia
na vai te. Lo inga a fate inga la o le taimi nei ya New Zealand tau ta ua tele tama le Richie Makoa. Lo inga o ele usunga niu yaso ia o lo foi vai taimi e tai pe Richie Makoa taimi nei New Zealand man la langi Pele. Na mo wala tau tu pena taimi pese. O ta wa tu fui. Tele o mato tu pe Sāmoa. Oi. Ai o no mato o foi pese. Ka fai ma te wa. E te loa la ia no fai ale me le wa no papo toa o foi pese. Ia ma isi sa so soania ia mato. Ia. Ia ka ku pele Ia. Tele matu pena i te o se la umu tu pau ia. Ia a fu ma la taimi nem ta mo fies fu wa fe Ia. O ko ai mai a ko ma fu pele a me tu pen. Te lo. Ai mai uma tu fa Ia. Eu faço ia lá fa ia tu mana. Batu ele tau ia la tu fa. Ia batu lolo mana pa vai tu. O le ngol ta tu nu de ka tu ma. A le skale pa il ma tu fu. Da o le fono le nu. Ia. O que me não é abe um tu pele. Pai e que me. Ai nu. Ia. Tá sami ta tu. Ia. O vai pe la le apo mai um bapa mai vol. O que a ko que la bale ko ngol. Ia sa pe ko ina. Awal pe ka mo wa ai ka ko. Ai sa wa. Ia, ai que na fia. Ia nga uma kunga. Ia ko mo fu ke le o ki i me bala au dia ma to. Ai sa wa. Ala ma ko nga ngai puida. E le no ma to da inga ma to wo. O te ia tu o tu polu. De su nga ma to. Ia. A ko la inga. O wan. Le inga manga o ma ki o ka. O le di o le la ko ka mai. La ma di u Amerika. Ai mana auto tu la tu si e mo so ia. Ande ma to. Ia o le ainga la le pui. E mawalunga ka mo o duole le ofisa o ngai o pui. E ma kola le o ma ko le a o nga skenge le a. Ba ko wa le umala nga nga. Ia le o umit ma to tani. Ia. O pa tu lo ele si ka ma lo le nga ma ko. O fa alwe di o ba. Pai o lea ua maualo ua ngoi la o ngai kuila. O la e ngo foi kia o ngai. Ia o ngā langa ngo foi tinga. Nga pai ua ngā o ngai Sāmoa nei la o mau ngai Sāmoa. I kuila. Ia au pa ia ako bako fo ia mako mala wali ia ko lua po. Mako wo po. Oi so. E se le mana ia. Niu tō vale, whawhetai tele mono taimi u whawano ina le whiawhi tal no ai. Te loa e toi whaasolo toi lawa no ai se taimi. E le i uma maile o ana ina. I la ua whalongolongo i pese i whatu i le vai tauna o tau limas fulu ono sifu. Pe a fua taimi nei. Pe o aso na pese tu pua la tau mate tangata whalongolongo po le ale wing. O pese o aso nei. Ia pe ua whaingofia na li ali mai. Ai whawhitai mo lau whautuanga mo lau whatu pese o lea tunu. E se vaenga o e fia sau noa i po sau whaamonianga moni alo whaanga? Ia, oke. Alo whate lea tua i o matou a inga o papu mai. Ia, masel matou paise au tunga to ina whatu turi ma tua. Ia, matou e sale sia atua. Ia, alo whate lea tulawa. Ia, alo whatu fue. Whawhitai. Ia. Pamanuia le tua i lau. Ngā luenga, mai se lau tōko fisi. Whawhitai. Ai. Tā whato wha ia nei po. Ia, whawhitai tele whai au masui lau whawhonga niu, ia whato e whamanuianga, ia mau pēlau so i fua lau rilei. Mai se fo i o tiutim whaiva o longa lue le ainga, mai se fo i le kāresia. Ia tā whato whamon nei taimi. Ia, wha so i fua. So i fua lava. Kau no mai le lotu I Sāmoa Ta
si malu tonu o le tau sanga isa papali ya mali e toa sulu ya matani te mai maleata Iliamu mapapu Wapea mapawea O ina tona O ina mea E vai ma ame feau Na tu te whaasalanau O le tala I leona E ona e whavavau Sāmoa e no sei Ko taunu le tala lelei Lo whapapau No I foi tupua E wasulungi a oe Le malama lama Le tio ana whanua Ina ona po Nalo whamali e toa Ina sue mamalo Nenei wa taunu Savale le file mu O le toto masa Lea ua utu Motonei o le la I fole poni sa Lo tai au fau Lea wa pupula Solo iau la whanua I lea lo fau le atua Malo na maloia Maloia na whanua Sāmoa e no sei Wa taunu le tala lelei O whapapau No I foi tupua E wasulungi a oe Le malama lama It's a few
ngata ua whaamali e ina ele ava ele ngata ilo manao ai e moa nui ta whai ngata e tai o lo a inga e te mali e ato atoa e a ewa ai atu ua revela mai le koko Sāmoa.
Sāmoa nei wa au mai whaaliali. Tui langi
tele tau sama o tatali e pei o le vai o le nai tūlangi Sāmoa e lenei ua au mai whaali ali o le malo lea Sāmoa ua ea e ui na tele tau sama o tatali e pei o le vai o le nai tūlangi Sāmoa e lenei ua au mai Isi o uolama
Malia mate makeke Hey, whakatala no anga katou unga Ki tua mataini ki mua Ke lelei tātou Ki Tu mai la ke aloha katahi Ke ai he lotoa Whakahako he ma Tu mai hiwa mai ke mali Ke mali Noi noi a ke mama Lui lui mai pe papa E mama Tu mau ki te hahi ya Kohina moulu hina kohina hita vena Kata kata mata hio hia Kohina moulu hina kohina hita vena Malia mate makeke Tu mau ki te hahi ya Kohina moulu hina kohina hita vena Kata kata mata hio hia Kohina moulu hina kohina hita vena Kata kata mata hio hia Kohina moulu hina kohina hita vena Kata kata mata hio hia Kohina moulu hina kohina hita vena Malia mate makeke Lei tu malo talo fa sa fa pe mo mo na e usi o ola mo le ne ya wa ona ne e fa pe o sola o uai ai se pona musu e i pona ta fia mo se sa o lo tonga ta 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 la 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 ta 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 la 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 Asele atu yama Osa uanga sana Ile va fenga yai Ma oto tupuranga Ia la foi fongava
Batia, Lobat, Total Far, Batsimalpo. Sāmoa, whenga wia I mai o I tūti no uma e wapai. Si o aole a mai moa, vesili tama poa I le ingoa. Ne pese I se seva e ngane I le atoa. Pati mapole a mai moa, me mua le pese tu sapele iloa. Pe ana tonu lea, o fia ngā Sāmoa. E sili lava lou whamasani, fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, me ai se whaiti o mai. Si toia ina, na nava ai ua tausua ina. Masalo sa inu I se whaamafu o se ainga. Le whana ua tau whetuliane, tau mawhai e tau ave I le whale. Tupe aia o anga lava o le fia. Pati mapole au mai moa, me mua le pese tu sapele iloa. Pe ana tonu lea, o fia ngā Sāmoa. E sini lava lou whaamasani, fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, lea I se whaiti o mai. Ia e mana tua, o fia ngā ua le sualua. O siva mai whafo, tō aanga nisi e hao. E sini lava lou whaamasani, fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, le ai se whaiti o mai.
anayo manaonga tavia va atalofa ya oile woso sepina oleva atasiolo uola pe anaya iso mana nate au mayalo wanganga etu mama ile pia mai iyo umata na yo uma salo salo demonia olo alofa olea faia uba ufa pa olonga susepina walele aveia oi fai mose te ufi maluia uene